Já, komið þið sæl og blessuð og velkomin í úrval vikunnar. Hér á eftir ætlum við að sýna ykkur nokkur viðtöl og efni sem við dagskrárgerðar fólkið á samstöðinni höfum tekið saman síðustu daga, brot af því besta. Við ætlum reyndar að bregða aðeins út af hefðbundinni rútínu í þessum efnum í þetta skiptið, þar sem við ætlum einkum að fjalla bara eitt þemamál sem að hefur gengið eins og rauður þráður í gegnum okkar dagskrárgerð síðustu daga. Fyrir utan eitt innslag sem verður hér síðast í úrvalinu, þá ætlum við að fara með ykkur í gegnum menntamál þjóðarinnar, skólamál, frá ýmsum sjónarhornum. Það eru nokkrar vikur síðan við fórum aktíft að setja þetta mál á dagskrá. Mikil umræða verið vandann í ekki síst grunnskólum, en áskoranir einnig í framhaldsskólum, leikskólum og víðar, og ekki sátt það á hvaða leið við erum. Og fyrsta innslagið okkar ætlar Gunnar Smári Egilsson að bjóða ykkur upp á. Hann fékk sem sagt Mjöll Matthíasdóttur, formann félags grunnskólakennara, Gróu Axelsdóttur, skólastjóra Stapaskóla í Reykjanesbæ, Kristínu Björnsdóttur, formann Kennarafélags Reykjavíkur og Þorstein Sæberg, formann Skólastjórafélags Íslands, til að greina hvað má betur fara í grunnskólanum og hvað í lagi. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, þá eru komið að skólamálum. Við höfum verið með það hérna í vikunni. Við vorum með leikskólana á mánudaginn, framhaldsskólana í gær og við verðum með tónskólana á morgun, en nú er komið að grunnskólanum og hér er komin fríður hópur fólks til þess að ræða stöðu grunnskólana. Það er Þorsteinn Sæberg, hann er formaður Skólastjórafélags Íslands. Mjöll Matthíasdóttir, hún er formaður félags grunnskólakennara. Gróa Axelsdóttir, hún er skólastjóri í Stapaskóla í Reykjanesbæ og Kristín Björnsdóttir er formaður Kennarafélags Reykjavíkur. Verið öll velkomin. Takk. Hugmyndin á bakvið þessa umræðu er það að það er búið að ræða skólamál svolítið lengi og við höfum svo sem rætt mikið við skólamál hérna við rauðaborðið, en svona mér finnst það í sumar kannski hafi verið svona áberandi að það væri umræða svona utan kerfisins, að tala að það sé eitthvað svona öfl utan kerfisins sem vilja aga þau og laga þau til, og þess vegna hef ég fengið hingað svona forystu fólk úr stéttarfélögum kennara og svo kennara sjálfa til þess að ræða skólakerfið. Og ég hef byrjað þessi spjöll á því að reyna að fá ykkur til að draga það fyrst fram hvað er gott. Ég vitna alltaf í þann argamann Bill Gates þegar ég segi þetta, að hann sagði eitthvað hann nennti ekki að tala hvað var í lagi, að því að við þyrftum ekki að breyta því, við ætlum bara einbætt okkur að tala hvað var að við getum breytt því. En það er eins og mikilvægt að byrja á því að átta sig á því hvað við höfum sem að við viljum viðhalda. Ef ég má bara taka hringinn hérna og byrja hérna á þér, Þorsteinn. Já, takk fyrir. Takk fyrir að gefa okkur tækifæri til að koma hérna í þennan þátt og ræða skólamál. Það sem ég myndi kannski segja að væri gott við skólakerfið í dag er að skólarnir hafa þróast frá á síðustu árum í að var jákvæða hátt hvað varðar breytt umhverfi og hvernig við nálgumst börnin og í menntun þeirra. Skipulag skólastarfs er með allt öðrum hætti heldur en var þegar við þekktum bara kennaran standandi fyrir framan hóp og með prikið eins og við segjum stundum, en núna eru kennsluhættir orðnir gríðarlega fjölbreyttir, enda reynum við svo mikið í skólastarfi í dag að þjónusta hvern einstakling þar sem að þörfin er fyrir hendi hjá hverjum. Það er nú ekki alltaf að við getið það. Nei, það er nú kannski það sem að en það sem er gott við kerfið er að við erum að reyna að standa okkur í þessu í dag. Og það finnst mér kannski það besta við skólastarfið í dag, hversu mikið við leggjum okkur fram við það að nálgast hvern einstakling á hans eigin forsendum. Það er ekki byrjað því. Mjöll, hvað er gott við grunnskólanum? Já, það er bara svo ótal margt og kennarar eru að gera frábæra hluti út á akrinum á hverjum degi. Það er mikil gróska við það í alls konar
verkefnum sem verið að prófa sig áfram með og reyna nýjar leiðir, einmitt til þess að koma til móts við þarfir þessa fjölbreytta hóps sem við höfum inn í skólastofunni. Og þó við búum við ákveðna námskrá sem með uppfylla einhverjum hæfniviðmiðum, þá höfum við samt ákveðið frelsi og mér finnst oft maður hefur innan viss ramma mjög frjálsar hendur útfærslur sem gaman vegna það svo gaman að vinna með börnum og fá að fylgja þeim á þessum þroska ferli sem þau eru á inn í skólanum og vinna með þeim og maður hefur svolítið frjálsar hendur sem kennar og getur gripið bara verkefni úr daglegu lífi ef eitthvað kemur upp og ég meina það kemur eldgos og þá förum við náttúrulega að nýta það inn í bara alla kennslustundir sem mögulega getum á ólíkan hátt. Þannig að það ákveðið frelsi sem við höfum og kennar bara að vinna frábært starf en vissulega við krefjandi aðstæður víða og við höfum örglegt að fara betri við það. Talandi krefjandi aðstæður, Reykjanesbær Gróa, þá hugsa maður krefjandi aðstæður? Já, það náttúrulega misjafnt eftir hverfum. Það eru 7 grunnskólar í Reykjanesbæ og í skólanum mínum, Stapaskóla, ekki hátt hlutfall af erlendu börnum, það bara samsetningin þannig. Við ræðum það kannski sinna, ég ætla að reyfa bara að segja hvað kostirnir í grunnskólanum. Kostirnir í grunnskólanum áherslan á veljaðan barnanna í rauninni, eins og þau eru búin að segja. Við viljum nálgast þau á einstaklingsmáta og reyna að finna leiðir fyrir hvern og einn. Það áskorun, en með því að horfa fram á við en að hætta svolítið að horfa inn á baksinsspegil, hvernig við lærðum eða hvernig, og líka bara þegar maður var sjálfur í kennú, en að horfa svolítið fram á við og hugsa hvað getum við gert til þess að þjónusta börnin best, þannig að þeim líði vel, að því að þeim líði vel þá eiga þau mjög auðveldara með að læra nýja hluti og bæta við sér þekkingu. Kristín. Já, mig langar að segja mannauðurinn sem að við eigum í íslenskum kennurum, að hann ofsalega dýrmætur og ef maður hugsa tilbaka á COVID-tíman að kennarar út alland lyftu grettistaki með engum fyrirvara. Við héldum skólunum opnum og við umbreyttum öllu starfinu. Þar lögðust allir á eitt, þannig að ég vil segja að mannauðurinn sem við eigum í íslenskum kennurum ofsalega dýrmætur. Og svona í umræðinu eins og þú vísar í sem hefur átt sér stað í sumar að þá fer ekki mikið fyrir þessu. Þannig að ég vil segja það vantraust á kerfinu. Já, þú ert að segja að við eigum bara gott kerfi og við mannauð til þess að bregðast við. Við eigum gríðarlega dýrmætan mannauð í kennurum og starfsfólki í skólana og eins og kemur hér fram hjá og öðrum viðmælendum að þá viljum við bæta og efla stöðuna af því að okkur vantar fleiri kennara. Og við viljum fjárfesta í kennurum og við viljum að samfélagið komi í lið með okkur og efli þetta góða kerfi. Við byggjum á góðum grunni en við þurfum það víða pottur brotin í okkar starfsumhverfi og við þurfum að leggjast öll á eitt. Kennarar, samfélagið, foreldrar, að við séum öll saman í liði til þess að bæta úr því sem þarf að bæta úr. Ef það þannig að kennsla á sér staði í kennslustofunni var kennarinn sem lykilmaðurinn í skólakjörunu, ekki MBA-maðurinn með buttuna í einhverju ráðuneyti eins og svona tilningi finnst mér að þeir eigi að stjórna í gegnum peningana og svo veist að leggja til tiltekina verkefna eins og þetta sé ekki komi ekki svona innan úr þessu. Að þá þyrfti, eins og þú nefndir að sem gerist í kennslustofunni, að til þess að það virki, að kennarinn geti mætt þörfum einstaklega nemenda, þá þarf hann náttúrulega að vera í aðstöðu til þess að geta gert það. Hann þarf að hafa stuðning, hann þarf að þetta veist, bara mitt eftir hug bara eins og ekki prestarnir sem að fara til einhverja næsta stigs og í svona sjálfgæslu og svona stuðningi svo oft í bara svona faglegri uppbyggingu að maður þarf að geta gert það til þess að vera á staðnum, vera vakandi, þá þarf að vera hlúa að honum, kennarunum. En erum við eitthvað sérstaklega góðið því að hlúa, þú ert skólastjóri, þú ættir að vera að vinna við það, að vera fremstur meðal jafningja, faglegri fórust í skólanum og að hlúa að kennarunum sem eru út á vígvellinum. Já, alveg hárrétt hjá þér og ef við ætlum að ná því hlutverki sem að okkur lagalega skylt innan grunnskólana svo ekki sé minnst á það að við ætlum að reyna að hafa þjónustun eins og við sögðum að börnin séu þar í skólanum að við séum að sinna þeim á þeirra forsendum en ekki kannski eins og ég sagði áðan standandi fyrir fram að stóra hóp og haldandi það eins og við kenndum hér áður að allir væru eins
Við erum með misjafna einstaklinga á mörgum sem að hafa hæfni á mörgum sviðum og þurfum að nálgast þá þar. Kannski trúðu við ekki allavega eins, við bara kendum svona og þeir sem ekki náðu þessu, þeir bara máttu missa sín. Nákvæmlega, kannski var það svoleiðis og raun gerðist. Svo fórum við átt okkur á því hversu miklu máli góð grunnmenntun skiptir í okkar samfélagi til þess að börnin okkar alist upp í það að verða einstaklingar sem geti nýtt sér gæði samfélagsins og gefið tilbaka á fullorðinsárum. Þangað til við föttum það, þá vorum við á hinum staðnum. Þú spyrir hvernig getum við gert þetta í dag. Við þurfum auknar bjargir. Það er ekkert launungamál. Við þurfum auknar bjargir inn í skólana. Við þurfum að auka fagmennskuna í skólastarfi. Það er ekkert launungamál heldur. Við stöndum núna í dag á virkilega skrítnum stað, standandi í því að ná ekki við skólabyrjun til dæmis árið 2024 að manna skólan okkar fagfólki. Við erum að standa frammi fyrir alveg gríðalegu verkefni núna og sjáum fram á það á næstu árum að geta ekki mannað skólan okkar með kennurum og sumarstöður bara náum við yfirleitt ekki að manna núna og stöndum í því núna. Þetta er auðvitað ekki gott. Ef að grunnurinn er svona hjá okkur, þá erum við ekki á góðum stað til að geta sinnt því sem okkur langar og þurfum og eigum að sinna. Og þetta er viðfangsefni dagsins í dag. Þarna þurfum við að velta fyrir okkur. Og þess vegna fórum við að stað til dæmis með herferð hjá Kennarasambandinu núna á vormánuðum að því við sáum í hvað stemdi og sendum út ákall til samfélagsins sem við kallum það að fjárfesta í kennurum. Við erum að kalla eftir því að samfélagi komi með okkur til að finna með okkur lausnirnar og vonust til að þetta beri árangur. Við erum ekki farin að sjá árangur að þessu en við erum að hamra á þessu núna. En það er vont ástand í dag hvað varðar það að geta ekki manna skólan. Við erum að sjá hæstu tölur sem við höfum séð í meira en áratug varandi fjölda leiðbeinenda við kennslustörf í skólum. Á síðasta ári voru þetta 15 sem voru við kennslustörf sem ekki höfðu til þess tilskilin réttindi og það gefur náttúrulega auga leið að þetta veldur ákveðnu álagi inn í kerfið og svo erum við náttúrulega enn að sjá eins og Þorsteinn er að tala það er nú ekki búið að klára manna allar kennarastöður þetta haustið, það er enn verið auglýs eftir kennurum og menn eru svona í einhverjum plástrum og reddingum til þess að bara skólastarf geti hafist. En er það ekki lýsingin sem þú varst með áðan eiginlega svona næstu eins og óskikja eins og þetta ætti að vera? En þetta er ekki svona. Svo kennir sem þú lýstir, hann kemur og byrjar og er skapandi og svona svo bara, ég meina er hann svo kulnaður á fertugsaldrinum og hann er bara komin á örorku á sextugsaldri? Því miður bara sjáum við svolítið dæmi, en þannig viljum við ekki hafa kerfið og við ætlum ekki að hafa það þannig. Við viljum að kerfið sinni þessu verkefni í menntun barnan okkar og til þess þurfum við fagfólk því að bara tölfræðin segir okkur mjög skýrt að þeir sem hafa fagmenntun, þeir staldra lengur við starfi, starfsmannavelta í þeirra hópi er verulega minni heldur en þeirra sem ekki hafa réttindin og þetta skiptir bara miklu máli fyrir stöðuleika í skólastarfinu og við höfum notað þarna dæmi sem er raunverulegt dæmi en ekki eitthvað sem að fundið var upp nemanda í fyrsta bekk sem hafði 5 kennara á fyrsta skólaárinu sínu. Þetta er ekki eina dæmið örskipti og þetta náttúrulega gefur auga leið að það er engin stöðuleiki í námi barna sem að þurfa að upplifa þetta. Og þannig viljum við ekki hafa kerfið, við viljum breyta því og við erum að kalla til út í samfélagið, komið á vagnin með okkur, við verðum að breyta þessu. Það þarf að búa kennurunum góðar starfsaðstæður og það hefur margt breyst í starfinu á undanförnum árum. Þetta er ekki sama starfið það var þegar ég hóf það fyrir áratugum síðan. Þetta er gjörbreytt starf. Þannig að Hvernig viltu aðeins segja það að þú segir þetta? Hvað er það sem hefur breytt starfinu á síðustu áratugum? Umfangið hefur einhvern veginn allt þanist út. Verkefnunum sem er á borði kennarans hefur fjölgað og þá er ég að tala verkefnum sem eru önnur heldur en það að undirbúa kennsluna og fara inn í bekkinn sinn og kenna. Nei, hvaða verkefni eru það? Það eru alls konar verkefnum skráningar og það eru miklu meiri samskipti við foreldra sem taka mikinn tíma og
skilur þetta alveg verkefni sem þarf að vinna, ég alls ekki að segja það, við viljum eiga gott samstarf við heimilin og foreldrana og þannig að það þarf að gefa því tíma að sinna því. Það bara stór partur af því að börnunum vegni vel og líði vel að við séum í samstarfi við heimilin. Ef ég má grípa þennan bolta eins, að það alveg rétt sem Mjöll segir að það sem hefur aukist umfang, það aukið aðgengi að kennurum. Kennarar eru að bregðast við hinum ýmsu upplýsingum, atvikum, á sama tíma eru þeir í starfsþróun, þeir eru að bæta við sér þekkingu og og það bara í rauninni tæknileg útfærsla, skráningar, ýmiskonar, þegar börn fara í greiningaferli, það eru fundir, að því verklag hefur líka orðið flóknar og skýrara á þessum tíma. Það til verklag yfir miklu fleiri hluti en var. Ef að fólk hugsa tilbaka, eins og til dæmis ef ég hugsa tilbaka til minnar skólagöngu fyrir kannski 30 árum og það sem að mér finnst fólk svona gera eðlilega þegar að það að hugsa skólakerfið að það svona vísar í sína skólagöngu en áttar sig ekki alltaf á því að kerfið okkar orðið tölvert breytt. Það mikið vandamál í umræðinu, þeir sem starta umræðinu eru oft að vísa til skólansins og fyrir 30 árum. Já, einmitt, og þetta jafnvel fólk sem í valdastöðum að taka ákvarðanir og vísar í skólagönguna sína eða annar sem það þekkja sem var fyrir 30 árum. Þannig að ef við setjum þetta í samhengi, hvernig hefur tæknin þróast á 30 árum? Hvernig hefur, ef að fólk hugsa heilbrigðisþjónustu, hvað í boði núna sem var ekki fyrir 30 árum? Þetta bara himinn og haf og það alveg eins með skólakerfið að breytingarnar eru miklar. En mér langar líka aðeins að nefna varðandi að manna skólana að ég veit til þess að skólaári var hafið núna að í Reykjavík þá hafði ekki tekist 4. september að manna 20,6 stöðugildi og ef við yfirfærum þetta á aðstæður, þetta gætu verið 20 umsjónarkennarar. Það þýðir að þá erum við með 20 bekki sem vantar umsjónarkennara. Þetta gæti líka verið sérkennarar og ég veit dæmi þess að það hafi ekki tekist að ráða sérkennara í skóla. Þá erum við með börn til dæmis með íslensku sem annað tungumál, við erum með börn með málþroskavanda og það ekki sérkennara á staðnum og það segir sig sjálft að þegar aðstæður eru svona þá getum við ekki mætt þó við sem öll að vilja gerð með okkar fagmennsku að vopni leitum allra leiða að þá margfalt erfiðara að mæta nemendum á þeim stað sem þeir eru staddir þegar aðstæður eru svona. Þó svo það sé gert ráð fyrir það sé gert. Má ég aðeins byrja með þessi aukaverkefni? Getur það verið þannig að á þessum tíma að það hafi breyst svona hugmyndin hver stýrir skólanum. Áður var það kannski bara stofnunin sjálf og kennarinn inn í kennarastofunni. En síðan kemur svona hugmyndin að svo aukið samskipti við foreldrana gæti verið svona eins og markashugmynd að kennari væri í vinnu hjá foreldrunum við að mennta börnin. Og svo það líka, það fylla út einhverjar skýrslur til fjármálavaldsins að hvernig farið með þetta. Og allt þetta tekið af kannski tíma kennarans. Þannig að hvaða tími minnkar þá? Þá það líklega tími sem hann hefur bara með nemendunum ekki? Í kennslunni? Tími til undirbúnings eitthvað sem að skerðist einhvern veginn mjög fljótt af því að kennarinn að sinna einhverjum öðrum en nemendunum meira núna heldur var fyrir 30 árum. En sko nemendahópurinn náttúrulega líka fjölbreyttari og það kannski það sem að þyngir þessi verkefni. Nú erum við með skóla fyrir alla, við erum að sinna mjög ólíkum hópi nemenda og svo náttúrulega höfum við líka fengið nýja Íslendinga til landsins og fólk sem flysta og það hlutfall þess hóps sífellt að stækka þannig að það kallar á nýja nálgun. Þetta kallar á líklega fleiri kennara bara. Það ætti að gera það. En það ekki að kennari sem skrifi fleiri skýrslur, það hjálpar ekkert. Nei, nákvæmlega. Það kallar líka á ákveðna umbreytingu á starfin okkar. Eins og nemendur með erlendan bakgrunn sem hefur fjölgað mjög hratt á stuttum tíma að kerfi næri ekki að halda í við fjöldan. Þannig að úrræðin okkar sem eru mörg hver byggð á góðum grunni eins og svo margt í okkar kerfi að þau í rauninni stækka ekki nóg hratt. Þannig að þá til dæmis komast nemendur ekki að í úrræðanum og við vitum það öll að biðlistar eru langir og það alveg sama hvar við stígum fæti niður hvort það sé úrræði sem aðstoða við hegðun eða málfarsvanda eða annað slíkt að það þessi bið sem eftir úrræðum og vöntun á kennurum
og staðan er alvarleg. Þess vegna erum við hér. En aðeins varandi þetta sinna, því við þekkjum þetta frá læknunum, læknandi segja þetta. Að þú veist, þau tæki bara af okkur eitthvað þessu helviti skýrslugerð og svona, þá getum við læknað fleiri. Sko. Já, ég held sko... Er það rauninni með kennar líka? Nei. Ég ætla, sko, málið... Skólastur örgulega. Það getur verið. Við skulum ræða það og eftir. Sko, málið er í grunninn, ef við horfum á þetta, því að mér finnst broslegt og mér finnst gaman að þú skildi segja það áðan. Mér finnst aldrei broslegt stundum þegar að lesa blaðagreinar eða hlusta á fólk sem að tjáir sig skólamál dagsins í dag og miðar allt við, sko, eins og þetta var. Það var svo gott þegar ég var í skólanum og ég skil ekki vandan í dag. Þetta er nú yfirleitt er þetta þannig, sko, ég er rosalega vellukkað inntak og mér finnst að allir verði vellukkað ef það er sömu braut og ég. Nákvæmlega. Og sömuleitt er þetta bara eitthvað svona skekk í hausnum á fólki. Nákvæmlega. Og þess vegna langar mig til að útskýra aðeins máli, sko. Þegar ég byrjaði að kenna fyrir 40 árum, dálítið síðan, þá var ég konungurinn í mínu eigin ríki. Ég bara mætti í skólan, ég fór inn í mína kennslustofu, stóð fyrir fram að börnin, messaði yfir þeim, gerði svona það sem ég gat til þess að sinna einstaklingum sem voru kannski á mismunandi á vegi staddir en hlutverk mitt var dálítið bara þarna. Ég var nánast í engum samskiptum frekar en aðrir við foreldrana í skólanum en ég hitti foreldrana reglulega á foreldrafundum og það býður bara allir eftir því rólegir sko. Þannig var þetta svona, þetta er heildarmyndin og þetta er ég að draga upp sterka mynd að þessu en svona var þetta. Í dag erum við í skólastarfinu og skólakerfinu og innan skólasamfélags hvers skóla á allt öðrum stað. Við erum beinlínis að leggja okkur fram við að sinna börnum með mjög mismunandi þarfir. Við erum að reyna að efla hæfni þeirra í því það sem eru góð, erum við að reyna að efla þá og við erum líka að efla nemendur okkar í því það sem að skóin kreppir. Við erum að vinna með ýmsum aðilum sem koma að skólastarfinu með okkur til þess að ná árangri. Þetta þýðir það í dag að við erum í miklu meira samstarfi og samvinnu innan skólansins. Bæði kennararnir hverjir við aðra til þess að það koma margir að börnunum innan skólastarfsins. Við erum í auknu samstarfi við foreldra vegna þess að foreldra þekkja börnin sín betur en flestir aðri líka. Og við þurfum líka að fá aðstoð foreldrana í það að kynnast börnunum betur. Við erum í starfi við ýmist fagfólk. Við erum að vinna til stefnu ráðuneytisins í dag til dæmis það að bæta aðstöðu barna í landinu á víðum grunni með ýmsum kerfum. Allt þetta tekur tíma. Þetta er ekki skýrslugerðir. Þetta er vinna í þágu barna innan skólans. Og þegar við erum að þróa skólastarf á þennan hátt, þá þurfum við aukna fagmennsku. Við þurfum meiri stöðugleika. Og það er það sem við höfum áhyggjur að í dag til dæmis í skólastarfinu. Okkur gengur illa að halda stöðugleika innan okkar kerfis, en leið er ég að undirstrika það að við erum á gjör ólíku stað heldur við vorum bara fyrir nokkrum árum síðan. Ég sagði á það 40 ár. Það bara 10-15 ár síðan að skólastarf fór að breytast verulega. Og við erum sko ekki að kvarta yfir því. Hvað gerir þá fyrir 15 árum? Þá fórum við bara að vinna á forsendum þess að, eins og við segjum, að nálgast börnin á þeirra forsendum. Að við værum að vinna meira með hverjum og einum einstaklingi og nálgast þá á þeirra forsendum. Þetta þýðir að teymisvinna til dæmis, tökum bara sem dæmi, samvinna innan skólana hefur verið aukast verulega. Við erum ekki lengur með börnin sitjandi í beinu röðum fyrir fram að kennaran. Það er líf í skólastarfi í dag og það kallar á fleira fólk, sannarlega og þess vegna höfum við áhyggjur að því okkur vantar fleira fagfólk líka inn á gólfi til okkar. Þannig að það eru kröfurnar í dag kalla á aðra hluti og við erum ekki að ná því að mæta þeim og þess vegna erum við að kalla til samfélagsins það hvernig getum við saman breytt þessu. Við höfum sem samfélag sko ákveðið að við ætlum að hafa minni aðgreiningu, við ætlum að hafa skóla fyrir alla, ekki sérskóla fyrir þá sem ekki fallin í eitthvað ákveðið munstur. En samt ekki alveg vegna þess að við segjum þetta í orði en svo gerum við þetta ekki í borði. Sko. Nei, nákvæmlega vegna þess að skiluru fjármögnunin og mönnunin og sérfræðiþekkingin sem að þarf til þess að þetta verkefni gangi til enda og gangi alveg fullkomlega upp. Það verkefni hefur aldrei verið klárað einhvern veginn og nú er lögum farsæld barna í innleiðingarferli og það verða bæta við verkefnum inn í skólana í tengslu við það til þess að grípa betur þau börn sem þurfa aukistuðning og þetta eru göfug markmið og með vilja alveg skilur halda ná þessu. Það viljum við, vegna að við sjáum að þetta er börnunum fyrir bestu og þetta skiptir máli. En þú þarf mannskap og það þarf tíma
og þetta umfang starfsins sko, kennarar voru spurðir í könnun sem kennarasambandi lagði fyrir síðasta vor hvað ylli þeim mestu álagi í starfi og þá svara grunnskólakennarar þáttum eins og stærð hópana sem þeir eru með, samsetning hópana og umfang starfsins og þetta einhvern veginn veldur að því að það þrengir að tímanum til undirbúnings kennslunar, þannig að fólk upplifir að það kom ekki nægilega vel undirbúið inn í kennslustundirnar og það skapar álag og menn eru ekki kannski alveg sáttir við sjálfa sig að koma þannig að mætir engin kennari óundirbúin í kennslu. Þá hleypar hann bara hraðar og vinnur heim á kvöldin vegna þess að vinnutíminn löngu sprungin. Tíma getur það sko. Og það sem að má nefna í þessu samhengi líka, sem að ég þreytist ekki á að nefna, það námsefnisútgáfa. Að við búum við þann veruleika að námsefnið okkar úrelt og við viljum standa okkur vel. Það er enginn sem er ósammála því. Við viljum standa okkur vel, við viljum öll að kerfið okkar sé gott og bjóði upp á gæðamenntun. En við þurfum að horfa á staðreyndirnar og þegar við erum með námsefni sem orðið 30-40 ára gamalt og hefur ekki verið endurnýjað, að þá hefur það mikil áhrif á stöðuna. Sko, en ef þetta væri heilbrigt kerfi, þá væri það þannig að og við vitum það að galdurinn fer fram í kennslustofunni milli samband kennar og nemenda. Og þegar kennararnir eru spurðir að þá segir ég að það eru orðið svona svo breyting að ég bara er með of stóran hóp, ég næ ekki að vera góðu kennari fyrir þennan hóp, þannig að hann er of mikillar ólíka kröfur. Við vantar svona ekki stuðning, það eru námsefni orðið úrelt og svona og við myndum bara að skella okkur í þetta. Við myndum fjölga kennarunum í stofunni til þess að geta mætt þessu, mætt nemendum með ólíkar þarfir, bætt kennsluefnið, en við erum bara ekkert að þessu. Það verður að segja okkur að lausnis ykkur allt annað, að það er eitthvað fókusleysi á ykkur. Þið getur ekki svona kent börnunum okkur að lesa. Þetta er umræða sem hefur verið í sumar. Þannig að við verðum eiginlega að taka völdin af kennarunum, ekki færa það meiri völd. Þannig að þau hafa sýnt það. Við sjáum það bara í PISA, að þið standið ykkur ekki vel. En á sama tíma og þessi umræða á sér stað að þá er mikið talað kennara en ekki við kennara. Ekki við kennara, nei, við erum að reyna að byrja því. En það sem ég er að segja, það er fyrst að vera kerfið veikt og þannig að þið getið ekki kent eins og þið myndu vilja. Og svo þá er sagt við ykkur, þið bara standið ykkur ekki nógu vel, þannig að við verum að láta eitthvað annað fólk stýra uppbyggingu og skólakjöruna. Það verið einmitt verið rætt í þessu samhengi að frambúð á lestrarkennslu efni. Að það er bara eitt stór þáttur í þessu ferli. Hvert er frambúðið á efninu sem er hægt að nýta í lestrakennslunni? En þarna eins og annars staðar, kennarar eru allir að vilja gerðir og það sem að náttúrulega fylgir okkar starfi er að það eru álitamál svo margt. Fólk er ekki sammála leiðina sem á að fara. En það sem vantar líka, eins og þú talar umræðan sem hefur átt í stað, að það vantar að samfélagið sýni okkur það traust sem að þarf til. Við erum sérfræðingar í kennslu, við vitum hvað við erum að tala um. En að sumilegt er þetta átök traust sko. Í rauninni. Ég upplifa það séu bara svona einhverja öfl, getur við sagt það, sem er að reyna að draga úr traust ykkar til þess að þeirra leið nái fram. Já. Og þið hafið bara, þið eru að sumilegt að tapa í baráttunni. Þú myndist á mælingar og tölur, einhverja niðurstöður og stöðu í læsi. En þá þurfum við líka að horfa kannski á fyrir hvað hóp var þetta próf lagt. Það var ekki sami hópur og ekki sama samsetninga hóp sem tók þetta próf sem var síðast lagt fyrir 2022 eða tók próf 2015. Hlutfall til dæmis nemenda með erlenda bakgrunn í hverjum árgangi hefur hækkað ansi hratt á þessum örfá árum. Og það segir sér sjálft að við höfum ekki námsefni handa þeim sem eru að koma þurfa að læra tungumálið. Þá gengur þessum börnum ekkert vel að fóta sig í því að taka flókið próf í lesskilningi í starffræði og náttúruvísindum. Það er svo auðvelt að tala ég aftur þessar fulleringar sem við hlustum stöðut á. Það er svo auðvelt að og við erum að ræða það eru raunveruleiki ég veit það og það er svo auðvelt að skella fram þessum fulleringum og sleppa kannski því sem maður þarf raunverulega að horfa til ef maður ætlar að vera með einhverja fulleringar eða einhverja sleggjudóma eitthvað ákveðið. Tökum bara sem dæmi. Þú talar PISA. Sannarlega erum við ekki að ná þeim árangri sem við vildum í PISA. Það er eins og þar í PISA niðurstöður sýna fram á það að þar sem að fagmennskan er með þeim hætti að stöður eru mannaðar
með fagmenntuðu fólki, þau lönd standa sér best í PISA. Á síðastliðnu ári, eins og Mjöll kom hér að áðan, þá voru 20% af kennurunum okkar ekki með fagmennsku, ekki með fagmenntun. Það er ekki réttindi til kennslu lögum samkvæmt. Þetta hefur áhrif og ég er ekki að setja niður leiðbeinendurna sem að bjarga okkur í skólakerfinu með því að segja þetta. En þetta eru bara klárar staðreyndir. Og það væri gott þegar við veltum fyrir okkur svona hlutum að horfa aðeins lengra heldur en bara á harðar niðurstöður prófana. Við erum alveg þar. Við getum líka hort á það að þau börn sem taka PISA-prófið á Íslandi, bara svo það sé sagt, að því að það virðist aldrei vera heldur inn í umræðunni, það taka öll börn í viðkomandi árangri PISA-prófið í Íslandi. Í Danmörku taka 5.000 börn. Þessu stikkprófa. Það er ákveðin prófun. Við höfum líka kallað þetta, það er bara ákveðin partur af börnunum. Það er bara stikkprófa, það á að vera gott þversnið af hópnum, eða ekki? Já, Þeir velji ekki bara bestra hestana til að lesa. Við veitum ekki hvaðan þau börn eru valin. Það hefur aldrei verið sýnt fram á það hvernig þau börn eru valin og ég er ekki að sá einhverju fræðum að það sé eitthvað óeðlilegt við það. Ég er bara að benda á það að það er munur á þessu og það eru svona atriði sem að vert er að skoða. Sannarlega þurfum að bæta okkur í PISA. Sannarlega. Það snýst líka hugarfar og snýst samfélagslega umræðu og ef að umræðan til dæmis PISA-prófinu á Íslandi er á þeim forsendum sem hún hefur dálítið verið. Þetta er neikvæðnis umræða og veltum bara fyrir okkur umræðinu sem við hlustað á núna í sumar. Það verður að draga upp krís í skólastarfinu og við verðum að bregðast við og hér er með einfalda lausn sem við leysa vandann. Nákvæmlega. En það er ekki rætt það sameiginlega eins og við köllum eftir núna. Tökum sameiginlega umræðu hvernig við getum fjárfest í skólastarfinu og fjárfest í kennurum saman. Því að það gerist ekkert bara innan úr skólanum. Þegar við köllum á það að við þurfum auknar bjargir, við þurfum meira stabilitet og stöðuleika inn í skólastarfinu. Við þurfum þetta. Og við þurfum að velta því saman fyrir okkur hvernig ætlum við saman að byggja þann grunn í skólastarfinu sem við þurfum til þess að við náum þeim árangur sem við öll viljum að við náum saman fyrir börnin okkar til bætts árangur í samfélagi. Til að það sé hægt að það þarf að vera samkomulag það á hvaða grunni við ætlum að byggja. Og það snýst deilan í sumar, hún er mörg ár, það er búið að vera deila skólakerfi í mörg ár. En þarna erum við alltaf bara að horfa á hluta af niðurstöðum PISA-prófana. PISA-prófin að kanna og mæla fleira heldur en læsi í ákveðnum námsþáttum. Það er til dæmis verið að kanna líðan barna og ýmislegt fleira og mér finnst að þeirri niðurstöðu hvað Ísland varðar hafi ekkert verið lyft nægilega vel í umræðinni vegna þess að við komum út sem sigurvegarar á toppnum langt fyrir ofan meðaltöl þegar kemur að því að börnin svara hvernig þeim líður í skólan, hvernig þau upplifa samskipti sem við kennarana og þá kemur að því að Þorsteinn var lýsa hérna þessar breytingum á skólakerfi þar sem við erum að huga meira að einstaklingum og sinna hverju barni þar sem það er statt. Við fáum svo skýra svörun þarna við því að það er okkur að takast og það eru erlendar þjóðir sem að koma kennari heimsókn til okkar hér á Íslandi og spyrja hvernig óskopunum náið þessum árangri? Af hverju líður börnunum svona vel í skólakerfinu og ykkur? Af hverju fáið þið þessa góðu niðurstöðu? Og það er verið að horfa til þess hvað við séum að gera og það er nú bara verður haldin hér stór menntaráðstefna í byrjun næsta árs á vegum meðal annars OECD. Og þeir eru að koma til Íslands vegna þess að við höfum náð árangri þarna. Okkar börn svara því í þessum prófum að þau búið mikilli seglu og slíkt. Þannig að En mér langar að taka með varandi veljaðan kennarana og það er leiðir sem við erum að fara þar að það er miklu farsæll að vera í teymi. Þorsteinn kom aðeins inn á áðan að vera í teymisskóla eða í teymiskennslu heldur en að vera sinn eigin herra í lokaðri skólastofu. Þannig að við eigum að miklu meira að fara inn í það að því rannsóknir sýna það líka að þegar þú ert í teymi að þá er þetta að nýta styrkleika hvers annars stuðningin,
dreifist ábyrgð og álag. Við vitum það alveg að bæði börn og fullorðnir líka ekkert við alla, þannig að ég sem nemandi get kannski kosið að fara ofta til Mjallar eða heldur en Þorsteins. Þannig að það var 2 kennara í stofu? Það var lágmarki 2. Já, það er ýmsar útfærslur á þessu. Þannig að það er svo mikil starfstrón fólkin líka í samtalinu við hina félagana. Kennari verður betri ef hann er í einhverju samfélagi? Ég myndi segja að það allavega auki víðsýni að ýmsu leyti og það er svo margt jákvætt við þetta ef að teymið er vel heppnað og vel samsett. En aðalatriði er líka þetta að þú getur verið að sýna að njóta þína styrkleika. Að því, ég er kannski með sérhæfingu íslensku en ég er kannski líka jógakennari. Þannig að ég get nálgast krakkana annan hátt heldur en samkennari minn. Þannig að mér finnst líka mikilvægt að skólakerfi okkur horfi í það hvað rannsóknir í starfsumhverfi er að segja okkur. Að það er að brjótast út úr þessari hefðbundnu skólaumgjörð sem er búin að vera við lýði í mörg ár. Þannig að mér finnst það líka mikilvægt og við höfum líka farið svolítið inn að fagmennskuna og fagþekkingu innan skólana. Og það er ákall úr kennarahópnum að fá fleiri fagmenntaða eða fleiri stéttir inn í skólana. Að vera með félagsráðgjafa eða skólafélagsráðgjafa, vera með fleiri aðila sem geta þjónusta fjölskyldunar. Af því að fjölskyldur í dag þurfa meiri stuðning. Foreldrar í dag eru óöruggir. Hvað má ég ekki? Má ég segja nei ef ég segja já? Þannig að við þurfum að styðja meira og það er erfitt fyrir fjölskyldur að fara niður á bæjarskrifstjórnar eða hitta fjölskyldusvið eða slíkt. Skólinn er heimili barnanna, þau eru örugg þar og það er meira öryggi fyrir foreldra að geta sótt sér þjónustu eða stuðning innan skólana. Þá er það að draga eitthvað svona fjölskyldu þjónustu inn í skólana. Þá er kerfið ég má vitna þegar ég var í skóla, þá voru tannlæknar í skólanum. Það voru tannlæknar í skólanum þegar ég var. Það þótti bara sjálfsagt. Það er því. Ég bara man eftir þessu sjálf. En ég tek undir þetta að það er ákall frá kennurum og eins og bara dæmi það ef við hefðum talmeinafræðinga innan skólana að það myndi stytta allar boðleiðir og við getum gripið svo mörg börn og aðstóðað í staðin fyrir að þau þurfi að bíða jafnvel árum saman eftir að koma stað í aðstóð. En mjöna, skólinn er og ætti að vera hjarta samfélagsins. Í hverju hverfi? Já, algjörlega, í hverju einasta hverfi og þess vegna í raun og veru eru við að kalla eftir því að fá í raun og veru bara alla með okkur núna, þessi samfélagslegt átak núna í því að við veltum fyrir okkur hvernig getum við bætt skólastarfið, hvernig getum við og hvaða leiðir eru til lausnar þar og þar skiptir að mínum viti alveg gríðarlega miklu máli í dag þessi mönnum, vegna þess að ég hef verulegar áhyggjur eins og margir aðri núna að því hvernig við erum að fara inn í nýtt skólaár, vitandi það að það er að stefna til verri vegar. 20% í fyrra, það er alveg klárar vísbendingar núna það að við erum að fara að hækka þá tölu innan grunnskólans núna á komandi skólaári og það að stjórnendur séu núna í 3. viku skólastarfs en ekki búin að manna kennsluna sem dæmi í ákveðnum skólum. Það er bara verulegt áhyggjuefni og þetta er bara hlutur sem við þurfum bókstaflega að fara átt okkur á að gengur ekki. En hvaða leiðir eru til þess að við leysum þennan vanda, við þurfum í raun og veru svolítið að samfélagi komið með okkur í það. Þetta er bara svo mikill svona kultúrmunur í þessu sko. Það sem að þið eru að leggja til er svona að byggja upp sko stofnununa og samfélagið og styrkja kennarana á vettvangi og hinum einn eru það bara við erum að auka samrætt próf og að börnin ná í árangri og við erum að hafa aukna skilvirkni og við erum að þetta er bara svo mikill menningar munur í þessar umræðu að þið eru bara ekki að hittast þá sem að gagnrýningu er mest sko. Þeir segja bara samrætt próf. Já, samrætt próf eða það að segja okkur aðhald. Eða það að segja okkur að skólakerfi. Þú ert að leggja til að við fjölga kennurum og bara eyða meiru í kerfi sem að virkar ekki. Já, þetta er stefningin í samfélaginu sko. Ég veit það ég veit ekki hvað þetta er stór hópur en hann ræður ótrúlega miklu í umræðinu. Ég myndi halda þetta að væri kannski fólk sem væri kannski innan við 3% af þjóðinni en þau verðist bara að stýra umræðinu skólastarfið. Ég er alveg sammálaður í því. Svo er klifað á þessu með sko samrænt próf og hvað þýðir það? Hvað er átt við með að tala samrænt próf? Það er mjög á reiki. Vegna þess að sko samrænt lokapróf
hefur ekki verið haldið í grunnskólum síðan sko 2009. En hugmyndin á þeim sem vilja að fá samræmt próf það að ég sem neytandi geti valið skóla og helst bara kennara út frá því hvernig það stendur sér. Þetta bara eins og TripAdvisor fyrir skóla. Þannig ég geti bara flutt þegar ég flytt og mín fjölskylda, við ætlum að flytta í hverfi þar sem há meðanleikun, þannig að barnið mitt alist upp í skóla innan krakka sem að munu standa sig vel í samfélaginu, þannig að fá ekki bara háar einkunnir, þetta gott tengslanir til að standa sig vel í lífinu. Og það í raun og veru að því að við tölum ákveðið fámennhóp og við tölum ákveðna próstu sem talar hátt og hefur hátt og erfitt að koma staðið þá umræðu. Ég bara spil, það samfélagi sem við viljum að það séu samræð próf í ákveðnum árgöngum ákveðnum tíma og svo verður það helstu fréttir blaðana bara daginn eftir hvernig einstakir skólar eða einstök hverfi eða einstök byggðarlög í þessu dreifbýla landi sem við búum standi sig. Fyrir hvernig, ég veit að það er krafan og mér finnst alveg stórmerkilegt að það skuli ekki vera fleiri sem anda við þessu. Því í raun og veru, hvaða ávinningur af því? Skólastarfi snýst börnin okkar. Skólastarf snýst það, við erum með sérfræðinga innan skólana sem sannarlega þurfa á samræmdum mati að halda. Mati bara eins og við þekkjum í kringum okkur, í nágrannaþjóðum okkar, sem við erum að þróa í dag og ég ætla bara að segja það alveg klárt hérna. Ég ekkert sáttur við það sem formaður skólastjórafélagsins, hversu seint það hefur gengið að koma hennu nýja samræmda mati í gagnið. En það á leiðinni og það snýst það, svo það sé alveg skýrt hvað það samræmda mat snýst. Það snýst það að vera með samræmd próf í einstökum námsgreinum, íslenska, starffræði, náttúrufræði, sem tekin eru á ákveðnum tímum í skólunum, þar sem að skólarnir geta borið sig saman við landið, geta borið sig saman við aðra einstaka skóla, þar sem upplýsingarnar eru inni í skólakerfinu, þar sem þau eiga að vera, þar sem við getum átt á okkur á því hvað við þurfum að gera fyrir börnin okkar í skólanum og breyta og bæta inn í skólanum okkar. Þar sem við gefum foreldrum upplýsingar gengi barna sinna og þar sem við gefum börnunum upplýsingar sitt gengi. Ég skil ekki og ég bara neita að sætta mig við þá umræðu að samræmd próf barnan okkar og þá eitt próf vegna þess að samræmdu prófin sem ég að tala og ganga í nágrannalöndunum okkar, það eru samræmd próf í mörgum hæfni þáttum og mörgum hlutum innan hverja námsgreinar. Prófi sem við þekkjum og urðum að sætta okkur við og ollu bara gríðarlegu með erfileikum og hugarangri margra barna. Var eitt próf tekið á ákveðnum degi á öllu landinu, ekkert hort til í hvaða formi börnin voru eða hverju voru hæfni þættir barnanna, sumir voru mjög góðir í ákveðnum þáttum og hafa verið í skólastarfi, en kannski ekki bara akkurat því sem var prófað þann daginn. Þetta ekki það sem hvorki gott fyrir börnin okkar, skólastarfið í landinu eða samfélagið okkar og teikna svo upp myndir af hinum á þessum hverfum eða samfélögum, jafnvel samfélögum, þar sem engin kennari með réttindi var við störf. Þetta bara, ég held að þetta drífi áfram umræðuna, það vilji til þess að við getum kallað þetta markaðsvæða grunnskóluna, ég meina Svíjarnir hafa einhver leiti farið svona skrefið það svolítið, þetta í Bandaríkjunum, það í Bandaríkjunum hugmyndur að þú fá bara ávísun heim og velji svo menntun fyrir barnið þitt og þetta trú það að það sé besta leiðin til að byggja upp kerfi, að byggja það upp á okkur svona markaðslegum forsendum. Skóli, svona hefbundi hverfisskóli, hann velur ekki nemendurna inn til sín. Þeir koma bara nemendurna sem búi í hverfinu og kennararnir sem þar starfa, þeir gera sitt besta í að leiða þessi börn áfram. Þannig að mælingin það er ósangjörn samanburður vegna þess að þú ert bara, við horfum bara á uppbyggingu húsnæðis ef við horfum nú hérna í borginni. Við erum með ólík hverfi sem gera það verkum að ólíkir hópar einhvern veginn eru svona í meirihluta í vissum hverfum og þetta hefur áhrif á skólastarfið. Skólinn hefur ekkert valið sér nemendurna sem koma inn fyrir hans til. En hugmyndin að ég sem foreldri, ég á rétt á að velja menntun fyrir barnið mitt og ég ber enga ábyrgð á því þótt þessi hverfi það sem einhver erfiðleikar í þínu skóla. Ég ætla að fara til hennar og fá góða menntun eða skóla góðgöngu og góðan félagsskap fyrir barnið mitt. En það bara krafan, ég vil að fá að sjá þetta. En það þeir eru líka náttúrulega bara hlut til tala borgina en svo erum við náttúrulega með öll sveitafélögin út á landi skilji. Þú
þú ert ekki að velja þér eitthvað skóla þar, það bara eitt skóli kannski. En það sem rosalega mikilvægt líka fyrir okkur sem skólasamfélag eins og í Reykjanesbæ eða Reykjanesi að þá fundum við alltaf með fjölbrautaskóla Suðurnesja, svona cirka í febrúar og þá förum við yfir í rauninni hvernig vegnaði okkar nemendum. Þú veist, ég sem skólastjóri fæ að vita á pari við það sem við gáfum þeim þegar fóru frá okkur við það sem þann árangur sem þau voru að sína. Það rosalega mikilvægt fyrir skóla. Ég veit að það ábyggilega eitthvað flóknara hér á þessu svæði, þetta miklu stærra, en fyrir mig sem skólastjóri sem að leiða Stapaskóla rosalega gott að fá þetta. Við að gefa þeim einkunnir eða hæfni fyrir það sem þau hafa gert hjá okkur og þau sína þá hæfni í framhaldsskólanum og að standa sig vel út frá því eða ekki, skilurðu. Gróa, þú nefndir þegar við í fyrsta hringnum að börnunum liði vel og það kom fram hjá þér líka, það kemur fram í PISA að íslenski skólar standa sig betur, eru vel yfir meðaltali og ég hef heyrt þetta áður að þegar kennarar fara á ráðstofnur erlendis að þá koma kennarar úr öðrum löndum og spyrja hvernig farið þið að þessu að gera svona góða skóla. En hins vegar held ég að það sé að því að við sjáum til dæmis bara aukna lyfjanotkun barna og stundum heyrir maður aukið álag á skólanum það að börnin séu með alls konar greiningar og ég hef verið með að ræða bara líðan ungmenna og ég spyr alla sérfræðingarna því þetta þannig að við erum byrjað að mæla meira eða við erum meira vakandi fyrir þessu eða börnunum að líða verr og það bara að þeir segja allir. Nei, börnunum að líða verr. Það ekki þannig að við séum bara, við kannast þetta umræðum kynbundið ofbeldi og svona, hvort það mælingin eða þetta versna? Við höfum bara meiri þekkingu á ýmsu og höfum í höndunum í dag mæltæki eða svona, greiningar til þess að segja, heyrðu, það þetta sem að hrjá þennan einstakling og það til leiðir, stundum það lyf, til þess að hjálpa og grípa inn í. Kannski til leiðir, við erum ekki þrautreynda leiðir, en í sum tilfellum það bara þannig, eitthvað sem að virkar bara mjög vel og verður alveg lífsbjörg fyrir suma nemendur. En nú erum við til dæmis hjá okkur að innleiða hjá okkur atlæti með Menntamálastofnun eða MMS, alltaf ægilegst að segja það. Og það snýst náttúrulega betri þekkingu á bakvið hegðun og að kafa svolítið dýpra í það hvað hefur gerst frá því að barnið fættist og þar til að koma til okkar. Það alls konar sem gerist í lífi barnanna sem veldur því að ákveðin hegðun brýst út. Og að þau voru að tala lyfjagjöf eða hvað svo sem það að við erum til dæmis með ávexti. Ótrúlega fáranlega einfaldur hlutur. Ávextur í boði fyrir alla nemendur. Og við prófum það í ákveðnum árgangi á yngsta stigi því að eftir hádegi var stundur svona óróleiki og við þekkjum það og sumir hlaupa bara út borðigjönsina því svo spennt að á einni viku bara við það að koma inn, setjast, syngja og borða ávöxt breytti allri stemningunni og streitu kennarans þannig að það var aukin veljaðan hjá kennaranum og hjá börnunum að því að þegar þú borðar og líka þegar þú syngur þá róar taugakerfið. Þannig að það hægt að gera alls konar hluti sem eru einfaldir eins og einn ávöxtur eða einn bátur af epli. Þannig að við erum líka í skólakerfinu alltaf að reyna að finna leiðir fyrir börnin til þess að þau líði vel, til þess að þau ná árangri. Ég stið þetta, ég var formaður nemendafélags Reykjanesskóla við Ísafjarðardjúp 1976 og þá var aðalkrafan að fá ávexti af því að kokkurinn var að drepa okkur úr næringarskorti að við fengum ekki okkur í grænmetinni ávexti og þú varst að tala hvernig maður verið, ég fyrsti árgangur í grunnskóla, ég var fárveikur þegar það var tekið þarna samrædduprófin út af held ég bara næringarskorti. Þetta var nú eitthvað svona... Já, en það samt svona hlutir, við fáum kannski nemandan, hann ekki góðu jafnvægi þegar hann mætir í skólan og þá kannski, hvernig var morguninn, fékkstu þér eitthvað að borða? En þetta ekki verkefni sem eru svona fyrir utan kennsluna?
Jú, en þenni einhvern veginn alltaf út starf kennarans. Það þurfi ekki bara að hafa þá bara meiri stuðning í þessu samfélagi sem að skólinn væri þá. Ég sá þegar kennarar í Bandaríkjunum voru í verkfalli, þá var á spjöldunum meðal annars að fá sálfræðing í skólan og þá voru þeir að biðja bara sterkara stuðningsnet til þess að sinna börnunum. Af því að við erum ekki lengur bara þessi menntastofnun. Eða breiðari faglegu þekkingu væri átt að orða líka. Við erum líka búin að átta okkur á því að ef þú ert að ná árangri í skólastarfi og ná til barna þá þarf þeim að líða vel. Og það kannski það sem að við höfum byggt á núna og erum að byggja á líka með átækjunum farsæld barna. Við vitum það að börn ná betri árangri til framtíðar ef þeim líður vel. Og börnin okkar koma misjafnlega til skólans. Sum búa við mjög gott atlæti, önnur búa við annað atlæti og sum fá mikinn stuðning heima, önnur fá lítinn stuðning heima og þessu þurfum við öll að mæta í skólanum og þetta snýst ekki bara menntunina eða fæið. Þetta snýst það að þú ætlar að ná árangri í menntun barna, þá þurfum við líka að horfa á heildarmyndina að vellíðan barna og slík þjónusta sem að aðri sérfræðingar veita til þess börnunum líka í samvinnu við kennara sem koma að skólastarfi. Skólinn hafa ykkur getu til að sinna þessu. Nákvæmlega. En svo er líka annað sem skiptir máli í þessu samhengi er að ef að við hugsaum tilbaka, ég man ég hugsaði það var svona 2015-16 þegar að tæknin var svona komin svolítið að stað en margfalt hægar, allar breytingar og all þróun var margfalt hægari heldur en núna og ef maður hugsaði tilbaka síðustu 5 ár að breytingarnar í tæknimálum eru að gerast á ógnarhraða og samhliða þessu að þá eru svona breyttar venjur í samfélaginu. Málum hverju barna hefur breyst umtalsvert á mjög skömmum tíma og allt þetta hefur áhrif þegar við erum að tala lestrakennslu eða færni barna þegar þau byrja í skóla að það er svo mikilvægt að við fáum foreldra í lið með okkur og fólk þarf að átta sig á því að til dæmis núna fólk er ekki mikið endilega að horfa á línulega dagskrá, eitthvað sem að maður ólst upp við sjálfur á dagblöðum að flett við mataborðið og það voru allir fréttatíma spilaðir í rauntíma. Núna fara mjög margir bara eftir þörfum inn á sarpinn eða hvernig sem það hvað þeir vilja hlusta á fréttinnar eða að lesa fréttir. Og velja sér sjálfefni sem oft reynist að vera ótrúlega fábreytilegt. Já, og nú eru mjög mörg börn með síma og þau horfa á þætti, efni, alls konar, þetta er meir og minna bara að mestu leyti á ensku og við ættum ekki að vera hissa á því að forsendurnar séu breyttar og þarna þurfum við líka að fá samfélagið í lið með okkur að því að kennarar heyja ekki þessa baráttu einir að þarna þarf samfélagið og líka stjórnvöld eru ekki að gefa út nægilega mikið efni á íslensku fyrir börn að það er alveg bara hrein og klár staðreynd. Ef maður bara horfir á aðeins aftur tilbaka það var ofta ákveðið viðmið hjá nemendum hvenær ertu orðið nægilega hraðlast til að ná að lesa textan á bíómyndinni en þau eru bara ekkert að horfa á texta bíómyndir í dag. En það horfa þarna ekki á pólskar myndir og franskar myndir og okkar sem náttúrulega missir. Því að ég held að sé engin leið fyrir okkur sem Íslendinga halda sönsum og ætlar að lifa bara í enskum menningarheimi. Sammála. Það er bara því miður og sérstaklega við ætlum að taka bara dóti sem að Hollywood skal fara okkur. Þess vegna er lesturinn gríðarlega mikilvægur. Ég meina hann er lykill og íslenskan er lykill að samfélaginu fyrir það sem að koma hérna og bætast inn í okkar þjóðfélag. Þannig og það er líka fyrir kennaran okkar að vera gaggrínir á það efni sem við erum að setja fram. Að setja ekki bara eitthvað fram, skiljið. Já, og ef að staðan væri svo að við getum valið úr efni til þess að bera á borð eftir því eftir áhuga nemenda og við getum gripið eins og þú sagðir áðan eldgos, að það er bara fullt til eldgos. Ég get alveg sagt ykkur það að ég ætlaði í einhverju eldgosinu ætlaði ég að grípa tækifærið og finna myndbandum Vestmannaeyjagosið. Það er ekkit endilega sjálfsagt.
Þannig að þetta svona, það þarf að bæta tölvert úr þarna líka og þetta er... Já, stjórnvöld hafa núna uppi góð áformum að auka við námsefni og bæta í fjármögnun á námsefnisútgáfu en staðan er bara svo að við erum að horfa upp á eitthvað svipaða krónutölu á nemenda og fyrir einhverju 20 árum síðan það leiti sem að grunnskólinn færist frá ríki til sveitarfélaga. Og það þarf að leita leiða sem höfða til barna í dag og RÚV þarf að gera þessi brók og leita leiða til þess að ná til ungmenna í dag. Það er svo margt svona, allt safnast þetta saman, þetta verður allt áhrif. Ég held að það, sko, ef að RÚV ætti að gera það, að þá þurfti RÚV að leita að öðrum dreifileiðum og mæta ólíkunum annars staðar. Það er bara stjórnmálaöfl sem að vilja það ekki. Að RÚV á að halda sér, ég held að við með ekki selja auglýsingar á vefnum og þetta verður að halda þeim frá, þeim hefur verið útvarp og sjónvarp, þeim með ekki fara víðar, þannig að við lendum á því. Þeir eru á TikTok. Að dreifa efnum sem. En hérna, sko, við erum með stefnu, hvert við ætlum, ef það er við, því það sem er búið að skrifa í einhverja menntastefnu. Já, við sem samfélag, við höfum ákveð að stefna ákveðna átt og við höfum ákveð að gera ákveðna kröfur, já. Hins vegar það að innleiða þessa stefnu er ekki alveg nógu gott og það vantar vanfjármagn. Þá myndi ég sem bara svona venjulegur íbúi segja, býttu ok, ef það er stefnan sem við ætlum að fara er þarna og það er svona, við höfum tilfengu fyrir það svona almenn sátt það og sérstaklega ef það er látið á það að reyna, hvort þetta sé hægt að fara, þú veist, við höfum raunverulega ekki látið á það að reyna hvernig þessi stefna er í framkvæmd, vegna þess að þetta er vanfjármagnað og vanmannað og eitthvað fleira og við eyðum bara svona miklu pening. Hvað er þetta sem ávantar til að við getum látið á það reyna þá stefnu sem er, vegna þess að við erum kannski lendið því að við lögðum að staði þessa stefnu, hún var vanfjármagnuð, þannig að hún er ekki, þannig að hún virkar ekki alveg nógu vel og þá ætlum við að breytum stefnu sem að hljómar ekki vel. Nei, en það eru margir þættir sem þarf að grípa í þessu. Hvað er það mikið peningur? Peningur? Já, sem er til þess að... En þú þarft að manna skólan af hvað kostar það? Það kostar ábyggilega eitthvað. En sko, 40 milljarðar, 100 milljarðar? Höfum við efni á sem samfélag að fara ekki inn í þetta verkefni? Höfum við efni á því að bara börnin ná ekki árangri að læra að lesa? Þú veist, hvernig framtíð býður hópsins ef hann stækkar alltaf sem er ekki að skila og ná árangri? Við sem samfélag höfum bara ekki efni á því. En hvað kostar þetta mjöll? Þetta kostar fleiri fagmenntaða kennara. Já. Og þetta kostar meira námsefni. Ég skal bara grípa aðeins boltan. Sko. Ég get ekki sett vermiða á það sem við þurfum að gera í skólastarfinu en ég veit að það er töluvert sem við þurfum að gera og tökum bara þá þetta dæmi sem við erum að tala núna. Við erum búin að vera að ræða hérna um grundvallaratriði sem dæmi sem er mönnunin. Ég veit ekki hvað það kostar að manna skólana kennurum með réttindi á næstu árum. Ég veit hins vegar að í dag snýst það ekki alveg beina peninga. Auðvitað hafa þeir áhrif. Máli snýst það að svara spurningunni af hverju vantar okkur á síðastliðnu ári 20% að kennurum með réttindi inn í skólastarfið okkar. Ég fullyrði að stór partur af þessari prósentu er til. Þeir eru bara að sinna á öðrum störfum. Já, ég fylgst með kjarabaráttu kennara bæði í Bandaríkjunum og í Bretland, það er svona eins og maður gerir bara. Og ég hef tekið eftir því að þeir eru ekki bara að fara fram að hærri laun, því að það gæti hljóma eins og þú varir með ræðum að við hækkum bara laun og þá komum við inn aftur. Það er ekki bara það. Nei. Því að þeir eru líka að biðja auki stuðningsnet inn í skólanum. Þeir eru bara aukna bækur með sér það á spjöldunum. Þakka hópastarfir. Þetta er einhvern veginn alltaf þessi mótsögn sem að kennarar eru í, skilur. Þeir eru í sinni kjarabaráttu vissulega, eðlilega, en eru svo alltaf líka talum það sem þarf til að bæta í kerfinu sem að ætti kannski ekki að vera og á ekki að vera tengt þeirra kjarabaráttu. Hver ætti annar að vera að reka á eftir skólastefnu fagfélag og kennara? Hvað er raddir foreldra að gæta þess að börnin fái námsefni við hæfi, að þau fái þá þjónustu sem þarf að veita? Ég held að við sem samfélag, við þurfum að taka þetta saman. Þetta er ekki einkamál kennara. Ég held að þið mættu móta kröfunar og ég held að þið myndu fá foreldra með ykkur. Það er ekki foreldrarnir sem móta kröfunar. Þá fáum við svona kröfur eins og hafa verið í sumar sem að segir ég vil bara fá einhvern á barninu þannig ég veit hvað er að kaupa bestu menntuna fyrir barnið mitt. Nei, sko, þetta er það sem ég var alltaf akkurat að segja. Sko. Okay. Það snýst ekki bara hvað stendur á launatekanum.
Það snýst það að við svörum þessari spurningu nákvæmlega sem að þú varst að í að starfsumhverfi, starfskilyrði og alls konar þættir spila þarna inn í. Við þurfum í raun og veru að svara þeirri spurningu sem samfélag, af hverju eru skólarnir ekki samkeppnishæfir vinnuafl menntara kennara sem eru til í samfélaginu þó að það vanti, af hverju eru þeir að leita annað? Og við þurfum að svara því saman, samfélagið. Við höfum ekki lausnina innan skóla, bara skólafólkið. Við þurfum að fá samfélagið með okkur. Þið þurfum að svara því og leita svo samþykkis okkar hinna. Þið eruð sko... Þess vegna bara gott að umræða komist í gang. Þess vegna er svo fínt að ræða þetta. Og það var að taka þetta samtal lengra. Við erum að ræða þetta. Ég held að stjórnmálaflokkandi muni ekki gera þetta. Þeir eru svo veikar hugveitur að þeim þetta er ekkert í hug. Það taka bara upp það sem að viðskiptaráð og samtök atvinnulífsins stíga upp á. En það má velta fyrir sér. Er það bara samfélagið ekki að hlusta á það sem við höfum verið að tala undanfarin ár? Við höfum verið að tala alveg skýrt það að við þurfum meira fagfólk inn í skólana. Við þurfum fleiri til að koma að skólastarfinu með okkur. Það hefur áhrif á starfsumhverfi kennara ef að svarið ekki að koma og menn standa alltaf einir og fá ekki þá aðstoð sem þarf til að bjarga börnunum. Við erum að tala námsgögn. Það hefur verið algjör þurrð í því sem við þurfum til þess að sinna lögboðinni skyldu okkar. Við höfum verið að benda á þetta líka. Við höfum verið að benda á það að það þarf líka aukna þjónustu eða samstarf frá háskólunum, frá löggjafanum. Miðstöð menntunar og þjónustu er vissulega ný stofnun sem lofar góðu, en fyrir 2 eða 3 árum var lögð niður menntastofnun og engin stofnun starfaði nánd við okkur í grunnskólanum síðustu 2-3 árin. Við kölluðum á það og það er svona ýmsir þættir sem að við höfum verið að hrópa innan úr skólanum að þurfa að bæta og við erum að kalla núna til samfélagsins það. Tölum aðeins að því þú sagðir það kostar svo mikið. Ég sagði ekki að kosta, ég var að spyrja bara hvað kostar það. Já, tökum bara sem dæmi stöðun í dag, að því að við heyrum það líka í þessum háværu röddum að grunnskólakerfið okkar kosti svo mikið í dag að við séum bara hljótum að vera að nýta alla peningana vitlaust. Við erum Örland. Við erum sko Örland, 400+ hérna í mjög dreifbýlu landi og vissulega kostar grunnskólastarfið töluvert en 28% af vergri þjóðarframleiðslu á Íslandi kostar að reka grunnskólan í dag. Meðaltalið í OECD-ríkjunum er 27%. Ekki 27% af vergri landsframleiðslu? Af vergri landsframleiðslu, jú. En bara sem dæmi, það munar sára litlu. Skólastarfi í grunnskólum í Íslandi ætti að vera töluvert miklu dýrar að mínu mati þegar við erum að reyna að halda þess úti eins og við erum að gera í litlu landi með okkar fjölda. Við þurfum bara átt okkur á því. Það kostar að vera fámenn. Það er aldrei farið fram svo umræða hvað kostar sko. En við þurfum að taka þessu umræðu. Við erum fámenn. Ef við ætlum að bjóða algjörlega upp á gæða þjónustu, þá þurfum við bara að kosta því til sem þarf. En eitt sem hefur verið sagt núna út af því að komið svona krísa og þá kemur fram að það er bara miklu meira álag á kennarunum og miklu meiri verkefnin í skólanum og það er út af því að við viljum hafa skólan aðgreiningar og svona og þá komur alltaf að segja, var það ekki bara mistök að hafa skólan aðgreiningar, er þetta ekki bara allt og dýrt og verður ekki bara bakka tilbaka? Það sem að kennarar hafa nefnt og rætt til langs tíma er að hversu misheppnað það var að setja þetta á og láta ekki fylgja fjármagn og sérfræðinga, af því það er það sem þarf. Að það er enginn sem að mótmælir þeirri frábæru hugmynd að skóli eigi að vera fyrir alla. En í framkvæmd er þetta flókið. En kennarar eru allir að vilja gerðir og ég get alveg sagt að kennarar eru hörkutól. En vinna kraftaverk hverjum degi. Já, það er þannig. En við erum samt að lýsa eins og þetta sé sko verkefni sem er eiginlega dæmt til að mistaka sig þess að það var ekki látið fylgja með fjármagn. Það er víða pottur brotin í okkar starfsumhverfi að það er engar ýkjur og ef að við fengjum fleiri sérfræðinga, ef að stuðningsnetið okkar væri styrkt innan skólana að þá getum við gert töluvert mikið betur. Og það er eftir svona vert að hafa skólan aðgreiningar. Já, við þekkjum bara sko svo skýr dæmi þar sem þetta hefur gengið upp, þar sem að hefur tekist að bæði manna og fjármagna úrræði í kringum börn í miklu vanda. Og hvað er það? Það eru einstök dæmi, maður getur ekki nefnt skilur einhvern sigga hér eða þar, en ég meina ég bara hef starfað við þær aðstæður í litlum skóla þar sem við höfðum aðgang að fagfólki, þar sem var starfandi talmeinafræðingur, sálfræðingur innan skólans, fagfólk sem gat gripið verkefnin með okkur kennurunum og við sáum bara svo skýrt hvað þetta sko kom
ákveðnum börnum langt áleiðis og hvað þau eignuðust betra og innihaldsríkara líf og samfélag við sína skólafélaga af því að þau fengu þann stuðning sem þurfti. Ég hef upplifað þetta líka og til þess að þetta virki þá þurfa úrræðin okkar að vera í lagi og það getur ekki verið þessi langa bið af því að úrræðin eru partur af heildarmyndinni. En það náttúrulega samt sem áður líka einstaklingar sem þrífast ekki í skóla án aðgreiningar í sínum heimaskóla. Vissulega, það eru alltaf einstaklingar sem þurfa sérúrræði. Frekari sérstök úrræði og við höfum kannski ekki alveg verið nægilega dugleg sem samfélag að horfast í augu við það og segja, heyrðu, jú, við þurfum líka að hafa hérna önnur. En að því við erum oft með þau úrræði fyrir fötlu börn, en því miður vantar okkur betri og meiri úrræði fyrir börn sem eru þá með geðheilbrigðisvanda. Einmitt. Þannig að það líka það sem ofta tíðum að buga skólafólki. Já, og þá komum við aftur niður á það líka að hafa fagmenntaða kennara í hverju stöðu að það umbreytir stöðinni. Að fólk sem hefur tilskilið réttindi og hefur uppeldisfræðilegan grunn í sinni menntun að það breytir því hvernig við getum tekið utan nemendur. Og svona umræðan leiðbeinendur, ég veist að við höfum örugglega mörg hver byrjað hafið okkar starfsferil sem leiðbeinendur, en ég hef áhyggjur af því að ég veit til þess að fólk sem að klára grunnskólakennarafræðin, að það byrjað að vinna við störfin ansi snemma og jafnvel í fullu starfi með námi, þannig að við erum kannski farin að keyra fólki í álagið áður en það búið að útskrifast. Það samfélagslegu vandi. Já, mér finnst það vera umhugsunarvert. Náðu þess ekki, er í fullu starfi með námi? Já, að við erum að ráða inn leiðbeinendur sem að fá undan þá að því þau eru ekki búin að klára námið, leiðbeinendur sem að margir hverjir enda sem virkilega góðir kennarar. En ég hef hugsað þetta oft upp á síðkasti hvort við séum að í rauninni ýta álaginu inn á þeirra borð áður en þau eru útskrifuð úr náminu. Við þurfum að hugsa þetta svolítið. En það líka rosalega mikilvægt við séum þá með þessa leiðsögn innan skólans. Mér langar þá að grípa þennan vinkil af því að við sem störfum í skólastarfinu og kannski þá sérstaklega stjórnendur, við upplifum þá oft að þessi hort til skólan okkar kannski sem annarsflokks vinnustöðar og við íðum að því áðan til dæmis af hverju ná ekki að vera samkeppnishæf starfsfólki, af hverju fer það annað. Við vitum það öll, það sem skiptir máli og við tölum ekki börnin núna, heldur bara starfsfólk skólan hinna fullorðnu. Að við vitum það öll að á vinnustöðunum að þá þurfum við ákveðna þjónustu, við þurfum ákveðna stuðning eins og verður í sem nauðsynlegur. Grunnskólarnir eru hugsaðir einhvern veginn allt öðruvísi af ráðamönnum í dag vegna þess að innan grunnskólan í dag, við tökum bara sem dæmi, við taka bara þokkalega stóran skóla sem með svona 120 starfsmenn. Í þessum skóla, í svona venjulegum fyrirtækjum sem maður sér á markanum bara og almennt líka hjá bæjónum, sveitafélögunum, að þá er það ekki tiltökumál að vera með jafnvel mannustjóra innan fyrirtækjana eða fólk sem að efla mannauðin sem að sinna störfunum. Í skólum landsins það þannig að það eru stjórnendur, skólastjórar, aðstoðarskólastjórar, deildastjórar sem hafa það hlutverk að vera með stefnumótunina og faglega forustu og bera ábyrgð á rekstrinum innan skólana. Þeir eiga líka og sinna fjárveitingavaldinu. Já, sinna því að allt passi nú þegar upp staðið. Þeir eiga líka að vera mannustjórarnir. Þeir eiga að hafa sem sagt með höndum það sem í öðrum fyrirtækjum fagmennta fólk til að sinna líka þeim mannauði sem á að mennta börnin okkar. Og þetta gengur á þann hluta skólastjórastarfsins sem ætti að vera fagleg forysta. Nákvæmlega og í könnunum, af því að mjög að vísa til þess, við höfum verið að fylgjast með núna og gerðum ítarlega könnun í vor. Þetta nákvæmlega það sem að stjórnendur til dæmis í grunnskólanum hjá okkur kvarta núna mest yfir. Þeir fá ekki tíma í dag til að sinna faglegu forystu hlutverki sínu innan skólana til þess að styðja við og vinna með sínu starfsfólki því að svona aðrir þættir eru bara að drekja þeim. En það ekki hort á þetta. Við höfum að vekja athygli á þessu stöðut stjórn félagsins, skólastjórafélagsins og fleiri, hvað það gríðarlega mikilvægt að við fáum þarna aukna starfsemi inn til þess að styðja við fólkið okkar vegna þess að við erum líka margt af fólkinu eins og verður að þeirra yfirkæra sig og það þarf stuðning, það þarf handleiðslu.
En það á skólastjórinn að gera svona aukreitis og því miður. Þannig að skólarnir eru stundum í mínum huga eins og einhvers konar annarsflokks fyrirtæki þegar kemur að því að ráðamenn þurfa átt að sjá því hvernig þeir geta elt þessar stofnanir sem sannarlega þó eru stærstu stofnanirnar í hverju sveitafélagi og velta mestu fjármagni og svo framvegis. Og mikilvægstu stofnanirnar í hverju hverfi skildum við ætla. Herðu, það gaman að tala við ykkur. Mér datti eitt í huga því að við erum að tala hvernig skólinn var þegar við vorum ung. Þú veist að tala að það hefur verið breyting í skólanum fyrir 15 árum. Ég var vitni þessari breytingu þegar ég var 11 ára, 1972, þegar Ingvar Sigurgeirsson kom inn í 11 ára bekki minn, rétt rúmlega 20 og umbreytti skólastofunni. Við sátum öll svona í einhverju röð og horfðum á einhver kennara og eftir smástund var þetta orðið svona 4 borð saman og það var orðið upp alla veggi, einhverju umbúðapappir með einhverjum verkefnum og við settum Íslandsklukkuna og söndum bekkjarsöng og eitthvað fleira. Hann kom sem aflýsingakennari. Þannig að það þarf ekkert að sannfæra mig það að sko galdurinn í skólakerfinu kennarinn. Því að við getum rétt ímyndað einhver umbreytinguna sem að var. Já, svo að því tíðrætt skólastofuna kennslan fer náttúrulega ekki bara fram innan einhverja 4 veggja. Nei, það var við erum búin að sprengja þá utan á okkur og notum nærumhverfi skólana og alla mögulega hluti. Og því að þú veist að ég hef nú heyrt þessa sögu líklega áður að því að vera að tala fleiri en einn kennara kannski í stofu og eitthvað fleira. Það var mér sagði þessi saga þannig að þetta hefði verið eitthvað starf í Bandaríkjunum, verið skóli þar sem að var svona vöxtur í hverfinu, alltaf koma fleiri nemendur og skólinn sprunginn og skólastjórinn segir þá við bara verðum að fara að kenna í gamla leikfimisalnum sem náttúrulega óboðlugur öllum og einhver inni sem að myndi treysta til að fara með bekkirlið þangað og það réttir einhver hendina og fer með hann þangað og svo árið eftir ekkert búið að byggja. Þannig að það segir, ég sé enga aðra lausn en að vera bara með 2 bekki saman í gömlu skólastofunni og eitthvað sem að myndi vilja kenna þar með honum gym og það réttir ykkur upp hendina og þau faraðan inn. Og það reyndist vera svona bara frábært skólastarf sem að fór það fram. Ástæðan var ekki endilega að það voru 2 þarna og stærri hópur. Ástæðan að þeir sem rétt upp hendinu voru náttúrulega bestu kennararnir sem voru til í að breytast. En samt þessi hugsun að því að þú búið að nefna teymisvinnu og annað þetta gjör ólíkt vinnuumhverfi að vera að vinna með fólki í teymi sem ber sameiginlega ábyrgð á nemendahópi og geta átt þetta samtal verkefnin, nemenduna, lausnirnar og þetta dreifir álaginu og býr líka til faglegra starf, það allavega mín reynsla. Það þú veist ekki að samfara okkur blaðamenn því að þegar við komum inn á ritstjórn þá lyftist allt upp, það bara möguleikarnir og það þetta svona erfitt að útskýra þetta en þetta bara spurningum svona. En vissulega þetta verkefni líka vegna þess að teymi þurfa að virka vel saman og það alveg vinna fyrir fólki sem að vinna saman að búa til þennan sameiginlega sáttmála það hvernig vinnubrögð ætlum við að sammælast að hafa og slíkt, það ekkert alltaf þannig að smellur saman. Já. Og þú bentir raunverulega á þetta, Kristín, þannig að tala hvernig kennararnir brugðust við í COVID, hvað er raunverulega mikill sköpunarkraftur og geta og segla inn í kerfinu til að mæta ólíku, en við bara sjáum þetta sjaldan, það var til dæmis sami heilbrigðiskerfinu, það var búið til dagdeild COVID sem var eiginlega rekin í gennum síma og eitthvað fleira, þannig að það var bara búið til, bara dreigið upp úr einhverjum hatti innan úr stofnununum, en samt alltaf verið að kenna okkur það sé engin nýsköpun mögulega inn í stofnununum, heldur verður nýsköpun að eiga sér stað undir forystu einhverja svona entrepreneurs sem að reyna svo að vera einhverju týranar þegar á reyni. Það er engar ýkjur að við lyftum grettistaki á COVID-tímum. En við þurfum kannski líka bara að vera duglegri að sýna og segja frá því góða starfi sem á sér stað innan veggjaskólans og bjóða foreldrum og fólkinu velkomi að koma og sjá. En við kynna líka ágallana sem eru og að það sé þurfi raunverulega samfélagslegt átak. Algjörlega. Við þurfum gagnrýna umræðu við nefndi að tannlæknar voru í þegar ég var, akkurat að það hefði verið. Það var að það var að koma kynslóðin sem að lifði á keksinu og þú veist það var að breyta matræðinu og tannskemmtunum voru komnar og líklega bara var það nauðsynlegt fyrir kennarana að væri tannlæknir inni þannig var ekki að kenna fólki sem var með tannpínu. Algjörlega, en við þurfum gagnrýna
umræðu skólastarf. Við gátum við til háskóla. Já, en öðruvísi bara verðum við ekki betri til framtíðar en við þurfum eins og framkjöru hér, við þurfum meiri og benda á það sem gott. Við þurfum líka börnin okkar, þau þurfum að heyra jákvæða umræðu vinnustaðina sína. Skólar eru vinnustaði barnana og ef að það stöðu hljómandi neikvæð umræðu í eyrum barnana, ætlust við þá virkilega til þess að þau mæti til starfa með jákvæðu hugafari. Það er að grafa undan kennaranum. Já, sko ekki kennaranum, heldur bara vinnustað barnana. Ég meina, þau þurfa að hafa, jákvæða væntingar til skólan síns og að þangað getur komið inn og blómstra en ekki að sé búið að rífa það niður. Við höfum ekkert endilega heldur að ala neitt upp í því að það getur sér ekki hægt að bæta vinnustaðin. En við verðum að gefa börnunum okkar skilabóð það að vinnustaðirnir þeirra, skólarnir, eru frábæri vinnustaðir. Þá komum við svolítið að þessu með virðinguna. Virðingu fyrir skólanum, fyrir kennurunum og öllum þeim sem koma þar að. Ég fór til Finnlands í vor og var að kynna stefnur og leiðir í Stapaskóla fyrir heilu samfélagi þar og ég var alltaf að spyrja og hvernig þetta finnska leiðin, af hverju eru þið með þennan árangur og svo framvegis. Þau eru alveg sömu vandamólu við, fjölbreytta nemendahópa og já, allt sem við höfum talað hér. En þá velti ég fyrir mér að það virðingin? Þú veist, í Finnlandi náttúrulega herinn. Þú ert alin upp á ákveðin hátt. Þú berð virðingu fyrir þeim sem eru eldri, sem við öll gerðum einu sinni sem hefur breyst til muna í dag. Erum við virkilega að tala virðingu skólana, það sem á sér stað? Við getum stundum alveg bitið í tunguna okkur sem foreldrar en talað upp skóla barnsins okkar, þó við séum kannski alveg sammála í því sem að barni segir. Já, þetta bara, ég held að við verðum mæta matið í samfélaginu svolítið skakt. Það bara peningar eru eini mælikvarðinn og þar leiðandi það bara komið. Þannig að það því miður. En það var gaman að fá okkur hingað á svona kennarafund. Þorsteinn, Mjöll, Gróa og Kristín, kærar þakkir. Þetta var umræðan grunnskóluna að sinni. Við ætlum bara að taka þessa sirpu núna í þessari viku svo höldum við áfram að fjalla skólamál í framhaldinu. Á morgun ætla ég að tala tónskólana en framundan hér á Rauðaborðinu allt annar kafli í leit okkar að einhverjum skilningi á þessu samfélagi. Þar stann að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Nú næst ætlum við að víkja sjónum okkar að framhaldsskólanum. Sandra Hlín Guðmundsdóttir, náms- og starfsráðgjafi við Borgarholt skóla og varamaður í stjórn félagsframhaldsskóla. Anton Már Gylfason, formaður félagsstjórnenda í framhaldsskólum og áfangastjóri við Borgarholt skóla. Guðjón Hreinn Hauksson, formaður FF og áður kennari við Menntaskólan á Akureyri og Ingibjörg Karlsdóttir, sérfræðingur á skrifstofu FF og áður kennari við Menntaskólan í Kópavogi, koma næst að Rauðaborðinu til að ræða hvað gert vel og hvað fer miður í framhaldsskólanum. Já, við erum að ræða skólamálin þessa vikuna hérna við Rauðaborðið. Við ræddum leikskólan í gær, við ætlum að ræða grunnskólan á morgun og svo tónlistarskólan á fimmtudaginn en nú komið að framhaldsskólanum. Og við höfum þann háttinn á þessa vikuna að við fáum, við getum kallað forystusveit kennara innan úr stéttarfélögum kennara til þess að segja okkur þeirra sýn á skólakerfið. Þetta svona sjónarhorn sem okkur finnst kannski mætti vera meiri í umræðinni. Það svolítið mikið af svona fólki sem stendur kannski utan kerfisins að segja okkur hvernig kerfið eigi að vera. En hingað komin góður fólki. Hérna Sandra Hlín Guðmundsdóttir. Hún náms- og starfsráðgjafi við Borgarholtsskóla og varamaður í stjórn félagsframhaldsskóla kennara. Hárrétt. Það rétt. Og Anton Már Gylfason, hann formaður félagsstjórnenda í framhaldsskólanum og áfangastjóri í Borgarholtsskóla líka. Guðjón Hreinn Hauksson, hann formaður félagsframhaldsskóla kennara og var áður kennari í Menntaskólanum á Akureyri. Og Ingibjörg Karlsdóttir, hún sérfræðingur á skrifstofu félagsframhaldsskóla kennara og var áður kennari í Menntaskólanum á Kópavogi. Þannig hérna ágætis reynsla framhaldsskóla kennslu. Hérna, ég hafði þann háttinn á þegar ég var að tala við fólkið úr leikskólanum að ég að reyna að átta mig á stöðunni og þá oft ágætt að byrja á því að spyrja
Það er eiginlega betra að byrja að spyrja því sko, hvað er gott við framhaldsskólana. Svo það sé búið. Þetta er eiginlega tilvitnun í þann arga mann Bill Gates, þess að þetta ekki nenn að tala hvað er í lagi því að við þurfum ekki að breyta því. Við skulum bara einbeita okkur til hvað er að. Þannig ef við myndum byrja á því hvað er gott við íslensku framhaldsskóla. Já, á ég að grípa þetta orð aðeins og örugglega höfum við náttúrulega skoðanir á þessu öll, en ég held að við sjáum hér framhaldsskóla í dag sem eru gjörbreyttir frá því sem að var kannski þegar að við kannski göngum inn í framhaldsskóla þegar að fjölbreytaskólar eru nánast bara að verða til og það umhverfi verður til þarna á þessum áratugum 80-90 að þar er verið að byggja upp gríðarlega mikla skólabyggingar, verknám og fleira. Og þetta hefur tekið mikil þróun, má segja, og svo má líka tala í rauninni það að við erum ekki þessi framhaldsskóli sem fólk kannski ímynda sér að við séum þessi stýrða fyrirkomulag þar sem kennarinn stendur bara og ritar á töfluna, helst ritar töflur, já. Akkurat, þetta er gerólíkur heimur frá því sem að kannski fyrir 30-40 árum síðan og mikil þróun sem átti sér stað, sérstaklega kannski upp úr aldamótum. Það var mjög gaman að vera nýr kennari þarna í kringum aldamótin og námskrárbreytingar, aðferðir og til dæmis bara við ræðum námsmats aðferðir. Þá eru þær gerólíkar því sem að gerðist þá. Ég sótti mínar lokaengunir bara upp á töflu þar sem hún var með minni kennitölu og það var bara svona engun í lokin og en þetta hins vegar núna erum við að meta árangur nemenda sífellt og erum að leiðbeina þeim á miklu meiri einstaklingsgrunni heldur en áður. Þannig að bara ef ég segi svona rétt aðeins mín að sýna þetta, við erum með mjög fjölbreytta skóla sem að eru hver ólíkir öðrum, menning milli skóla er mjög ólík. Ólíkir skólar, ólíkar námsbrautir. Já. Nefndu geta allir fundið eitthvað við sitt hæfi. Ef ég má aðeins varandi það, vegna þess að það er kannski eitt af því sem að einkennir íslenska framhaldsskólakerfið, að það er ekki búið að taka neinar ákvarðanir fyrir nemendurna þegar að þeir eru búin að ná í raun og veru aldrinum til þess að koma inn í framhaldsskólan. Það er búin að fara í gegnum eitthvað svona forbrautir á? Nei, það er í raun og veru, mér finnst við geta sterkt okkur af því Íslendingar að við erum ekki búin að í raun og veru ákveða fyrirfram byggt þá kannski á námsárangri barna 12 eða 14 ára gamalla að þau eigi að fara þessa braut eða hina brautina. Þannig að okkar kerfi það stendur öllum opið bara alveg frá því að þau í raun og veru eru búin með grunnskólan og það er tiltölulega auðvelt líka að færa sig á milli. Í raun og veru byrja í bóknámi, færa sig síðan yfir í verknám. Þetta er í raun og veru eitt af því sem ég finnst vera aðalsmerki okkar íslenska framhaldsskólakerfis. Hvað segir þið sem að enn eru það að kenna? Sko, já, ég er alveg sammála, mér finnst fjölbreytileikinn mjög jákvæður og einmitt þetta, við erum ekki búin að njörfa þau niður, svona alveg í upphafi og þau geta breytt skoðun og þau geta líka eins og í fjölbreytaskólanum tekið námið svolítið á sínum eigin hraða, þannig að þetta svona einstaklingsmiða nám í rauninni sem á sér stað sem er skipta ótrúlega miklu máli og það er rosalega gott og mikilvægt. Og er það þannig í raun að fólk getur tekið á einum hraða eða er þrýstingurinn á því að klára þetta á 3 árum svo mikill að eiginlega flesti gera það? Sko ekki í fjölbreytaskólunum, þá getur stjórna þessu svolítið. En í þessum bekkjarskólum sem eftir eru? Já, þá þetta þarf að fylgja bekknum. Það er bara svona eðli málsins samkvæmt. Það er náttúrulega merki fjölbreytileika kerfisins að það eru bekkjarskólar og það eru skólar sem að gefa meira svigrúm til þess að ljúka námi og ná árangri á svolítið forsendur nemandans og hann getur þá tekið sér tíma og ráðrúm til þess að vita hvað hann vill. Og kollegar okkar sem að starfa erlendis, maður heyrir oft svona svolítið öfundartón hjá þeim einmitt út af þessu hvað kerfið er í raun og veru opið og nær þó að vera tiltölulega skilvirkt.
Þannig að kerfið í grunninn gott, systemi gott. Ég vil kannski taka upp hanskan aðeins fyrir bekkjarskólana því að þeir eru kannski komin með einhvern lithási í umræðinni en þar heilmikill sveigjanleiki líka sömuleiðis. Þannig að það alveg byggt inn í þessi bekkjarkerfi að það hægt að skipta, hægt að fara sér hægt og rólega. Þannig að en þeir náttúrulega myndi kannski segja að þar meiri menning í það að fara á þetta á 3 árum. Þá kemur að þá eru búin að ákveða hvað gott. Þá komum við að hvað að, þau við viljum laga það líklega ef það eitthvað. Guðjón, hvað að framhaldsskólanum? Sko, kannski það sem að ég vil kannski helst benda á að við mannaflin í rauninni og við höfum nú bent á þetta mjög lengi og það, ég var nú á hátíð VFMA, mínum gamla skóla sem var haldið upp á 40-afmælið og ég var væntanlega busaður af fyrsta árgangi þess skóla að þar var ég að mæta gömlu kennurunum mínum þarna sem að eru sumir enn við skólana. Þetta þarna í rauninni þegar fjölbrautaskólarnir og allt þetta eru byggðir upp 80-90 þegar eins og ég nefndi að þá fyllist alltaf ungum kennurum og þeir eru í rauninni að skila sér út úr kerfinu á þessum tíma og okkar aldurs, hvað við segja, ef við skiptum og skoðum aldurshópinn eftir áratugum, þessir yngstu fremst og svo framvegis að þá hefur alltaf verið þetta mikla ris núna á síðustu 10-15 árum að við höfum verið að eldast hratt og það má alveg segja í rauninni að þessi hópur eldri kennara haldi uppi skólastarfinu dálítið, þar traustasti kjarnin en yngri kennara vantar og þar mikil mannekla. Þetta frekar í framhaldsskólum heldur en í skólum almennt, að kennararnir eldist og... Já, við erum eldri, meðalaldur eldri. Af hverju vilja þá yngri kennarar síður fara í framhaldsskóluna heldur en grunnskóla eða leikskóla? Ég veit það ekki alveg hvað því ræður sko, en við hins vegar ef við skoðum bara þessar tölur í rauninni að þá blasir við okkur að það sárvantar nýliðun í framhaldsskóluna og við erum að missa bæði hausa þar út og kennsluréttindi sömuleiðis. Fólki með kennsluréttindi hlutfallslega fækkar á móti hinnum sem hafa ekki réttindi. Er þetta vandamál í dag? Er þetta fyrirsjáanlegt að þetta verður vandamál? Þetta nú þegar orðið vandamál, myndi ég telja, mjög stórt vandamál og í rauninni held ég að þetta sé meira vandamál í verknámsskólunum. Þar meiri mannekla, myndi ég segja. En þú komst undirbúinn eins og góðu kennari. Komst þetta með 2 gröf sem við getum sýnt hérna. Þú komst hérna, þetta graf sem að sýnir hlutfall 39 ára og yngri við kennslu, án kennsluréttinda í framhaldsskólum frá skólaárinu 2011 til 2021. Já, þetta í rauninni nýjustu hagstofutölur. Við eigum ekki yngri tölur sem bagalegt. En við sjáum og mér langaði nefnilega að varpa ljósi á þennan hóp nýliðana í rauninni. Þetta eru yngri en fertugt sem ætti að vera streyma inn í skólan með réttindi, með tilbúnir í allt. En þarna sjáum við að þeim fækkar bláu súlurnar sína þennan fjölda, hversu mikið þessum hópi, hvað fækkar í honum. En svo sjáum við þarna rauðalínan, hún sýnir hlutfall kennsluréttinda, þeirra sem eru réttindalausir. Án réttinda, til þess að bæta upp hérna. Já, og þarna sjáum við að árið 11-12, skólaveturinn þá, skólaárið, að þar 1 af hverjum 4 án kennsluréttinda, en núna nálgumst í það að í þessum hópi sé annar hver maður án réttinda. Og þetta bara reynd ekki góð þróun. Og varpar svo ljósi á þetta sem að kennarasambandið hefur nú verið að halda hér að fólki í auglýsingum sínum að við verðum að fjárfesta í kennurum. Hér vantar meiri stöðuleika og fagmennsku inn. Ég ennþá að hugsa hvort þetta sé fyrirsjáanlegt að það muni þá leiða til þess að
að það mun bara fjölga þeim sem ekki hafa réttindi inni vegna þess að hinn eldri sem hafa réttindi ljúka starfsævi sinni. Það er eitt. En svo er það líka því að ég hef nú reikið svona ritstjóður og svona, það skiptir máli sko hvernig það eru samsettar. Það er ekki gott að vera bara með inntóma oldtimers. Það er mjög mikilvægt að hafa hérna þá sem eru nýkomnir inn í fæið og þeir sem eru kannski komnir með einhverja reynslu sem að, maður sagði svona sem ritstjóri í Kanada var það fólki sem myndi gera stærstu hlutina sem væri kannski með 5 ára reynslu og svona ættu að þeir myndu keyrið áfram og svo væri gott að hafa svona oldtimer til þess að sko skipið væri rétt á siglingu og hefðu reynt ýmislegt að væri ekki eitthvað fár ef það kemur eitthvað upp á og annað slíkt. Þannig að skiptir þetta máli líka að hafa sko samsetningu kennarahópsins góða. Sko ég myndi kannski biðja Anton sem stjórnandan að svara þessu bara. Bara samkvæmt minni reynslu úr verknáms svona bröndum skóla þá er þetta sem þú nefnir að samsetning kennarahópsins sé svona einhvern veginn gefa einhverju mynd af því samfélagi sem við lifum í. Líka geta til þess að bregðast við einhverju svona, þá er betra að hafa breidd í hópnum. Sko. Já, og sérstaklega kannski í tæknigreinunum og iðnnámi að það komi inn fólk sem hefur þá, hvað ég segja, hands-on þekkingu beint úr bransanum, svo ég sletti nú alveg ógulega, að það er mjög mikilvægt að fá þetta fólk inn og þetta hluti af þessum fjölda sem við sáum hann á grafinu er auðvitað þannig að þetta er fólk sem er að hefur huga á skipta kannski bara atvinnu og kemur inn og er með ferska þekkingu úr atvinnulífinu og næra miðla henni og finnur sér sá kannski í kennarastarfinu og er tiltölulega fljótt að afla sér menntunar og réttinda en svo eru aðrir sem eru þarna bara af því það er engin annar sem vill taka þessu störf á einhverjum ástæðum. Við vorum til dæmis opnað pípulagnadeild nýverið í Borgarskóla og funduðu píparaða? Engin sem ég þekki við fundum pípara sko. Nei, við erum ekki alveg búin að finna nógu marga pípara en gengur vonu framar en staðreyndin er bara svo, það er ekki til menntað fólk sem hefur bæði fagþekkinguna og réttindi til þess að kenna í framhaldsskóla. Þannig að við erum með 2 menn núna sem eru með réttindi en við þyrftum að hafa 4 kennara í faginu. En hvað gerum við því? Já, það er ekki til í samfélaginu. Já, maður bara ræður fólk sem er ekki með réttindi því það eru vissulega undanþágur í reglugerðum sem að heimila það. Altså kennsluréttindi. Já, kennsluréttindin hefur fagþekkinguna en vantar þessa mikilvægu viðbót sem er pedagógikinn og það sem tilheyrir kennslunni og svo vonast maður til þess og það gerist býsna oft að þau afla sér þeirra réttinda sem vantar upp á og verður þá oft á tíðum mjög farsælir kennarar. Ja, við heyrðum þetta líka hjá leikskólakennarum í gær, það sem kemur fólk inn, það er ofta ófaglært fólk en það er náttúrulega margt af því fólki er með menntun. Já. Þetta hefur verið heimspekingur, landafræðingur eða guðmælt og hvað ekki og það fólk fer og sækir sér réttindin. Herðin að því að Guðjón er með eitt annað grafa með nokkar að klára gröfina þess og þarna ertu með hlutvallarverk landsframleiðslu til framhaldsskóla 98 til 2022 og þetta sígur niður á við. Það fer hæst í 1,58% Já. Og er komið í 1,09 sem er þriðjungs niðurskurður. Já, þetta er bara ein sorgarsaga hér í þessu grafi og sýnir náttúrulega þetta svo ekki er umvilst að það er ekki verið að fjárfesta í framhaldsskólastiginu og þetta sjálfsögðu og við vitum eins og núna, nú er búið að skrifa undir samninga við inn á þessa framhaldsskóla uppbyggingu endurnýjaða við lifum ekki endalaust á þeirri uppbyggingu sem átti sér stað hér á 9. áratugnum en það eru hins vegar byggingar það þarf að fjárfesta líka í mannaflanum
og við sjáum mannaflans innviðið að uppbygging líka, ekki bara húsin og brýtnar og algjörlega, og eins og bara það sem við vorum að lýsa áðan, Anton, og hérna með þessa stöðu og það auðvitað kallað eftir menntuðum einstaklingum út í samfélaginu á fagsviðum, en þá þarf líka að ná að kenna þeim. Og þannig að við sáum þarna á grafinu áðan þarna aðeins í lokin, það var svona smá ris þarna 2020 og þetta sýnir að það var sett inn það var aukið fjármagn sett inn í skólana þarna 2019-20, nema það fór að 2/3 í það að greiða húsalegu skólana. Þannig að þarna þessi toppur í rauninni bara svona talnaleikfimi úr einum vas í annan. En að minnstu kosti þetta er ekki mynd sem við viljum sjá. Við viljum fara að sjá þetta fara upp á við. Og það er engin rök til dæmis að það sé bara fækka í fólki á framhaldsskólaaldri. Það er ekki. Nei, þvert á móti. Ég held að fleiri fari í framhaldsskóla. Það hafa aldrei verið fleiri nemendur í framhaldsskóla landsins en akkurat núna. Og svo er það eins og þú ert að benda á sem að við höfum svolítið rætt þegar við vorum að ræða bresk stjórnmál og stöðu breska efnahagslífs, að það er þessi innan hólun velferðarkerfisins og svona grunnkerfana sem eru í því að það fyrir alltaf æstari hluti í húsaleigu og eitthvað svona sem er búið að útvista og eitthvað fleira. Þannig að þetta gæti verið, ef við myndum reikna þetta á svona sambærilegum tölum, þá gæti þetta frekar verið verri útkoma heldur en þarna er sýnt. Það er ólíklegt að þetta sé þetta einhvern veginn að túlkan að hún sé betri heldur en grafið sýnir. Já, við heyrum líka bara sögur af kennarafundum þar sem að skólameistarar halda hér ræður yfir sínum starfsfólki sínu, þar sem að sífellt er talað um niðurskurð og hagræðingar og fólk hefur bara verið að spyrja hvenær erum við komin inn að beini í þessum niðurskurði. Þannig að við allavega, ákall kennarasambandsins er þetta, fjárfestum í fagfólkinu, fjárfestum í kennarum fyrir þekkinguna og stöðuleika. En hvað gerist í stofnun sem að býr við svona langvarandi kröfu niðurskurð, að halda aftur að kostnaði og það er alltaf verið að klippa af peninga? Hvað gerist inn í skólanum? Já, ég get nú alveg sagt, ég meina, ef það er alltaf verið að skera niður, það er alltaf verið að minnka svona kostnað og annað, þá þurfum við bara að laupa hraðar. En það er eitthvað takmörk fyrir því? Það er takmörk, já, fyrir því og svo kannski er erfiðar að fá fólk, menntað fólk í þessar stöður. Af því að starfsumhverfið er ekki gott. Já, ég myndi halda það. Ef ég má aðeins bæta við þarna að það eru sem sagt launkennar að fara nú einhverju leyti eftir því frá kjarasamningi sem við gerum 2014 hversu margir nemendur eru í hverjum hópi og það er svona reiknifræðilega, þá er hagkvæmara fyrir stjórnendur samt að vera með færri kennara og stærri hópa heldur en sem sagt að fjölga kennurum. Það getur leitt til minna framboðs og námi, myndi ég halda. Það gæti og það er mjög rökrétt. Ég kenni ekki frönsku 3 að því það eru bara 8 nemendur sem að vilja það. Og líka hitt að þetta hefur þetta áhrif á gæði kennslu sem að fer fram í skólastofunni þegar að kennari þarf að sinna 28-30 nemendum í staðin fyrir kannski 23 eða 20, eitthvað slíkt Þannig að þarna er verið að neyða skólastjórnendur til þess að taka ákvarðanir sem eru byggðar á, sem eru fjárhagslegar en ekki kennslufræðilega eða uppeldisfræðilega uppbyggilegar. Maður er með budduna að byrja að ráða öllu allt í hérna. Já, það er svolítið svoleiðis. Ef við má tengja eins við þetta, af því að Ingibjörg var hérna að nefna og hér áðan að það að nemendur koma hér í rauninni tilbúnir í allt úr grunnskólanum, það er að allar dyr opnar. Og það er það sem við þurfum að gera inn á framhaldsskóla. Það þarf að standa við það er væntingar að þeim standi þetta til boða. Og það er bara, virðist ekki vera þannig. Það hefur verið sýnt fram á það, Elsa Eiríksdóttir hjá Menntavísindasviði sem hefur rannsakað starfsmenntir einna mest, er að undanfarin ár hafa í rauninni verið að lokast dyr að ýmsum verkefnum sem átti að halda opnum. Og þannig að það er beinlega skyld okkar sem samfélags að halda þessum möguleikum opnum og tryggja að nemendur fái nám við sitt hæfi og þannig að þetta þarf að laga. Þá er kannski svarið eins og oft er. Já, það má vel vera, Guðjón, að þetta viljum við stefna þessu en því miður bara við eigum ekki jafna þessu.
Já, hvað gera samfélög í segjum í erfiðum aðstæðum, sjáum Finna hér í lok síðustu aldar, settu bara sitt á menntunina og uppskáru mjög vel. En heyrið þið þá stemmingu í íslensku samfélagi eða meðal stjórnmálastéttarinnar? Það er spurning. Við þurfum bara að heyra meira í þeim. Það er það er mjög mikil umræða skólamál núna. Það er bara mjög gott. Það er, minnst hún kerið áfram svona að það þurfi að beisla einhvern veginn skólakerfið, kennarana. Það þurfi að mæla árangur þeirra því að ef hann er ekki mældur þá er þeir bara að kenna einhverja vitleysu. Það er tónni sem er búin að vera í sumar sko. Það er eiginlega frekar það sem að ef það er tekna sko fjárhagslegar ákvarðanir og það sé ágæll af kerfinu að þá ef maður myndi sko svara stemmingunni sem hefur verið í sumar í umræðinni þá er hann frekar að fara meira í þá áttina sko. Þetta við höfum bent á þetta, við erum ekki verksmiður. Það er málið sko og þetta snýst nemendur í skólunum að við önnumst þá og mentum þá og styðjum eftir þeirra væntingum og þörfum. Þannig að það að búa til einhvers konar vélar úr þessum skólum, hagkvæmar rekstra einingar, þetta er bara ekki í takti við ekki menntastefnuna einu sinni, alls ekki. Það var við þrýstingu á það sem að það sé verið að nota svona stjórnunar aðferði sem að menn telja hafi reynst vel í einhverjum dósaverksmiðum að reyna að yfirfæra það yfir á skólakerfið. Já, það hefur náttúrulega alltaf loða við, ég meina, auðvitað skiljum að þetta kostar peninga og þeir verða að vera til en við þurfum einhvern veginn sem samfélagi að ná að hugsa þetta til aðeins lengri tíma heldur en bara akkurat þessa fjárlagar. Þú veist, ef við hugsum þetta frá ári til árs og erum alltaf með peningalega mælikvarðan uppi við, þá dregur smá saman þrótti í skólanum sjálfum og þeir missa svona sín tækifæri til þess að hugsa til framtíðar og ef að skóli missir sjónar á framtíðinni þá er ekki víst að þá erum við að missa sjónar leið á megin markmiði með því að hafa öflugt og gott skólakerfi sem að búa okkur til hagsæld og farsæld til framtíðar. Og það ég horfði á gott viðtal við hann Kristján Kristjánsson heimspeki sem þú tókst fyrir einhver síðan og hann var að minnast á þarna breytingar sem að hugsanlega verða gerðar innan OECD sem miða því að leið okkur frá þessari peningalegu skammtíma hugsun og inn í framtíðar hugsun farsæld í djúpum skilningi þess hugtaks og það auðvitað eitthvað sem við erum að tala þegar við tölum að fjárfesta í kennurum að sko þó að við notum svona kapitalist hugtak eins og fjárfesta þá erum við að tala þetta akkurat að til þess að geta byggt okkur farsæld í framtíðar þá þurfum við núna að taka ákvarðanir sem að koma til með að kosta peninga og það sem er kjarni málsins. Það vil ég til þess. Má ég aðeins grípa af því að það sem við vorum að ræða áðan með sko eins og þú talar skipið og það þurfi fólk bæði af öllum aldurshópum þá höfum við þetta áhyggjur af því sko að ef við fáum ekki inn unga eða kennara sem eru með nýleg kennsluréttindi þeir þurfum ekki endilega að vera mjög ungir alltaf en sko fólki okkar sem núna á 60-aldri og 70-aldri sem að kenna og miðað við myndina sem Guðjón var að sýna áðan sem svona að bera upp í raunverulega bera þungan af kennslunni í skólanum, það nú með ansi gamalt sko réttindanám að baki og maður skildi ætla það að námið á menntavísindasviði háskólans bæði hér sem sagt í Reykjavík og Akureyri að það taki nú einhverjum breytingum út frá þeim samfélagslegu breytingum sem hafa orðið á síðustu áratugum að það mjög mikilvægt að við fáum í raun og veru inn til starfa fólk sem hefur
þennan kennslufræðilega grunn sem ekki bara sko orðin kannski 30 og 40 ára gamall sko. Þannig að við þurfum bæði víti í aldri en líka víti í því sko að við sem að fá fólk inn með nýlegt kennsluréttindanám til þess að það flæði þá sú þekking flæði úr háskólanum inn í skólana. En að hvaða miklu leyti er þetta svona átöku svona grundvallar sjónarmið. Ef ég tek bara umræðan sem ég finnst að vera í sumar, þá er það annars vegar sko, er fólk sem heldur í fram að það þurfi að vera með eitthvað svona eftirlit, próf og fleira með kennarunum til þess að þeir skili og það ég minna fjárfyrst í menntun. En það ekki skólinn sem á að ákveða hvað á að mennta. Það náttúrulega atvinnulífið fyrst og fremst sem á að ákveða það. Þannig að við þurfum eiginlega að búa til eitthvað svona tæki til að stýra skólakerfinu þannig að það skili okkur því fólki sem að við þurfum á að halda í atvinnulífinu. Svo að móti kemur innan úr skólakerfinu kemur svona að skólinn sé lýðræðislegt fyrirbrigði sem getur sjálft mætt breytingum í samfélaginu og svarað væntingu nemendana. Það er bara ekki til lýðræðislegri fyrirbrigði heldur það á hverju hausti streyma í nemendur sem að segja hvað þeir vilja fara að læra og fara að velja og þannig að við þurfum kannski ekki svo mikið að þessara stýringu frá þessu MBA fólki niður í rándi sem ætlar að segja okkur hvernig það á að vera. Og mér finnst þetta sömuleyti þetta svona eins og bara næstu eins og menningarstríð það svo hvernig horfum við á skólann. Já, mér finnst í rauninni, við eigum náttúrulega að treysta kennurunum okkar og fagfólkin okkar til að meta nemendur. Þau eru með fagþekkinguna og reynsluna og allt þetta, en ég skil líka alveg hugsunina að það þarf að vera einhver áreiðanleiki og þetta þarf að vera sanngjarnt gagnvart nemendanum, að nemandi í þessum skóla sé metin á sama hátt og okkur annan nemandi. En við metum náttúrulega nemendur ekki í einhverju einu prófi á okkur einum degi, þannig metur ekki hæfni nemandans. Og það er nemandanum ekki fyrir bestu. Nú erum að finna einhverja aðra leið og mér finnst það skipta rosalega miklu máli að sé sanngirni í þessu mati en að líka fagfólkið sé að meta. Kennarar eru fagfólkið inn í skólanum, ekki endilega þeir sem eru út í atvinnulífinu. En þeir sem er gagnrýna það bara treyst ykkur ekki. Mér finnst það svo gegnumgangandi í umræðinu, þetta er bara vantraust á skólakerfinu, eins og það hafi bara brugðist, við getum bara séð PISA, þetta er bara brugðist, þannig að við skulum nú fara að ágreiða hvað ætlum að gera og það er eiginlega betra að hafa ykkur ekki við borðið því að þið brugðist. Þetta er stemmingin sko. Já, þetta er nefnilega mjög áhugavert og mér finnst þetta tengjast hér og vera skilt þeirri byltingu eða menningarbyltingu sem átt sér stað þegar að nú hefur Ragnar Þór Pétursson verið og víða rætt til dæmis og nefnt þetta sögukennslu skammdegi sem að er kallað svo hér sem að verður á 9. áratugnum þegar að bara þessi harða mótaða Íslands saga og mannkynssaga var kennd og allt var í rauninni bara í föstum skorðum, þá kemur hér inn einhver félagsfræði og við erum ekkert að sjá endilega fyrir endan á þeirri byltingu eða þeirri breytingu. Við erum og það er samt sem áður í stefnu stjórnvalda í menntastefnunni að rækta mannkosti, að rækta fólkið sem kemur inn í skólana. Hafnið þið það þátt í lýðræðislegu samfélagi? Já, nákvæmlega. Og það er hins vegar, og þetta er að teiknast upp mjög skýrt að skólar eigi að hugsa velferð og farsæld barna á þeirra forsendum eins og hægt er og mér fannst mjög gaman að hér á menntaþingi í atvinnulífsins sem var hér núna í vor þar sem að þar kemur forseti Íslands þáverandi Guðni og ávarpar fundin í lokin og segir í rauninni kannski ekki þessum orðum en segir það er ekki atvinnulífið sem framleiðir hér vinnuafl út úr skólunum heldur verður menningin og atvinnulífið til fyrir það fólk sem kemur út úr skólunum á þeirra forsendum. Þannig að þetta er mjög áhugavert svona hugmyndafræðileg ágreiningur skóla. Kannski er það ástæðan fyrir því þessari hnígnun í framlögum til framhaldsskóla. Það er bara ekki sátt meðal þeirra sem fara með peningavaldið skólan. Treystum ekki. Þannig að við erum að rækta mannkosti og við þurfum að byrja alltaf mikið á þá mannkostinum sem að er innanborðs í skólunum sem á að rækta nemendur. Ég nefndi PISA sem
stundum náttúrulega bara svo eitur orð í allir umræðum skólamál, það bara fer bara eitthvað út í móa bara leið. En sem þeir eru samt með framhaldsskólana og þá spurningin því að þið fáið krakka úr grunnskólanum og eru þeir vel undirbúnir fyrir framhaldsskólanum, grunnskólanum. Það þarf náttúrulega að skipta máli að kerfin vinni saman. Já, ég meina það bara fjölbreyttir nemendur, það fjölbreyttur undirbúningur, ég meina sum kom alveg gríðarlega vel undirbúin og önnur ekki, ég meina það bara, þau eru einstaklingar og eru ólík. Þannig verið alltaf verið, já. Það ekki að breytast. Nei. Það sem að breytist bara að núna eru yfir 98% allra 16 ára ungmenna sem að fara í framhaldsskóla. Það var ekki, hefur ekki verið fram til þessa og já, það má kannski leiða því líkum að þeir sem að telja sig ekki hafa átt góða skólagöngu í grunnskólanum hafi áður fyrir kannski ekki skilað sér inn í framhaldsskólakerfið og það ákveðin áskorun fyrir framhaldsskólan að taka á móti þessu mjög svo fjölbreytta hópi sem að núna kemur inn í skólakerfið okkar. En til hvers, þurfa svona margir að fara í framhaldsskóla? Það er bara allt í lagi að vera 80%. En það bara samfélagslegur sáttmáli finnst mér það að við erum með skóla ekki skyldu, heldur fræðsluskyldu til 18 ára aldurs, að þetta sé í raun og veru eðlilegt umhverfi fyrir einstaklinga á aldrinum 16 til 18 ára minnstakosti til þess að þroskast í umhverfi sem að samfélagi treystir og þar eru við kennarar, eru við grunnstoðin og það verður ekkert framhjá því litið. En þið viljið fá öll börn. Já, ég held að sé bara algjörlega og ég held að það að skuli vera 98% yfirfærslu hlutfall, það sýnir bara okkur það að bæði börnin og fjölskyldu þeirra, þeir vilja að fara í framhaldsskóla og ef að fólk vil mennta sig þá ekkert sjálfsagðara allavega mínu viti heldur að gefa því tækifæri til þess. Það getur verið eftirsókn að ég vil vera þarna. Það getur líka verið ótti að ef ég fer ekki hérna inn þá verði ég bara dæmdur til eilíðara fátæktar og útskúfunar í þessu samfélagi vegna þess að sem að metur fólk bara eftir því ykkur prófgráðum og öðru slíku. Ég held og vona að ungdómur landsins sé ekki að hugsa þessum nótum sem að þú ert að nefna. Mér finnst það reyndar vera vaxandi Þegar þau verið svolítið að tala þetta, mér finnst það þegar ég var ungur þá var eiginlega hugmyndin að fólk ætti bara að gera það sem það vildi og úr því þið gott samfélag. Já. Mér finnst það þegar ég er að tala um yngra fólk í dag vera miklu meira svona að ég verða að velja skynsamlega og eins og þetta framtíðin sé eitthvað svona frekar myrk þraut Stundum finnst manni stundum að heyra það. Það svona þessi framleiðslu velar hugsun pínu. Ég var 12 ára 73 og bara hippatíminn íbúinn og bara fullkomin trú á því að það sem að við myndum velja hlýtur að vera rétt. Hver er þetta að velja annar? Nei. Ekki allavega samtök atvinnulífsins og viðskiptaráð. Ég vil við séum samt komin aðeins að þessu sem vorum að tala um að þetta framhaldsskólakerfi þarf að geta tekið við þeim sem vilja þangað koma en ekki á forsendum einhvers svona framleiðslu hugsunar en við erum alltaf mikið þar en mér finnst við vera eins og núna nú er mikil það mikið rætt starfsnámið og þá verið að auka hér möguleika til starfsnáms til iðn- og verkgreina og báða byggingar í landið. Já, og þá oft eins og þá komi upp svo hugsun býtu þetta hlýtur þá að verða á kostnað bóknámsins og eins þetta að þessar tvær greinar má segja eða tveir kimar bóknám og verknám eru settir upp einhvern veginn sem andstæður og þetta er bara ömurleg hugsun og það líka til dæmis að því að við viljum hafa eins fjölbreytt námsframboð og hægt og við viljum alveg hafa bara hart og gott bóknám af því að það fólk sem vill komast þar inn og fara þannig í gegn en við erum einhvern veginn komin í stundum að hallmæla þessu af því að þá annars kemst verknámið ekki á flot. Þetta er bara öfug hugsun. Við eigum að geta nært þetta allt saman. Eitt sem hefur komið upp þess að við erum að ræða skólamál við rauðaborðið að þá krakkarnir koma með einkunnir út úr grunnskólanum og sækja skóla og það eru sumir skólar sem eru alltaf vinsælli og svo eitthvað svona tískusveifla í þessu.
En það út úr þessu verður þá verður það svona eitthvað sem að mætti alveg kalla það svona elituskóla, skóla sem að bara velja þá sem eru með bestu einkunnar og þetta verður gagnrýnt hérna af tvennum ástæðum fyrst og fremst kannski af því að þetta sé leggja náttúrulega álag á þá skóla sem að ekki þarna, að þeir fá kannski nemendur sem að þurfa meiri aðstoð og annað slíkt og þetta sé svona einhver ósengin í þessu. En líka hefur mest verið gagnrýnt hérna að það sé bara ekki hollt fyrir krakkana að fara inn í svona elituskóla. Því ef að það er hérna markmið skólakerfisins að gera okkur hæf til þess að lifa og starfa í lýðræðslegu samfélagi, þá er mjög gott að samfélagi sem við erum í skólanum, skólasamfélagið, sé það sem eru bara alls konar fólk, en ekki bara. Og ég tek alltaf dæmi þegar þetta kemur upp, tek dæmi hérna forystu breska íhaldsflokksins sem öll alin upp í einhverjum elituskólum í Bretlandi og bara í engu sambandi við samfélagið. Ég veit ekki hvort ég á að hætta mér mikið út á þessum braut, en þetta hins vegar allavega, þetta svona... Þetta var ákveðið svona tekin, það einu svona voru þetta hverfisskólar. Já, en þetta það sem við höfum nú verið að reyna að rækta þetta frjálsræði og frelsi nemenda til þess að velja sér þá skóla sem þeir vilja. Það markaðurinn að við förum og go shopping menntun, þú ætti að segja áðan að þið værið ekki stórsvæðismenn. Nei, en af hverju það markas og einhvers konar verslunar leið ef að ég sem nemandi í grunnskóla vel mér Borgó, af því þar bifvélalína sem að ég bara vil endilega komast á, en af því að ég fæddur einhver staðar eða býr einhver staðar. En ég ekki að tala um það, þú veist að ég að tala um kannski MR og Versló, þar sem að þú getur svona tekið fleitt rjóman ofan af. Það rjómi það nefnilega, þetta nefnilega af því að þetta líka þessi hugsun, af hverju það rjómi að geta lesið bækur og skrifa. Velja einhæfari hóp nemenda heldur en ella hefði verið að þau þurftu bara að sinna því sínu hverfi til dæmis. Það sem þú kannski að tala er það... Ég held að Ragnar Þór hafi svona verið að tala á þessum. Já, hann hefur mikið rætt á þessu nótum. Það er mikilvægt að gæta þess að skólasamfélagi væri bara eins og samfélagi almennt. Já, en það sem við erum að tala það kannski það ef við leifum okkur að tala eldurskóla sem náttúrulega bara mjög vond umræða í sjálfu sér en þá það bara kannski einhver svona mótsögn sem að við þurfum að lifa við að það gott að skólar séu fjölbreyttir og séu ekki allir eins. Það líka gott að nemendur skólana séu fjölbreyttir og ekki allir eins. Inn í hverjum skóla. Og á sama tíma þetta allt gott og blessað þá fylgja því auðvitað vandamál að við segjum já, ok, gott að skóla séu fjölbreyttir að því að þá verður til þessi skautun í samfélaginu að því að það bara viss hluti nemenda sem hefur frelsi til að velja sér skóla. Hinir hafa í raun og veru ekki þetta frelsi vegna þess að hafa ekki einhvernir sem að bera það allar leið upp í elituskólana. Og þetta, ég meina, þetta kannski mótsögn sem við þurfum bara að ræða og athuga hvort að finnast einhverja leið til þess að leysa. Sko, en mér finnst samt líka að máli taka fram í þessari umræðu að eins og við töluðum áðan að nemendur geta skipt og nemendur fara á milli skóla og það skiptir engu máli hvaða skólar það eru og það hægt að fara í allar áttir þar. Þannig að þetta ekkert niðurnjörvað og nemendur fara bara á milli skóla og þú veist það hægt að aðstoða við það. Þannig þetta svona, já, mér finnst ekkert endilega við að tala um þetta sem eitthvað elituskóla. En sumstaðar það þú vilt skipta skóla en bara því miður það bara ekki pláss sko. Já, en svo stundum það hægt. Þú veist, þetta bara, mér finnst einhvern veginn, þetta ekkert niðurnjörvað og þetta ekkert svona ofbóðslega einsleitt, myndi ég segja. Það eru gallar við öll kerfi og ég var í svona hverfis skóla hugsun sko og ég hefði alls ekki viljað vera fædd í ákveðnu hverfi þar sem að elituskóli núna í dag sko af því mér langaði ekkert í þann skóla skilurðu, þannig að það líka sko af hverju á fólk að eiga börn endilega þurfa að fara í elituskólan ef þau langar ekki til þess og eru samt á því svæði á hverfissvæðinu, þú veist, þannig að það er hægt að gagnrýna öll kerfi
og þetta eru í raun ekki margir skólar sem að hafa þennan stimpil. Sko orðspor skóla mismunandi og þetta til dæmis þá hafa orðið skipti í vinsældum skóla og þá ljótt ef að ég verið hér sem í einhverjum skóla fyrir nokkrum árum og allt í einu orðin vinsæll, þá ég allt í einu komin í elituskóla sem að þarf einhvern veginn að vinna gegn. Það er svona tvennt, annars verður skóla sem hafa lengi verið að velja sér nemendur með hæstu einkunnar og svo einhver sveifla þarna hjá krökkunum þegar ég á krakka á þessum aldri sem að ég held að enginn skilji almennilega af hverju þessi skóli verður alltaf mjög vinsæll. En þá náttúrulega líka verið að flokka það að bóknám sé okkar betra en með því að tala þetta sem elituskóla. Það er náttúrulega samfélagi þannig. Já, en verknámsskólar eru líka að velja inn. Það er fínn að vera háskólaprófessor heldur en pípari. Er það? Nei, ég finnst það ekki. En það sem hangir í samfélaginu okkar. En svo þurfum við líka kannski, eins og Sandra kannski að koma að að framhaldsskólarnir, mjög margir, sjáum Borgarholtsskóla, sjáum Fjölbrautaskólann á Suðurlandi, Verkmenntaskólann á Akureyri og þetta eru risaskólar og það eru margir skólar inn í hverjum. Og þar eru líka deildir sem að verða vísað frá vegna vinsælda. En heilt yfir kannski skólinn svona á landsmeðaltali ekki einn af þeim vinsælu. En þetta er miklu flóknara mál, þetta er hægt að ræða einhvern veginn út frá einhverjum fáum elituskólum og það þurfa að lækna hvert mein í samfélaginu með því að brjóta þá niður einhvern veginn. Þetta er af og frá. Orðanda þannig að tekniskólinn er núna orðin elituskóli þess að hann þarf að vísa frá nemendum og elitismin felst svolítið í því að elituskóli sá sem vísar frá nógu mörgum nemendum og tekniskólinn er klárlega þar núna. Ég ber ímyndslegt upp og þið bara hafnir þessu, það bara alltaf. Eitt sem mér langar að spyrja það er að því að ég hef verið að fylgjast með svona kennaraverkum sem gengur svolítið yfir í Bandaríkjunum fyrir svona 3-4 árum og svo voru líka eitthvað svona verkvöld í Bretlandi og þetta eru lönd sem hafa farið svolítið langt braut nýfrjálshyggjunar. Og þá var maður að skoða kröfu kennarana og þetta voru kröfur launahækkun og svona kjara kröfur. En mér fannst að vera bara næstum svo þriðjungurinn af kröfunum Stærstu kröfurnar voru bara eiginlega endurreisn skólakerfisins, meiri fjárlög, betri kennslubækur, svona stuðningu frá sálfræðingum og eitthvað fleira inn í skólana, meira fjármagnin í inner city í Bandaríkjunum, þar sem að tengist þessu sem við erum að segja að þegar það er svona tilflutningur, og ég held að Svíarnir sem lentir í þessu líka, að þegar það er vegna markaðsvæðing skólakerfisins að þá verða til skólar þar sem að er hlutfallslega ódýrara að mennta fólk heldur það sem er með fólk af ólíkum uppruna og með alls konar vandamál, þannig að það verður mjög fljótt verður svona skekkja í þessu og þá fór ég að hugsa því að ég held að stjórnmálaflokkarnir í Íslandi sé ekki það öflugar hugmyndaveitur að þeir geti mótað menntastefnan einu viti. En það er menntastefna sem er verið að tala núna, hún er mótuð af viðskiptaráði og SA er komið sérstaklega deild til þess að móta því að þeir eru bara að vinna sér think tank og þeir vita að það er bara hóla í samfélaginu, það er enginn að móta menntunarstefnu, þannig við skulum bara gera það og þeir hafa, þeir styttu framhaldsskólann til dæmis sem eftir kannski að ræða eins og eftir og þeir hafa gert ýmislegt og þá fór ég að velta fyrir mig, ætti ekki stéttarfélög kennara að móta menntastefnuna? Koma fram og taka þátt í þessum slag og segja að er stefna sem að við teljum að vera menntastefna til sem þá er ég ekki að tala um að eigum við svona þessar fínu menntastefnur en það sem okkur vantar oft er framkvæmda áætlun hvernig á að koma henni á koppinn af því að við það er kannski ekkert að stefnin okkar en bara við förum ekki eftir henni. Hvað ég þykir bara að vera miklu duglegri að taka þátt í því og móta umræðuna það hvernig menntastefnan er mótuð og bara leggja það upp í hendunar á þessum stjórnmálaflokkum sem hafa ekki enga burði til þess að móta sín eigin stefnu. Ég er búin að tala svo mikið en ég er alveg bara sammálaður. Við ættum sem fagfólkið og sem stéttin að vera meira inn í þessari umræðu. Það má kannski segja hér að þetta útspil með auglýsingum og fleiri ímyndarvinnu hér er ákveðin liður í því að setja okkar mark á umræðuna og þetta sem þú lýstir hér að styrkja innviðina, að fjárfesta í kennurum er bara nákvæmlega það sem við erum að reyna að koma að. Það sem við kannski kem að líka af því við erum í raun innan framhaldsskólana núna er að mannaflinn á hverjum stað og aftur erum við að tala svona nýfrjálshyggju hugtök mannauður og svo framvegis en þá er það þannig
að rétt eins og þú segir að einhvers konar þessi framleiðslu hugsun, það að gera menntakerfið í framhaldsskólunum eins hagkvæmt á öllum stöðum og hægt þá mætti ímynda sér að það sé í auknum mæli verið að ganga fram hjá fagfólkinu, stjórnendur og skólameistarar og þá málaráðuneytið finnst mér orðið kannski þurfum að hugsa að við þurfum að fá fólkið á gólfinu sem starfar með börnunum til þess að koma að stefnumörkuninni og vinna hana með stjórnendum. Við erum alltof mikið að heyra núna af því að kennarar út í skólunum eru bara eins og þiggjendur ákveðnar stefnu. Og það bara ekki gott. Það nákvæmlega það sem við, og ef við sjáum sífellt færri og færri með réttindin, með fagþekkinguna að öllu leyti, að þá auðveldar að ganga yfir það fólk og segja þeim bara hvernig þeir að gera þetta. Og þá við stefnumótun að missu við þekkinguna sem inn í kennslustofunni í samskiptum kennarans við nemendunar. Akkurat. Þetta svona svo svipað að reka ísbúð og aldrei spyrja fólki sem afgreiða. Þú veist, hvernig ís við að búa til. Nei. Af því að við viljum ekkert vita hvað kúnninn vildi eða skiljið, þannig að það eitthvað svona. Og í þessu fólki þarf að fjárfesta. Það bara það sem við erum að tala. Tengist því sem ég kannski það að segja áðan að það bara rosalegt vantraust stjórnvalda á skólakerfið. En hvað þið ekki að móta stefnuna? Hvað mesta fagþekkingin í skólamálum? Það ekki í kennarastéttinni? Algjörlega, og ég held að auðvitað erum við sérfræðingarnir í málinu, en við náttúrulega kannski eigum ekkert að móta stefnuna alein, en við eigum vissulega að eiga mörg sæti við borðið þar sem að það gerist og þetta samtal auðvitað ekki kannski alveg að eiga sér stað. Nú kemur viðskiptara til dæmis og vill bóta sína menntastefnu sem virðist vera fólkin í því að taka stórt skref aftur á bak í tíma, aftur á bak og til þeirra tíma sem að hlutirnir virtust vera það einfaldir að það nægði að leggja fyrir eitt próf, þetta ekki kannski 2 tíma eða svo, og allir sætu við sama borð. Það auðvitað gott að blessa og einhver mælikvarði á eitthvað, en það alls ekki mælikvarði eins og Sandra sagði á það hvað hæfni nemandinn hefur. Þannig að svona, til að nefna eitt dæmi það hvernig samræmdu prófin í raun virkuðu, og ég veit að þetta bara eitt dæmi, en þegar ég upplifði það, þá var mér svolítið ljóst hvað þetta fyrirbæri væri, samræmt próf. Ég var með nemanda sem ég var að kenna undirbúningsáfangi í stærðfræði og eina ástæðan fyrir því að viðkomandi nemandi þurfti undirbúning í stærðfræði var svo að hún varð veik í samræmdaprófinu og fekk ælupest og lauk aldrei prófinu. Þannig að slík voru áhrif þessara prófa að réðu röðun inn í framhaldsskólakerfi og hvort að viðkomandi þurfti að fara á undirbúningsbraut eða gætt eins og gerði setna að fara á listnámsbraut og loki sínu námi með glans. Þannig að þetta bara eitt lítið dæmi sem dreifur svolítið fram það að þessi hugsun sem að verið að koma reyna að koma til skila og bakka aftur í, hún ekki hún getur ekki orðið til þess að kerfið sem slíkt verði betra. Þetta bara afturför, þetta reyn afturför og hins vegar samræmda mælingar á skólastarfi, það eitthvað sem við þurfum að algjörlega huga að og finna þá leiðir til þess sem að geta náð þessu marki að auka jöfnuð og skilvirkni og mæli það sem við viljum mæla, já, ákveðlega. Því að þú tala viðskiptaráð og fleira og það náttúrulega mikið umræðu í skólakerfinu, skólakerfið svolítið, það kemur eitthvað fólk saman og að tala skólakerfið og byggir á eigin reynslu og það var kannski í framhaldsskóla fyrir 15 árum eða 20 árum og talar svona, kemst bara einhverju skynsamlega niðurstöðu sín á milli,
en kannski ekkert svona, þetta svona brjóstvits afstafa byggð á svona hvernig þetta var þegar ég var og ég legg til einhverja tillögur og hvað á að bæta það, en hitti bara engan veginn kannski vanda framhaldsskólanna eins og þeir eru í dag. Þetta ekki svolítið svona að þið sitið undir svona umræðu sem að kemur inn í og verður svolítið hávar í samfélaginu sem að bara, ekki að ná málinu, sko. Þetta ekki, og þið lendið alltaf í því að reyna að taka þátt í umræðu sem að kannski í grunninn í upphafi skökk, sko. Er þetta vandamál? Ég held þú sért að lýsa bara mjög vel stöðu og svo þetta komum við fram og segjum hér okkar skoðanir, en þá eru þær kannski slegnar út á borðina því að við erum hagsmuna aðili. Við erum hér að berjast fyrir kjörum og þá er svo viðskiptaráð, þau hlusta á hagaðila í öllum málum. Þetta er fiskeldi, þau vilja ekki heyri neinu nema hagaðilum, sko. Þau vilja ekki heyri ykkur sem hagaðilum. Tja, ég er svo sem ekki mikla skoðunar og viðskiptaráð. Ok, stytting framhaldsskólans, var það til bóta? Sko, ég byrja að vinna í framhaldsskóla þegar styttingin er búin að eiga sér stað, þannig ég hef ekki samanburðin, en svo er alltaf spurning hvað er stytting og þú getur ennþá tekið framhaldsskólan á 4 árum. Þetta er kallað það, þessi kerfisbreyting sem var? Jú. Ingibjörg, var þetta til bóta? Sko, ég er nú raungreinakennari og mín upplifun var svo að við værum aðeins að draga úr raun og veru möguleikum þeirra sem að til dæmis voru að læra raungreinar til að undirbúa sig fyrir það sem gert er ráð fyrir að raungreina nám sé að byggja fólk eða undirbúa fólk til, sko. Það komið verið undirbúið upp í háskóla? Já, það er að segja að ef þú ætlar að taka 4 ára námsframboð og einhvern veginn setja það niður í 3, þá er óhjákvæmilegt að það er ekki hægt að bjóða upp á allt sem að áður var í boði og vissulega voru skólarnir náttúrulega hver og einn að búa til sína námskrá og vissulega var svona reynt að vinna með þetta eins og hægt var, en ég tel að þetta hafi ekki verið gæfuspor. Það er svona mín persónulega skoðun, en þá vil ég bara undirstrika, ég er auðvitað, núna er ég að tala persónulega sem kennari við þessar aðstæður, sko. En þetta fór í gegn svona, þetta var ekki með, þetta var ekki krafa frá kennurum, eða þetta var ekki krafa innan úr kerfinu. Alls ekki. Þetta rann samt í gegn, hann Björgvin G. Sigurðsson sem satt í menntamannanefnd lengi á þinginu, hann var að lýsa þessu, fyrst til hann kom fram að þá var hann hlegin út af borðinu, svo kom hann bara aftur fram og þá var svona minnan hlegið og svo kom hann í 3. skipti fram, þá rann hann bara í gegn. Þannig að hún var aldrei rædd, hún var aldrei rædd. Nei. Það var eiginlega öll umræðum en það var gegn henni, en samt fór hún í gegn. Ég verð að segja það að versta við styttingu framhaldsskólans er að við skulum ennþá vera að ræða það núna og það sé einhvers konar smjörklípa í allri umræðu málefni framhaldsskólans. Ég held að við verðum bara kannski að fara að sitja. Það verður ekki bakka tilbaka? Nei, það verður illa bakka tilbaka. En eins og Ingibjörg nefnir þá eru möguleikar og Sandra nefnir að það eru möguleikar á að vera lengur í flestum framhaldsskólum landsins. Ég held að við verðum að fara að setja punkt aftan við þá umræðu og vinna með umhverfið eins og er í dag. Talandu það að þá er náttúrulega að vera gríðarlegar samfélagsbreytingar á Íslandi, það er mikil fjölgun innflytjenda og það eru miklu fleiri krakkar og ungmenni sem að koma heimilum þar sem er ekki töluð íslenska og það hefur haft áhrif á grunnskólana og meira að kom hérna fram getur ekki haft bara áhrif á leikskólana að íslensku námi sem innflytjandi getur fengið út á leikvellinum að það er ekki eins öflugt og það var, það eru bara hlutfallslega færri sem að tala íslensku og er bara vandamál í til þess að í Fellaskóla að skólalóðin kennir ekki íslensku lengur. Þannig að það er ekki svona stuðningur og kennarinn þannig alltaf að vera að hugsa um það hvernig ætla ég að bæta það upp. Og þá var það spurningin hvaða áhrif hefur hafa þessar samfélagsbreytingar sem eru á framhaldsskólana og er framhaldsskóli nógu öflug stofnun til þess að geta brugðist við svona breyttu forsendum að aðlaga sig að ólíkum þörfum nemendana. Já, ef við hugsaum aftur út í myndina sem við skoðum upphafi, sem að
hlutvall fjárframlega til framhaldsskólana sem við verka landsframlegslu. Það er búið að brjóta hneskilendar og svo sagt við ykkur hlaupið nú. Já, það er raunsann lýsing á því sem við erum að eiga við. En verðið þið varfið það í starfinu að þið eru, það koma nemendur sem að gætu orðið bara fínir nemendur ef þau fengju svona þennan auka stuðning eða eitthvað svoleiðis sem að þið get ekki veit. Já, algjörlega. Já, það er alveg og við erum auðvitað, en mér finnst þá skipta svo ofboðslega miklu máli að því eins og þú lýsir því, við erum að fá nemendur sem að eiga kannski erlenda foreldra sem tala litla íslensku og þau eru að koma upp í framhaldsskólana og það skiptir alveg ekstra miklu máli að við grípum þessa nemendur með fagþekkingu, með fólkinu sem getur aðstoðu því að foreldrarnir geta mögulega ekki aðstoðu í öllum fögum, þú veist, og svoleiðis. En þá verðum við að hafa fólk á staðnum sem er með menntun til þess að aðstoða þau. En erum við með það? Ef það kemur nemandi sem er í hjólastóla, þá erum við með svona ramp til að komast inn. Já, en ef það kemur nemandi sem er með engan stuðningu í íslensku heima á sér, erum við með eitthvað ramp? Eða er hann bara fyrir neðan trömpunar? Sko, ég get náttúrulega bara svara fyrir okkar skóla, þá er svari já, við erum með það. En það mættu vera fleiri að sinna því. Þú veist, okkur vantar fleiri. Það gerir þetta veikum mætti? Ég held við gerum þetta bara frekar vel. En þú veist, það eru þetta áskorun og það er líka ólíki menningarheimar og þú veist, það þarf að mæta því og þú þarf þá að hafa þekkingu á ólíkum menningarheimum og öðru og þú veist, það verður að vera inn í skólanum, í mannauðnum. Já, þetta er líka þannig vaxið að í sumum skólum þá gerst þetta bara hægt og rólega og eins og til dæmis Borgarskóla það er smám saman fjölgað þeim nemendum sem þurfa stuðning við tungumál. Miklu minna heldur en upp í Breiðholti til dæmis. Já, miklu minna en í Breiðholti, en í Ármúla. Það hafa orðið meiri svona holskepur í þessum skólum og þá er alltaf erfiðar að bregðast við. En við erum alveg í Borgarskóla komin á konu sálmörku með þetta og við þurfum að fara að hugsa þessu máli på nýtt til þess að geta viðhaldið því góða starfi sem núna er unnið. En er ekki augljóst þegar maður sér brottfallstölur og svona að við erum að missa bara allt og stóran hluta af börnum innflytjenda annarri kynslóð út úr skólakerfinu og þar með út af hvernig jaðar í samfélaginu og við vitum það er bara það versta sem getur gert en af hverju gerir það ekki í þessu? Tja, þetta er stór spurt sko. Brottfallið sem kemur fram í framhaldsskólanum það hefur kom nú fram þegar skýrsluhöfundar þessarar brottfallsskýrslu núna, hvað er hún gömul? 3 ára, sirka, 2-3 að það niðurstaðan var í rauninni þetta brottfall verður til áður en þau koma. Brottfallið er í rauninni afleiðing af því hvernig fólk kemur inn og en að sjálfsögðu eins og Sandra var að lýsa og því að það þarf að taka við öllum, við verðum að geta það og þá er náttúrulega þetta að við verðum að geta aðstóðað nefndurna eins og kostur er og þetta hefur komið svona dálítið eins og holskefla yfir mjög marga skóla, mjög hátt hlutfall fólks af erlendum uppruna sem kemur inn og þá er eins og Ingibjörg lýsti svo vel áðan að þegar að hagræn hvati er sá að tróða og fylla alla hópa eins og hægt er að þá er kennari kannski komin í aðstæður sem eru engan veginn viðráðanlegar. Þá er hann að kenna kannski raungreinar og hann veit alveg að þessi krakkar þarna skilja ekki hvað er að segja. Einmitt. Og hann hefur eins og enga möguleika á því að bregðast við því sko. Það er ekki annar kennari í stofunni eða... Nei, og við erum... En þá eru kennararnir byrjar að horfast í augu við þá sem eiga rétt á öflubrið þjónustu og svíkjað það. Þetta heyrir maður oft þegar maður er að tala við fólk í heilbrigðiskerfinu sem er að gera fólk bara geðveikt. Að ég sé í framlínunni, að vera að neita þér þjónustu sem þú átt rétt á vegna þess að þau láta mikið fá peningi til að gera það. Já, og ef við hugsum bara þetta og hugsum þetta heildrænt alveg frá leikskóla og út úr framhaldsskóla að þá náttúrulega er það bara skyld okkar sem samfélags að allir fái sinn stað og fái þá menntun og stuðning sem þeir þurfa vegna þess að þegar við svo skilum einstaklingunum frá okkur þá eiga þeir að vera heilir og virka og þetta verðum við að ná að gera og þetta er
það væri svo sannarlega fjárfesta ekki bara í skólunum heldur í rauninu bara í framtíð fyrir samfélagið. Þetta einstaklingar sem að finna sig ekki og heldast úr lestinni verða brottfall. Og það sem sparar í skólakerfinu, það kemur í hausinn. Algjörlega. Þannig að það er að auka framlög í framhaldsskólana, fjölga kennurum. Það þarf ekki meira. Það þarf að fjölga kennurum með réttindi, með rétta menntun og réttindi til þess að starfa í framhaldsskólum. Það er tölurnar sína okkur það. Og ná tök á umræðinu skólamál svolítið, sem á það til að vera í lausamölunni einhvern veginn. Já, það held ég sé alveg hárrétt. Það er þannig að hún fer svolítið í, við getum sagt svona lausamöluna. Við allavega, menn eiga ekki að ræða skólamál einhverju með andköfum og með peningaveskið fyrir fram á sig. Það er ekki það sem menn eiga að gera. Og ef einhver heldur í fram að sig með svona einfalda lausn, nákvæmlega. Hann er ekki ég held að við getum alveg varað við einföldum lausnum í þessu samfélagi. Herðu, gaman að hafa ykkur Sandra, Anton, Guðjón og Ingibjörg. Kærar þakkir. Takk sem leiðis. Ég ætla að setja hérna áfram og fjallum samfélagi sem við lifum í, en ég ætla að minna á að á morgun að þá er það grunnskólinn sem verður á dagskrá Rauðaborðsins og svo á fimmtudaginn að þá er það tónskólarnir. En núna er eitthvað allt annað dagskrá. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Nú næst ætlum við að ræða leikskólan. Þau Sveinlaug Sigurðardóttir, varaformaður félags leikskólakennara, Haraldur Freyr Gíslason, formaður félags leikskólakennara, sem margir kannast nú við, Jónína Hauksdóttir, varaformaður Kennarasambands Íslands og Sigurður Sigurjónsson, formaður félags stjórnenda leikskóla, koma næst að Rauðaborðinu til að ræða hvað er í lagi og hvað er ekki í lagi innan leikskólana. Já, við ætlum að ræða skólamál í vikunni. Við ætlum að gera það alla dagana sem við sendum út Rauðaborðið frá mánudegi til fimmtudags. Við ætlum að ræða einstök skólastig. Hérna á fimmtudaginn munum við ræða tónskóla og á miðvikudaginn ætlum við að ræða grunnskólana og á morgun ætlum við að ræða framhaldsskólana og í dag ætlum við að ræða leikskólana. Við gerum þetta með þeim hætti að við fáum svona forystufólk úr kennarafélögunum til þess að ræða þetta, hvernig þau horfa á skólana og hvað þeim finnst vera að og hvað þeim finnst vera gott líka náttúrulega. Við ætlum að reyna að fá svona heildstæða mynd af skólakerfinu og vanda þess innanfrá og hingað komin góður hópur af fólki. Hérna er Sveinlaug Sigurðardóttir sem er varaformaður félags leikskólakennara og Haraldur Freyr Gíslason sem er formaður þess félags. Jónína Hauksdóttir, hún er varaformaður Kennarasambands Íslands og Sigurður Sigurjónsson er formaður félags stjórnenda leikskólana. Nú ætla ég að reyna að átta mig á því hverju staðan er og þá er hérna að geta að byrja á því hvað er í lagi en eigið ekkert alltaf miklu tími í það. Það er ég held að verið hann Microsoft maður Bill Gates sem sagði það, nefndi ekki að tala hvað er í lagi vegna þess að við höfum ekkert að gera við það, við ætlum að skoða hvað er að og einbetta á því, en við skulum byrja samt á því að því að mér er sagt það, eða hefur verið sagt það, að leikskólanir á Íslandi séu kannski það skólastig sem er einna best í samanburði við aðrar þjóðir. Er eitthvað hægt í því? Ég held að það sé rétt. Já. Nú hef ég sinnt erlendu samstarfi lengi fyrir félagið og ég held ég get alveg sagt það að kerfi á Íslandi og leikskólastig á Íslandi er bara mjög framalega í heiminum. Kannski ef við tökum það lengra hvað er gott við leikskólan, við tölum bara starfið sem slíkt þá er starfið frábært og það... Hvað merkir það starfið frábært? Já að starfið í leikskóla það gefur þér gríðarlegt frelsi. Þú ert ekki bundin við eina skólastofu, þú getur gert og framkvæmt aðalnámskrárna bara eftir þínu höfði, þú getur farið út þegar þú vilt og þú getur verið inni þegar þú vilt. Þannig að frelsi til að kenna gegn leik það er mjög mikið á þessu skólastigi og svona
heilt yfir held ég að flesti séu saman það sem að starfa á þessu skólastigi að það er gaman að vera þarna en kerfið okkar samt ekki fullkomið nú ætlum ég að geta kallan tíma frá villin. Nei. Af hverju þetta gott? Já, meðal annars vegna sem Haraldur segir að það gefur kennaranum mikinn sveigjanleika sem að kannski meira á þessu skólastíð heldur en mörgum öðrum skólastíðum og þetta sem hún nefnir með að vera inni eða vera úti, þú hefur þetta frelsi og það sem er náttúrulega gott við þetta skólastíð er líka það að börn á þessum aldri eru bara ótrúlega skemmtilegt fólk og það er ástæðan fyrir þetta svona skemmtilegt starf og ástæðan fyrir að við sem hefum gert þetta ævistarfi endumst í þessu, það er vegna að börn eru skemmtileg og það er gefandi. Við byrjum skemmtileg og svo versnum við. Já, það er allir verðum ekki skemmtileg aftur svo í lokin, en börn eru allavega svo óbærslega skemmtilegt fólk og það er það sem er aðalkosturinn við þetta starf og að vera að fá að kenna ungum börnum eru forréttindi að mínum mati og mínum mati er þetta besta starf í heimi og ég þrýtist ekkert á að segja það. Eina ástæðunum fyrir því held ég líka að þetta leikskólastig okkar hérna á Íslandi er vel metið og það er það að kennarnir sem við þó höfum, þeir eru vel menntaðir. Flestir eru komin með 5 ára meistaragráðu á bakvið sig, hafa mikla sérþekkingu og mikla fagmennsku og það skiptir máli í gæðum að það sé kennari sem að leiðir starfið. Eitt sem mér var sagt að ástæðan fyrir að íslensku leikskólar væru svona góðir að þeir voru formaðir alveg á besta tíma svona í kringum svona 1970 sem kemur svona tilnum til þess að gera það og það var eiginlega sko besti tíminn sko í það sem að var gat fyrir svona hvað við segja bara húmaníska sýn á skólakerfið að sleppa í gegn. Já, en það kannski sýnir að sér líka að meina grunnskólinn er alltaf að reyna að laga gamalt kerfi sko. Já. Og það er líka einn af okkar stæðstu styrkleikum leikskólakerfisins, það er fólkið, það er mannauðurinn og það finna allir fyrir álaginu, það finna allir fyrir því kennaraskortinum og öllu þess sem er í gangi hjá okkur, húsnæði og fleira en síðan er það þetta fólk sem er með starfið í hjartanu sem heldur þessu gangandi og það eru stjórnendur sem svo eru könnun þetta að þeir finna fyrir öllu þessu álagi en þeir finna líka að þeir ráða ágætlega við það að ákveðnu marki. Þannig að það er styrkleiki kerfisins, það er starfsfólkið. Ok, þá erum við búið með það. Hvað er í lagi? Þá kemur það hinnu. Það var tóldi lítill tími sem fór í það. Við þurfum ekki að laga það. Við þurfum ekki að hugsa of mikið þetta. En við þurfum samt að vita af því svo við þurfum ekki að eyðileggja það sko. Sem er náttúrulega alltaf okkur eftir. En hvað er að? Kannski ég fæ að taka bolta fyrst. Það sem er fyrst og fremst vandi leikskólastigsins að mínum mati er skortur á kennurum. Og það er ekkit íslenskur vandi bara, það er bara alheims vandi. Við þurfum fleiri kennara. Þurfum við að mennta fleiri kennara eða þurfum við að halda kennarunum í leikskólanum þannig að þið fari ekki að vinna eitthvað annars þar? Við þurfum bæði. Við þurfum bæði að mennta fleiri kennara og við þurfum að halda þeim í leikskólanum. Þetta, sko við getum leyst, ég ætla bara að segja allan vanda leikskólans ef okkur tekst að fjölga kennurum umtalsvert. Og það er ærið verkefni. Og það er búið að vera vitað í áratugi og við erum búin að tala um það í marga hringi í fleiri áratugi að þetta þurfum við að gera og þú veist og sjálfsög hjálpar ekki sko það að kerfi stækka náttúrulega við erum alltaf að reyna að brúa hið alræmda bil á milli fæðingarorlofs og leikskóla og það er það er bara, ég vil ekki segja illframkvæmanlegt, það er óframkvæmanlegt án þess að við fjölgum kennurum. Og þá þarf maður að hafa í huga það ekki að þegar þú fjölgar lengir leikskólan niður á við að þá er hlutfallslega fleiri kennara sem að þarf á milli 1 og 2 ára. Eðlilega. Heldur en milli 4 og 5 ára. Það er rétt. Já, eðlilega. Því yngri sem börnin eru, því fleiri þurfa kennararnir að vera. Var það ákvörðun tekin að fara þangað sem að sum sveitarfélög hafa gert án þess að hugsa hvað þyrfti til þess að geta staðið við þá þar lofars? Já, það var eiginlega að mínum að þetta annað af stað án þess að hugsa hlutina til enda. Það var í rauninni ekki farið af stað með neina svona þverfaglega umræðu eða stefnumótun í málefnum 1 til 2 ára barna á Íslandi
og það svolítið það sem ég hef verið að tala fyrir allstar þar sem að ég fæ orð er að við sem samfélag einhvern veginn tókum aldrei þessa ákvörðun að öll 1 til 2 ára börn ættu allt í einu að fara í leikskóla. Það kom bara einhvern veginn allt í einu var það komið frá sveitafélögunum án þess að fagfólki hafi verið með í umræðinu hvað er best fyrir 1 til 2 ára gömul börn. Það er ekkert allar rannsóknir sem sýna það sem er best fyrir öll 1 til 2 ára gömul börn að vera í leikskólum og sérstaklega ekki því umhverfi sem að leikskólar í Íslandi bjóða upp á í dag. Og þetta er eitthvað samtal sem að ég myndi gjarnan vilja bara sjá og væri farið af stað með í samfélaginu almennt, bara hvað viljum við fyrir 1 til 2 ára gömul börn áður en að sveitafélögin eru búin að lofa upp í ermina á sér einhverju sem þau get ekki staðið við vegna það er ekki til fólk til að sinna því. En þú spyrir marga foreldra sem hafa verið að mótmæla með henni í Ráðhúsinu, kannski ekki nýlega en fyrir árið síðan voru mjög mikil mótmæli þar, að þá er fæðingarorlofi búið og við þurfum að komast út á vinnumarkað við hjónin. Við skuldum húsnæðislán og eitthvað hlörra og þið verður bara að taka barnið. Til að geta tekið barnið, en til að geta tekið börnin inn, þá þurfum við kennarana. Við þurfum að byrja á vitlausum enda. Fyrst þurfum við að manna skólana með kennurum sem hafa sérfræðiþekkinguna, hafa fagþekkinguna og vita hvað er best fyrir börn svona ung. Þannig að fyrst þurfum við að manna, svo getum við tekið börnin. Það getur tekið ár. Það tekur meira en ár. Getur tekið mörg ár, en ef við setjum þetta aðeins í samhengi með svona tölulega að síðustu 25 ár, ef við bökkum 25 ár eftir í tíman, þá voru álíka mörg börn á leikskóla aldri á landinu og er í dag. En kerfið á þessum tíma hefur tvöfaldast. Þannig að hvernig útskýrðu þetta? Það er af því að við vorum ræðan, það er koma yngri börnin og öll börn eru þá lengri, eru búin lengja vistunartíman sinn. Við erum að meðal vistunartími var orðin 8+ klukkutímar á dag og algengur vistunartími var 9 klukkutímar. En síðan koma yngri börn líka. Þannig að vistunartími fyrir 25 árum var kannski algengur 4 til 6 tímar. Þjóðfélagið hefur breyst og þarfirnar hafa breyst. Þannig að við þurfum auðvitað þá að fjölga kennurum 25%, nei 100% með við þennan. Þannig að það voru jafnmörg börn á leikskólaaldri, en það voru bara færri börn í leikskóla og skemmri tíma. Skemmri tíma. Það er aðalega tíminn, lengd viðveru er það sem skiptir mestu máli þarna og yngri börn. Það er stæðsta breytan. En þegar þú segir að það á þú líka vantir svona samtal í samfélaginu hvað ætlum við að gera í málefnum 1 til 2 ára barna, að þá náttúrulega kemur líka til greina bara að lengja fæðingarorlofið. Kannski er það einfaldast? Það væri fljótvirkast sko og sko hitt mun taka miklu lengri tíma en við höfum að mínu mati höfum við ekki nægilega markvisst og fókuserað sett púðrið saman í fjölgun kennaranna. Við höfum dálítið svona, mér hefur fundist að vera þannig, já, við þurfum að fjölga kennarum, við vitum það, og nú er þetta tala um sveitarfélögin, þau bera þessa skyldu, þau bera þessa lagalega skyldu líka. Já, við þurfum að gera það, en við þurfum að redda þessu samt núna og fjölgu kennaranna verð pínu ágangsstærð. Er mikilvæg en ekki áríðandi. Já, sko, hún er dálítið já, auðvitað ætlum við að gera það. En við þurfum samt að kjósandi góður að redda þér plássi því þú, eins og þú sagðir áðan, því þú þarft að komast í vinnuna. Og ég vil samt bara nefna það hér. Og ég finnst þetta mikilvægt. Leikskólinn starfar samkvæmt lögum. Það er bara lagaleg skylda leikskólans að veita þá þjónustu að mennta börn. Í lögunum er ekki talað neina lagalega skyldu að foreldrar komist í vinnuna. Bara svo það sé sagt. En það er samt alltaf umræðan. Reddaði með plássi einhver staðar núna með einhverju fólki. Það er dálítið umræðan. Það er vitað og þekkt og við þekkjum bara í lífi að það er margt sem okkur finnst mikilvægt en við upplifum ekki þessi áreiðandi og þess vegna gerum við ekki. Margir sem hafa reykt árum saman vitandi að það er mikilvægt að þetta reykja en það er bara ekki áreiðandi að þetta er ekki akkurat núna sko. Þannig að við erum kannski í svona stöðu í því og þá er náttúrulega hættan að svo að ákvarðanum tekna þannig að við erum að redda bara ykkur í dag og þá náttúrulega það sem þú býr til í slíku ástandi er eitthvað tjasl sem er ekki það sem þú vilt búa til heldur eiginlega það sem þú vilt alls ekki búa til. Þetta er hárrétt og það er það sem þú kallar tjasl og ég held að sé bara ágætis orð setur þrýsting á kerfið
og gerir kerfi fyrir þá sem eru í því nú þegar, sem eru börn og kennarar. Það eykur vanda. Og getur skapað vanda til framtíðar. Það er alveg vitað, mikilvægastu umönnunaraðilar mjög ungra barna eru alltaf foreldrarnir. Svo koma kennararnir. Og ef okkar tölur sýna að kennarar, þeir eru mikið líklegri til að vera áfram í starfi heldur en aðrir aðilar sem koma til starfa. Það sem gerir það að verkum þegar það er mikil starfsmannavelta, þakkaði fyrir, ég týndi orðinu, þegar mikil starfsmannavelta, það hefur áhrif á geðtengsl barna við þá sem eru þeim næstir fyrir utan foreldrana. Og rannsóknir sýna það að þegar börn búa við stöðuleika geta mynda sterk og góð geðtengsl við sína kennara, það hefur áhrif bara út í lífið. Börn sem búa við örugg geðtengsl, þau hafa betri sjálfstjórn, þau treysta öðrum betur, þeim líður bara andlega og líkamlega betur, félagstengsl, samskipti, þetta allt verður sterkar hjá þeim. Og við eigum rannsóknir sem að sýna það að það er fylgni á milli þess hvernig börn frá leikskóla og upp í framhaldsskóla, hvernig þau gengur í félagslegum samskiptum og í bóknámi. Þannig að þetta hangir saman. Þannig að þegar að þessi ungu börn sem að verður að bæta við inn í kerfið okkar, komin í skólan okkar og okkar heitasta ósk er að bjóða þeim þá kennara sem fylgja þeim áfram. En það er ekki raunin. Það hefur áhrif á þeirra líðan og þeirra námsgetu upp í framhaldsskóla. Þetta verður við líka að fara að tala um. Það er ekki nóg að opna skóla með einhverjum sem þekkir svo ekki hvernig þroski barnan er og þekkir ekki mikilvægi geðtengsla fyrir þeirra andlegu, líkamlegu og námslegu líðan áfram upp. Þannig hugmyndin væri að ég kemi eins og í leikskóla að ég væri með kennara sem myndi fylgja mér þangað til ég fer upp í grunnskóla eða? Er það hugmyndin? Kannski ekki endilega sami kennari þessi 5 ár, en það væri þessi samfella í algjör samfella. Þeir kynnast kennurunum sínum og þeir sjá alltaf andlitin á hverjum degi og með þessar deildir, 12 mánaða deildir, þar ætti stöðuleikin að vera algjör. Þar ætti fagfólki helst að vera. Við tölum menna stöðuleika einmitt að við erum með 25% cirka kennara, leikskólakennara í kerfin okkar og þá aðrir eru þá ófaglærðir og starfsmannaveltan í þeim hóp er 33% sem er gríðarleg starfsmannavelta. Þannig að 33% á ári eða? Já, á ársgrundvelli og það er talið að eðlileg starfsmannavelta sé kannski 7%, 7-10% og það er kannski starfsmannavelta nær því sem leikskólakennarar í hópi leikskólakennara. Þannig að ef þú ert með 50 starfsmenn þá ertu á hverju einasta ári að skipta 12-13 starfsmenn í þessum skóla. Og ég myndi að áhrifun á börnin þarna og stundum ekki einu ári heldur kannski bara sama veturinn er kannski eitt barn á deild með kannski segjum að sé 4 starfsmenn á þessari deild og það byrja 4 á hausti og 2 hættum áramót og það kannski byrjar annar í 3 mánuði og svo hættir hann og svo byrjar annar þannig á endan með kannski 1 lítið barn búin að vera með 7 mismunandi einstaklinga á einum vetri og stundum ennþá fleiri. Þannig að þú veist, þetta er mikið rót fyrir ung börn eins og Jónína var að tala um. Og þetta er vont og þetta viljum við ekki. Nei, og við viljum þetta ekki. Og þetta er eins og Sigurður segir, meðal kennari þessi starfsmannavelta miklu minni. Og þess vegna þurfum að fjölga kennurunum, því þannig líka aukum við öryggi barnanna, aukum við stöðuleikan, minkum starfsmannaveltuna, þetta hangir allt saman. Og þetta er það sem við erum svolítið að kalla eftir núna í kennarasambandinu, að vekja orðræðina í samfélaginu, hver staðan er og velta upp, viljum við ekki öll hafa kennara með börnunum okkar, alltaf. Ok, þá komum við að því... Því að við erum ennþann dag í dag, árið 2024 að heyra, býtu, þú þarf ekki háskólamenntun til að passa börn í leikskóla. Til að skipta banni. Þú veist, við erum ennþá 2024 að heyra þetta og þetta að mínum að þetta er náttúrulega ekkert nema bara fordómar fyrir menntunarfræði ungra barna.
En það skiptir náttúrulega máli ef þú ert að heyra þetta bara út á bensínstöðu eitthvað eða þú heyrir þetta bara inn í kerfinu sem er að taka ákvarðanir að kunni ekki að meta menntun leikskólakennara, það er svolítið munur á því. Þú veit að losna maður kannski ekkert við það tekur kannski kynslóðir að byggja upp virðingu fyrir starfi leikskólakennara. Akkurat, maður hefði samt haldið árið 2024 að því að það tekur marga kynslóðir. Það er ekki eins og leikskólastigið hafi verið að fæðast í gær sko. Að við séum ennþá þarna að slengja því fram að háskólamenntunin sé vandamálið. Við erum að benda inn á tölurnar sem sýna það að kennarar sem hafa fjárfest í menntuninni starfsmannavelta þeirra er bara eins og kannski mögulega starfsmannavelta eðlilegt að starfsmannavelta sé. Þannig hún ekki vandamál. Háskólamenntunin lausnin, ekki vandamálið. En hafa þá verið að þú ert að tala svona sé ekki verið að virða 5 ára háskólanám. Ég held að verið einhvern tímann að snemma á 8. áratugnum að þá var verið að svona þá var tilboð til þeirra sem höfðu verið ófaglæðir inn í grunnskólakerfinu að sækja sér háskólamenntun, kennaramenntun. Þeir var verið að færa kennaramenntun upp á háskólastig. Þetta minnum ég var nú bara barn og unglingur hann og ég bara man eftir það svona einhvers þar í bakhöfðinu að þá var þeim boðið að gera það. Hafa svoleiðis tillögur verið upp á borði? Já, við árið 2024 af því við erum það er kannski langt mál að fara út í það hér en við erum alltaf markvisst í hverjum kjarasamning að reyna að bæta stöðuna og árið 2024 ég veit ekki hvort það er sennilega mann enginn eftir því 2004 er núna? Nei, 2014 fyrir 10 árum síðan þá sem sagt ég veit ekki hvort að fólk mann eftir því þá hafði allur markaðurinn þá ætluðu menn að fara sömu leið og var farin svona núna í kjarasamningum hóflegi kjarasamningar til að ná niður verðbólgu og vaxtastig og allt þetta fer allt í ringi sko. Og menn sömdu 2,8% launahækkun allur markaðurinn. Við hins vegar stígum þá skref með okkar viðsemjenda gott skref það sem að við jökum launalega hvata til þeirra sem að hafa réttindi til kennslu einmitt til að stíga þessi skref og að því að hluti okkar félagsmanna er með aðra háskólamenntun en leikskólafræði það var samið 2,8% fyrir þá en hinni fengu yfir 20% mjög erfitt félagslega við drófum þarna línu í sandinn sögðum heyrðu starfsmannavelta er of mikil meðal þessa hóp sem er að koma að stoppa hérna stutt við þú ert búin að mennta í okkur öðru og en eitthvað annað við þurfum að hafa launalega hvata fyrir þá sem ætla að vera hér og við viljum gjarnan fá þig hérna með í okkar lið og þá bjuggum við til sérstaklega styrki sem það er starfsþróunarsjóður annarra háskólamennta í FL og úr þessum styrkjum geta einstaklinga fengið 1,5 milljón til að sækja sér réttindi þá þarfst að taka styrktilega allir þeir eru allir með bakkalórgráðu þessi hópur og þú tekur menntunarfræði leikskóla og við borgum 1,5 milljón og þú kemur yfir í okkar hóp og fær í laun og betri starfsaðstæður og við erum búin að styrkja síðan 2014 300 einstaklinga til að fara þessa leið við þurfum bara svo miklu fleiri Það er kannski ákveðið að staldrenda við að þegar við talum um ófaglegt fólk að það er alls konar það er fólk sem hefur enga menntun það er líka fólk sem hefur alls konar menntun stjórnmálafræðingar og heimspekingar og guðmaður og hvað ekki sem eru þarna þannig að það er ekki þannig að það sé annars vegar leikskólakennari svo eitthvað ómennta fólk og svo náttúrulega er fólk sem hefur mikla starfsreynslu og í flestum fögum er það þannig að hægt og bítandi þá vinnur starfsreynslan upp menntunar skortinu ekki? Einhverju leiti en ekki öllu leiti. Já, ekki öllu leiti náttúrulega. Það er sumt sem þú lærir. Löng starfsreynsla er metin á við menntun. Það er ekki alveg þannig náttúrulega en náttúrulega mjög margt sem þú getur ekki lært á bókinu og lærir bara í starfinu með börnunum en það er mjög margt fræðilega sem þú lærir heldur ekki bara í vinnunni heldur þarft að læra í skóla þannig að þetta þarf að vera svona bland. Ég get bara að tala fyrir sjálfa mig, ég hafði töluvera starfsreynslu sem leiðbeinandi áður en ég fór í háskólanám og ég er brottfall úr framhaldsskóla, ég hafði enga ég er ekki stúdent, ég mætti til að skrópa þannig að ég hafði ekki áhuga að vera í skóla en ég fer svo náttúrulega
ung maður samt mjög hrúkafullur inn í skólan og fannst ég kunna þetta allt saman. Þið byrjar að kenna á? Já, akkurat, við vorum saman í kennaraháskólanum. Var mjög leiðilegur nemandi örugglega. Framan af. Já, en nota bene sko, auðvitað áttar mig að segja á því, býtu, ég veit bara ekki allt og það bara alls konar sniðugt í gangi og líka bara það fyrir mig persónulega því að fólk heldur ofta að það sé vitlausara en það raunverulega sko. Þegar ég var farin að læra fyrir sjálfa mig. Það allt annað heldur en að vera að læra fyrir einhverja aðra eins og ég var að gera í mögulega grunn- og framhaldsskóla sko. Og ég blómstraði bara í námi og metnaðarfullur og við vorum að keppast að ná nýjunum og eitthvað svona skilur þú veist. Þannig að þú veist, þannig að menntunin hún bætir alltaf einhverju við. Já, það líka kannski, að því að varst kannski að spyrja út í þetta að háskólinn hefur líka komið inn þarna að þeir hafa boðið upp ákveði raunfærni mat fyrir ákveðin hópa fólki til þess að aðeins að reyna ef þú ert búin að vinna lengi í kerfinu, ert með eitthvað ákveðin grunn, að þá getur þú farið í gegnum raunfærni mat þar og stytt leiðina eitthvað örlítið. Ekki verið að senda fólk eitthvað í... Nei, það þarf ekki að fara í allt sko. Það er mjög góð leið. Og fyrir ekki, mér langar aðeins að bæta við þetta því að fólk heldur því oft fram að segir að við þurfum einhvern veginn að fjórskipta þessu og það þurfa að vera þrep á leiðinni og við getum ekki bara, þú veist, það fer enginn bara beint í 5 ára námi, það þurfa fyrst að gera eitthvað. Þetta er allt til. Þú veist, fólk getur farið inn í háskólan, tekið 120 ST-seiningar, komið inn, þá kjast það inn í okkar félag, fer í starfsheiti aðstoðarleikskólakennari, nú svo bætir það þessi 60, þá fer það í starfsheiti háskólamenntaður starfsmaður með BD í leikskólafræðum og svo klára það meistaranámið og fær réttindin. Þannig að allar þessar vörður, þær eru til í kjarasamningum. En ef aðalvandinn, aðalverkefnið er að fjölga kennurum, eða ekki? Það er samþykkið það við blóð. Og hvernig gerum við það? Frábær spurning. Hvernig heldur þú að við myndum gera það? Ef ég fæ að vera þú í smástund. Ég held að það sé svona margflókið svona menningarlegt fyrirbrigði sko. Ég held að hluti af því sé að það er náttúrulega að vinnur gegn kennarastéttinni svona, ég veit ekki hvað þetta er, þetta ástand sem við gengið í gegnum sem er einstaklishyggja og svona skortur á sýn á einhver svona húmanískum verðmætum og eitthvað leyti held ég að kennararnir hafi sko gefið eftir í því. Ég held að það myndi hjálpa sko, þetta sé ekki umhverfi sko, það sem að alltaf að ganga út á að verða ríkur og flottur og við höfum ekki búin að tapa sjónum á svona félagslegum galdri í samfélagsins og það sem að kennarinn gegnir lykilhlutverki. Ég held að þetta sé ekki gott tímabil fyrir kennarana. Nei og líka það er svo erfitt að bæta það síðan upp sko með einhverjum svona bara launum og eitthvað svona, þannig að ég held að við séum einhvers staðar, við erum með forskrúðan heila. Það er nefnilega málið, þess vegna við erum búin að vera vekja athygli á þessu í, þú veist, allir 10, 15, 20 ár sko og ef þú skoðar greinar, ég skoða bara einn vefmiðil og leitaði bara manneklu eða skortur á kennurum eða fleiri, þetta eru fleiri 1000 fréttir og greinar sem hafa verið síðustu ár og það er bara okkar núna að benda á þetta og þess vegna förum við að stað núna og þá vantar kennara, fjárfestum í kennurum. En við þurfum líka sko, við leysum þetta ekki þó að FL sem er mjög góða styrki fyrir þá sem fara í nám, við þurfum bara miklu stærra verkefni, við þurfum að ríkið þarf að fjárfesta í þessu líka. Það þarf að, Háskólinn Akureyri hefur þurft að vísa nemum frá sem hafa sótt í námið bara því að deildin hafði ekki fjármagn til þess að mennta alla sem sóttu Þetta, samfélagið þarf bara að samþykja þetta. Það þurfa allir að vera með og við þurfum bara að finna margar lausnir á þessu. En samfélagið hefur líka ákveðið að það sé minni, ef við tölum bara launalega hvata, að það sé minnsti launalegi hvatinn í fræðslustarfsemi. Það er bara sína hagstofutölur. Að það sé bara, þykir bara, eðlilegt að fræðslustarfsemi skrapi botninn hvað varðar laun sérfræðinga. Og vátryggingastarfsemi sé miklu 50% hærri. Kannski heyrði fólk það sem Sveinlaug sagði að þið fáum að vinna með svo skemmtilegu fólki. Já. Skemmtilegsta fólki. Kannski heldur fólki ekki að borga reikningana með gleðin. Ef þú vinnur í banka, þú vinnur með svo leiðilegu fólki að þú verður að fá hærri laun. Kaupið það. Ef við getum verslað í matinn í bónus með gleði tokens, þá kannski tekið út úr gleðibankanum og nota það. En ég held þetta sé, eins og þú segir, þetta er margslungi og flóki og meðal annars menningartengt. Þetta er mjög menningartengt. Kunnum ekki að meta það sem er mest virði, sko. En ég held svona í grunninn
sko ef við ætlum að fara á eitthvað flug þá þarf launalegu hvati sérfræðinga í fræðslustarfsemi að vera jafn mikill og meðaldal annarra sérfræðinga sko. Sjálfsögðu. Þú þarft að búa til starfsaðstæður líka sem fólk vil starfa í og launin þurfa að vera samkeppnishæf við aðra sérfræðinga. Ég meina það finnst mér bara lógist. Algjörlega og þetta bara, maður hefur séð bara konkrétt dæmi þetta. Ég hef verið að vinna með ungu fólki sem kemur eftir stúdent eins og ég gerði sjálf að prófa að vinna í leikskóla eftir stúdentspróf en ég var ekki búin að ákveða hvað ég ætlaði að gera og ég bara hef ekki farið úr leikskólanum síðan en það kemur fólk að vinna með mér, ungt fólk sem að prófar þetta í hálft ár, finnur sig ekki í þessu, allt í góðu en svo koma krakkar inn sem eru bara virkilega færir í samskiptum með börnum, eru bara svona með þetta. Maður sér í þeim bara svona kennara potential og svo spjalla ég við þau þegar það fyrir að líða á veturinn og þau segist til í háskóla næsta haust og maður spyr ég hvert að spá að fara svo læra neitt í viðskiptafræði, ég ætlar ekki að kenna hana, þú ert svo góður í þessu, þá bara já nei, þú veist og þá einmitt, þau nefna oft launaleiðin, það hefur áhrif hjá þeim og þau nefna svona alls konar faktora sem að þeim finnst, þó þeim fannst, já mér finnst rosalega gaman að vinna hérna og mér finnst það æðislega skemmtileg vinna, nei, ég ætla samt í viðskiptafræði, ég er bara svona, hvernig komið þið ekki inn í skólana þeir eru alveg með þetta og þarna er eitthvað, ef ég vissi lausnina væri ég kannski búin að bjarga þessu, en það er eitthvað þarna sem vantar að þetta fólk líka vel í þessa leið. Að því að sko stærsti markhópurinn sem að við erum að leita til varandi fjölgun kennara eru þeir sem eru að kenna á leikskólastiginu í dag. Og það er ekki mikið það, þó ég og Sveinlaug sem ólík dæmi með það, ég til dæmis var búin að starfa mjög lengi. Ég var bara búin að vinna í ár. Sveinlaug var búin að starfa stutt og þessna sko, þessi hópur, hann er mjög stór. Ég meina við erum með 1/3 sem hafa réttindi. Þannig að restin er markhópurinn sem þú vilt fá í námið. Já, það fyrir að draga úr starfsmannaveltu. Já, og þannig erum við að horfa á og líka bara með því að leyfa fólki að eiga svona eitthvað svona framgang í starfi. Já, og þannig erum við líka meiri þáttakandi í uppbyggingu kerfisins. Já, og þannig erum við með fólk eins og þið segir sem er í félagi leikskólakennara, er háskólamenntaður, kannski búið að vinna í leikskóli í 10 ár, þau langar að vinna þarna og ætla sér að vera þarna áfram. Auðvitað er þetta markhópurinn sem við erum að reyna að ná til og fá inn í námi og það er hópurinn sem við erum að styðja. En innan kerfisins, bara svo það sé sagt, það er launalegu hvati að fara úr því að vera háskólamenntaður starfsmaður yfir að vera kennari. Það er launalegu hvati til þess. Hins vegar, það sem við höfum verið að nefna hér er að til þess að stíga fleiri skref þar þurfa þá líka laun sérfræðinga í kennslu, fræðslustarfsemi að vera samkeppnishæf við laun aðra sérfræðinga á markaði. Sjálfsögðu. Gallinn við það, ef maður skjótaði inn, er að sérfræðingar á markaði sem eru kannski millistjórnendur eða stjórnendur í einhverjum kapítalískum fyrirtækjum fá há laun. Og veistu af hverju það há laun? Þannig að þeir eru að framkvæma eitthvað sem að sko sá sem á fyrirtækið myndi aldrei trista sér til að gera auglitið og auglitið við fólk. Það er að svona halda niður í starfsfólkinu sínu. Það fær borga fyrir að gera svona eitthvað sem ekkert okkar myndi vilja gera sko. Þess vegna fæðir svona hár laun sko. Við lifum í þannig heimi sko. Þess vegna það er ein kenning á. Akkur heldur að bankastarfsmennir í braskinu séu svona hátt launa. Það er bara þeir þurfa að gera alls konar hluti sem eru bara. En við erum ekkert bara að tala um bankastarfsemi, ég meina tryggingarnar, byggingafræðin öll, þú veist, verkfræðingar, lækna við alls konar háskólamenntastéttir. En laun er ekki bara hvati til að vera í starfi. Það er svo margt annað sem kemur inn í. Það kemur aðeins sem ég myndi skjóta inn í að spurningur þinni. Það sem að væri að bæta það væri að kerfið sjálft væri sko heilbrigt og að vera á leiðin eitthvað. Að við værum að byggja upp sko leikskólakerfi og grunnskólakerfi og það væri sko bara gaman að vera inn í kerfinu vegna þess að það væri margt mögulegt þarna. Undanfarin svona 20-30 ár hefur alltaf verið einhver niðurskurður og fólk er alltaf einhverju varnarstöðu og þetta er ekki svona spennandi bygging að ganga inn í. En eitt af því sem skiptir máli, það er að hafa fleiri, að því kennarar, við erum sérfræðingar og það að hafa aðra sérfræðingar sér við hlið, það gerir starfið svo allt annað. Ég hvort ég á að segja hversu lengi ég starfaði í leikskóla, en ég byrjaði sem skólastjóri á síðustu öld og fyrsta árið mitt, þá var ég með 1 kennar í 50% starfi. Og þegar að hápunkturinn var, þá var ég með yfir 90% kennara. Og ég ætla ekki að lýsa muninum á því að vera að stýra skóla
sem tróðfullur af frábærum áhugasömum kennurum sem að kunna fæi sitt, vita hvernig þeir geta best leitt börnin áfram í sínum þroska eða það að vera með kennara í hálfustarfi. Þannig að bara það að fá fjöldan inn, hafa sérfræðiþekkinguna saman, það gjör breytir starfinu fyrir utan gæðin sem það veitir. Þannig að laun vissulega einn hluti en það svo margt annað sem að starfsumhverfið og þar fyrst og fremst kennari. Við bara Og það eitt af stærri hlutunum í starfsumhverfinu þá erum við oft margir hugsa húsin og það fyrir eftir að mygla út allt og allt það. Stærsti hlutin í starfsumhverfinu okkar kennaraskortur og sem leiðir að sér aukna starfsmannaveltu og minna faglegt starf eins og við myndum vilja hafa það og meira álag á þá kennara sem nú þegar eru inni og þurfa að taka á móti öllu þessu nýja starfsfólki í allir þessar starfsmannaveltu og þjálfa það upp. Og sem dæmi þá þegar ég byrjaði minn feril sem leikskólakennari og var nýr í leikskólanum og leikskólastjórinn sem starfaði þá var að segja mig frá því svona í hálfgerðingi þetta 2 ára gamall skóli og hann sagði fyrsta árið voru 100 manns gegnum húsið sem sagt byrjuðu og hættu það voru 30 starfsmenn í þessu húsi og ég trúði henni ekki þannig hún fór að telja þetta og sagði það voru yfir 100 manns sem byrjuðu og hættu á fyrsta árinu þetta starfsumhverfi sem við erum að bjóða börnunum okkur upp á þetta kannski ekki alveg svona slæmt í dag þetta var árið 2000 cirka þannig að þetta ekki eins slæmt í dag en þetta sveiflast með tíðarandanum þegar mikið atvinnuleysi þá erum við kannski aðeins betri málum við viljum ekki hafa það þannig við viljum hafa það þannig að við fjölgum kennurum til þess að geta þjálfað upp það starfsfólk sem kemur inn í skólana sem þá betur stakk búið til þess að takast á við starfið og getur hugsað sér að fara í kennaranámið í framhaldinu. Og það má ekki vera þannig eins og ég var að nefna áðan að fjölgunin sé hliðarafurð. Við verðum sko eins og ég að lýsa áðan við verðum að setja allan fókusin á fjölgun kennarana en hliðarafurinn sem að pólitíkusandi vilja vera með að við verðum að bjarga þér kæri kjósandi því þér vantar pláss núna. Og vera með aðgerði til þess að mæta vandanum sem vegna þess að okkur svarta kennara. Akkurat. Og við þurfum að klára það fyrst og svo kannski förum við þannig að það náttúrulega við munum aldrei fara þangað. Þú til að segja að sama hver vandinn lausnin fjölgun kennara. Lausnin fjölgun kennara, fjárfestum í kennarum. Og þetta ekkert bara vandamál hérna á Íslandi. Á alheimsþingi kennara núna í sumar, mér minnir að talan 66 milljónir kennara vanti allstað víða heim. Þetta allstaðar. Þannig að þetta ekki litla Ísland í búblu sem vantar kennara. Það vantar öll kennara á öllum skólastigum. Og hvenær tókum við þá ákvörðun að það ætti að vanta kennara? Já, okkur það allt í norðu bara svona, vanta kennara út allan heim og við erum bara vön því. Af hverju ákveðum við sem samfélag eða bara heimurinn að það væri eitthvað ásættanlegt ástand? Af hverju viljum við hafa það? Vegna þess að ég segi okkur, það myndi alltaf segja, nei við viljum ekki hafa það þannig. Við erum bara ekki að gera nógu mikið til að það sé ekki þannig. Það voru kennarar að hafa verið í verkfalli í Bandaríkjunum svolítið og svo líka í Bretlandi og þá hefur ég verið að lesa kröfunar. Og það sem vakti mínu athygli var að það voru náttúrulega kröfur hærri laun en það voru bara kröfur eiginlega, við hefndum vel að orða sem bara endurreisn skólakerfisins. Því þetta náttúrulega lönd sem hafa farið mjög langt inn í blindgötu nýfrásökunar og það voru kröfur grunnskólakennurum að það væri sálfræðingar í skólanum og betri kennslugögn og þannig að það var orðið og þá velti maður fyrir sig að byrja þarna stéttarfélag kennara og að sömuleyti alltaf verið heima hefur svolítið mikil þrýstingur á það að þú átt eiginlega bara að hugsa eða þið bara að hugsa að hækka launin og semjum það eru aðrir sem eru í að búa til skólakerfi sem voru sérstaklega kjörnindi þess en þarna sér maður það raunverulega þegar það komin þegar byrja að grafa undan kerfinu að þá mætir stéttin fram og kemur eiginlega með sínar kröfur þróun menntastöðunar og þá er spurningi ef ástandið svona hver ákvað þetta?
það ekki bara hluti af ykkar stöðu að hafa forystu mótun mennta og fræðslustefnun, það ekki kennarasambandið? Auðvitað, það er okkar skylda að gera það og þess vegna erum við kannski líka hér til þess að ræða þetta og vekja athygli á þessu. Þó við höfum verið að gera það í gegnum árin að þá hefur ástandið bara versnað, það hefur enginn tekið málið til sín. Þó að félag leikskólakennara sé að fjárfesta í kennurum með beinum peningum, að þá er það ekki til þess að bjarga þessu stóra vandamáli. Það þarf bara miklu stærri hóp til þess að takast á við þetta. Já, ég upplifði það svolítið eins og við erum búin að vera, við sem erum búin að vinna í félagsstörfum í okkar verkalýðsfélögum í mörg ár, jafnvel 20 ára, við erum eins og biluð plata. Maður segir sama hlutin ár eftir ár og maður hugsa okkur, við vitum alveg, við erum með alls konar hugmyndur og við vitum að einhver leiti hvað getur gert gagn, en svo eins og þeir sem hafa völdin og fjármagnið taka ekki undir eða segja jú en svo gera þau ekki. Þannig að ég held að við séum að reyna að standa vaktina og reyna í þetta málum áfram, en svo vantar bara eitthvað stærra, eins og Sigurður segir, eitthvað stærra batteri, eins og bara yfirvöld sem að taka boltan með okkur og samfélagið til þess að ná fram breytingum. Það er akkurat markmiðið með okkar herferð í dag, það er að fá samfélagið, fá foreldrarna, fá afan og ömmurnar, fá alla til að átta sig á mikilvægi sérfræðiþekkingarinnar, að það sé fagmennska og það sé stöðuleiki sem að ríki í skólunum. Þannig að við viljum öll börnunum okkar í besta. Maður spyr ekki, heyrðu, viltu nokkuð barninu þið besta? Er það ekki bara nokkuð sama hver er að kenna barninu þínu? Nei, því á endanum erum við öll með þetta markmið. Við viljum að börnunum líði vel, að börnin fá gæða menntun. Það skiptir eiginlega engum máli hvernig þú spyrir, þá endanum vilja það allir. En ég held að við séum með frábæran grunn. Við erum með gott lagaumhverfi að mestu leyti. Við erum metnaðarfull. Við viljum, ég var kannski til í að sjá aðeins meiri metnað það. Við viljum allavega hafa 67% þeirra sem starfa í leikskólum með réttindi. Ég myndi vilja hafa það væru allir. Það var þannig einu sinni. En við erum með góðan grunn. Við erum með gott kerfi. Kannski breyting á lagaumhverfi gæti verið svo náttúrulega leikskólinn er ekki skylduverkefni sveitarfélagana. Ef hann væri skylduverkefni sveitarfélag þyrfti ríkið að koma inn í fjármögnun hans og ég held að það væri mikilvægt skref til að koma fjármagni inn til að fara í það verkefni að fjölga kennurunum. Ég held að takist okkur það að fjölga kennurunum umtalsvert, þá er kerfið sem slíkt fínt, lagaumgjörðin og grunnurinn. Við þurfum bara mikla fjölgun kennara á leikskólastiginu. Það mun bara leysa svo mörg vandamál, afleitt vandamál. Já, á leikskólastiginu og við erum byrjað að sjá sama trend gerast í grunnskólanum. Hvað varðar fjölda leiðbeinenda? Og framhaldsskólanum líka. En maður skynja svona, það er ákveðin svona valdabarátta kringum skólan. Það er annars vegar flesti kennarar allavega sem horfa á að skólinn getur svona þróast svona, hvað við segja, svona innanfrá. Með faglegri þekkingu og fólki sem vinnur bara í kennslustofunum og þeir sem eru á kennarastofunum getur best svona mætt breyttu þörfum samfélagsins. Nemendurnir öðruvísi núna en voru fyrir 15 árum og 20 árum og þannig að þetta sé svona kerfi sem getur þróa svona með svona innri, það hefur allt í sér til þess að geta þróast og mætt áskorunum. Síðan er það svona hugmyndinu það að nei, við getum ekki leyft þessu þróast bara sjálft, það bara kennararnir eyða þessu öllu í sjálfa sig og verður bara rosa góður matur á kennarastofunni og börnin fá ekki menntun og þeir alltaf í fríi og þetta lenda bara með því að þau bara verða að strjúka sjálfum sér. Við verðum að hafa eitthvað svona aga út frá buddunni, að við verðum að hafa eftirlit með þeim, við verðum að hafa engunir og kennara til þess að hafa eftirlit með þeim, að því annars mun kerfið ekki þróast vel og þetta eru átök í samfélaginu, hvernig, þú veist, á hvora leggja áhersluna. Hvort að við eigum að setja MBA-mann yfir skólakerfið sem á að kenna kennarunum að vinna eða hvort að við eigum að láta besta kennaran þó læra aðeins svona á Excel þannig að hann geti haldið utan reksturinn á skólunum. Þetta er svona, mér finnst þetta hljóma oft svona þegar maður heyrir í umræðuna að það er bara ótrúleg vantrú margra í íslensku samfélagi á að kerfi eins og skólakerfi geti þróast sjálft. Ég held að, en maður á alltaf að hafa í huga hvað, þú veist, til hvers er skóli? Til hvers er skóli? Hann er til að mennta börnin. Það bara segir einhver, hann er til að geyma börnin. Svo ég komist í vinnuna. En skólinn er til að mennta börnin á öllum skólastigum. Og það verður að treysta
aftur fagmennsku og sérfræðiþekkingu kennara. Það traust ekki í samfélagi. Nei, en þess vegna erum við... á skólaumræðuna sem í gangi. En þess vegna erum við að reyna... Hún lituð af vantrausti á skólakerfinu. Já, ég finnst það samt vera minna á leikskólastiginu. Þið sleppið en býttu bara. Já, það getur vel verið. Við erum alveg til í það, ef við fáum það. Mér finnst traust í leikskólakerfinu. Mér finnst það. En það getur vel verið það að við hefum gælt af. En það er þessi trú á við sem að gera það besta fyrir börnin. Og það er okkar sérfræði þekking, það er okkar reynsla sem að á að leiða starfið áfram. Kennarar eru ótrúlega frjóir á öllum skólastigum að finna nýja leiðir til að mæta mjög fjölbreyttum og oft fjölbreyttum nemendahópum sem er sannarlega áskorun. En þeir reyna alltaf, þeir fara alltaf að finna hvernig get ég mætt þessu barni sem best, hvernig get ég stutt þetta barn sem best. Það er það sem á að treysta okkur til að gera, að við höfum þekkinguna. Við erum búin að vera 5 ár í skóla til að vita hvernig við best getum unnið með okkar nemendur. Þannig það á að treysta okkur. Aðrar sérfræðistéttir, þeim er treyst líka fyrir mikilvægum hlutverkum. Það er rosalega mikilvægt, þetta er rosalega mikil ábyrgð að vera kennari. Þú bara berð ábyrgð á vellíðan og þroska barna. Þannig að við viljum bara að það þarf að koma traust á sérfræðingarna. Það er það sem á að leiða skólakerfi áfram. Ekki einhver með MBA-próf sem að veit kannski allt mannastjórnun. Við þurfum að þekkja mannastjórnun líka, stjórnendur þurfa þess, en þá að við vitum hvernig best er að gera þetta. Já, þú talar þetta, að vera með einhverja yfirstjórn en það er satt, við fylgjum ákveðnum lögum og reglum rekstur skóla og eitt af því er að það eru leikskólakennarar sem stýra þessu stofnunum og þetta þurfa þeir góð ráð frá mannastjórum, sérstaklega þegar ástandið er eins og í dag. Ég gerði ákveðna könnun í byrjun árs hjá stjórnendum leikskóla og það var yfirgnæfandi svörun varðandi spurningu hvað hefur valdið mesta álagi eða svona auknu álagi síðustu ár og það voru það starfsfólk, það er skortur á kennurum, það er bara skortur á almennu starfsfólki og það er erfið starfsmannamál. Þetta var út í gegnum könnunina, þessi svörun og síðan eins og þú kannski myndist á aðeins að samfélagi líka breytast. Þessi flókna samfélagsmynstur eða flóknara heldur en var sem hefur líka áhrif. Þannig að þetta er bara okkar veruleiki í dag og þetta þurfum við að fást við og þegar að þetta er orðið megnið að starfi stjórnandans, mannauðsmál, þá verður það sem hann á að vera með, hann á að vera faglegu leiðtogi, það þarf bara aðeins að bíða eða hann þarf að færa það yfir á aðra, deildarstjórana eða aðstoðarskólastjóran eða annars starfsfólk skólana, en þeim er að fækka líka. Þeir eru komin núna á 10 árum, fyrir 10 árum voru hvað 35% komin niður í 25% í dag. Af hverju svo? 35 niður 25 af? Hjá leikskólakennurum. Hlutfall leikskólakennara af starfsfólki. En á að vera 67% samkvæmt lögum. En þetta sem ég var að vísa í að því að við sjáum þetta í heilbrigðiskerfinu þar sem hefur verið að sitja, var bara kynnt fyrir nokkrum mánuðum inn í Landspítalanum að það átti að vera fjármagn einstakar aðgerðir og maður sér alveg hvernig svona fjárstreymið vill stýra stóru kerfunum og við þekkjum dæmið þess frá Svíarnir hafa gert mikla tilraunir með eiginlega svona markasvæða skólakerfið og með svona umdeilanlegum árangri. Að þið verið ekki varfið það að það sé eitthvað svona önnur en svona fagleg sjónarmið að maður með budduna ráðir endan ræður hann öllu Sko ég held að ef ég skildi rétt að þú veist áhrif nýfrjálshyggjunar þeirra gætir alveg í leikskólum líka akkurat, þú varst bara að tala um nýfrjálshyggjuna áðan en við höfum alveg fundið fyrir því að það er alveg það koma alveg svona markaðsfræðileg mál inn í leikskóla heiminn. Það er reynd að markaðsetja námsefni til notkunar fyrir leikskólakennara sem eiga að bjarga öllum málunum. Það eru alls konar svona, ég veit ekki hvernig ég get orðað það, eins og með alla þessa námspakka sem að hafa vissulega hjálpað mörgum en margir hafa líka gagnrýnt svona tilbúið námsefni sem á að redda málunum og alls konar svona hlutir sem er verið að reyna að selja inn í leikskólakerfi og við finnum auðvitað alveg fyrir þessu eins og alls þar annars þar í samfélaginu þessi nýfrjálshyggja hún ýtir á okkur en mér finnst hún ekki hafa verið neitt svona gegnum gangandi eða gegn sýra leikskólakerfið
Ég upplifi það ekki þannig. Það er alveg, þú veist, við erum alveg á mörkunum. Við erum með alveg gríðarlega sterka aðila sem eru að ýta að okkur ákveðnum námsefnum og margir skólar jafnvel kenna sig við þau námsefni og þetta, ég skil alveg af hverju þetta gerist. Fagþekkingin er á undanhaldi. Leikskólakennurum fækkar hlutfallslega og þá þarf starfsfólki sem er til staðar og sá aðili sem á að stýra faglegu starfi og vera í fararbroddi, hann sér þarna leið til þess að þetta er auðveld leið, þetta er pakki sem allir geta lært á og notað í starfi með börnunum. Það kemur ekki í staðinn fyrir góða kennara sem nýtur góð stuðnings af starfsmannahópnum sínum. Nákvæmlega. Það við viljum það miklu frekar. Ég ætla ekki að tala fyrir allan hópin en allan fyrir mitt leyti þá myndi ég frekar vilja það að fagþekking leikskólakennara myndi ráða leikskólastarfinu ekki einhver utan að koma til pakkar. En þarna kjarnar það líka það sem tengist því sem voru að ræða áðan, þetta með það þegar kennurunum fækkar eða kennararnir eru ekki nógu margir og sá sem þarf að vera fagleg eða eins og skólastjórinn hefur ekki lengur svigrúm til að sinna því að vera faglegu leiðtogi, þá lendir það á öðru starfsfólki skólana og svo eru skólar sem er kannski 1-2 leikskólakennarar í og þeim tekst kannski ekki vera faglegi leiðtogar á öllum sínum deildum og þá ertu komin með deildir sem stýrðar af fólki sem ekki eru kennaramenntaðir og þar er einhverjum faglegu leiðtogi sem hefur ekki fagþekkingu til að vera faglegu leiðtogi því sem hann á að leiða. Þannig að og þá er alveg eðlilegt að fólk fara að leita kannski skyndilausna til að hjálpa sér þarna. Þannig að það er ekkert óeðlilegt við að hlutinni sé að þróast í einhver átt en við viljum auðvitað ekki að þróast í þá átt. Við viljum að þróast í þá átt að allstaðar séu kennaramenntaðir einstaklingar sem leiða faglegt starf af því að hvað er skóla án kennara? Er þetta að kalla skóla þegar það er engin kennari þar? Og þú heyrir það alveg gegnum gangandi í þessu umræðum hérna, að lausnin á, ég bara segi öllum vanda sem er fjölgun kennara og við fjárfestum með þeim og ég ætla að koma með hugmynd hérna að því ég nefndi áðan að samkvæmt lögum er leikskólinn ekki skylduverkefni sveitarfélaga þannig að þau gætu sleppti að vera með það en þau gera það náttúrulega aldrei. Ef ríkið myndi nú ákveða, ok, ég viljum að vera með í þessum pakka við gerum að bara skylduverkefni og þá eins og grunnskólan að þarf ekki endilega að vera skólaskylda til þess að svo sé hann þarf bara að vera skylduverkefni sveitarfélaga og þá þarf að semja fjármagn til sveitarfélaga. Ég er ekkert viss um að það myndi leysa vanda nema við skilyrðum fjármagnið í það verkefni að fjölga kennurum að það verði ekki lengur hliðarafurð fjármagn sem kemur frá ríkinu fer í að fjölga kennurum og þá lögukerfi. Ég held að það geti virkað. Ok, herðu, það er sama hver vandinn er, lausnin er fjölgun kennara, en eitt sem við verðum að ræða, það er náttúrulega breytingar á samfélaginu, fjölgun innflytjenda, líka bara svona það er einhver menningarleg breyting að, þú veist, það eru bara færri börn eru bara færri minni hluti af samfélaginu heldur en þess, ég nefndi það stundum hérna við Rauðaborðið þegar ég fór rekinn út að leika að þá voru næstu því 3/3 íbúa Reykjavíkurborgar börn. Ef ég myndi reka mitt barn út að leika núna þá eru það kannski bara 80%. Þannig að ég gekk inn í bara barnaheim, það voru leynifélög og það var bara fullbúin menning og við þurftum ekkert á ykkur fullorðna fólkinu að halda. En núna er bara allt annað, þannig að það er líka slík breyting og svo er það náttúrulega líka sem hefur verið talað um svona þessar greiningar og svona erfiðleikar sem að börn hérna eru í, vanlíðan og svona, ég veit ekki hvort það nái niður í ykkar aldurshóp. Jú. Það er hérna, getur aðeins gefið mér svona sýn á því hvernig leikskólakerfið mætir þessu breytta samfélagi og hvort að það hafi í sér bæði segluna og teygjanleikann til þess að gera það því það er náttúrulega mörg dæmi það að stofnanir daga uppi vegna þess að þeir hafi ekki í sér getuna til þess að aðlagast breytingu samfélagsins og vilja endilega samfélagi bara verði eins og það var í gamla daga til þess að svo það hendi sér. Skólarnir hafa viljan til að mæta öllum nemendum. Allir skólar og öllum skólastigum. Þú verður örugglega ekki hissa því ég segi hverjum lausnin er. En svo við getum mætt hverju barni sem allra best, þá þurfum við til þess kennaran. Við gerum það ekki án þekkingar. En hver er staðan núna? Hriktir í kerfinu? Já, eins og segja þessi könnun sem ég gerði meðal stjórnenda að þar kemur skýrt fram að þetta flóknara samfélag sem er í dag heldur en var að það er að auka álag á störf stjórnenda og væntanlega starfsfólks líka. Þannig að
það þarf einhvern veginn sérþekkingu þarna inn og kennarar hafa þessa sérþekkingu. Við erum líka að vinna með öðrum sérfræðisstéttum, þroskaþjálfum og sálfræðingum og fleiri sem þurfa líka að koma þarna inn. En fyrst og fremst þá þarf kennara til þess að taka á móti þessu flókna samfélagi. En erum við í vanda út af þessu? Að kerfið okkar sem að það vantar í það þrótt til þess að aðlaga sig hratt að breyttum samfélagsaðstæðum. Ef ég má taka þennan bolta, ég held að leikskólakerfið sem slíkt sé eitt af þeim kerfum sem að, ef ég er ekki að hugsa um skort á kennurum, heldur bara hvernig leikskólar almennt eru, hvernig menning í leikskólum eru og hvernig hugmyndafræði bak við leikskóla þá held ég að leikskólasamfélagið sé eitt sá staður sem ákvað best með að taka á móti fjölbreytti flóra af fólki. Menning leikskólana einkennist af umhyggju, af því að leggja áherslu á veljan fólks, að leggja áherslu á það að öllum að líða vel, að einstaklingurum fá að njóta sín á einn forsendum og öll þessi gildi sem leikskólinn byggir á og börn að fá að læra í gegnum leik, öll þessi áherslu atriði sem eru okkar faglega sín, ég held að hún sé vel til þess fallin einmitt að mæta ólíku fólki og hvort sem það er vegna þess að þú ert innflytjandi eða því að þú ert með einhverja fötlun eða því að þú bara hreinlega kemur úr einhverju umhverfi sem er annað en umhverfi mig, það skiptir ekki máli en leikskóla umhverfi sem slíkt gríðarlega ríkt af menningu sem er inngildandi og okkar kennslaðaðferðir eru mjög inngildandi og ég held að þar séu við sterk en til þess að við getum síðan framkvæmt þessa faglegu sín okkar alla leið þá þurfum við fagfólk til að ná utanum verkefni hreinlega því fjöldin svo mikill að eins og þau hafa nefnt við erum ekki með nógu marga kennara kannski til að ná utanum það en þeir sem eru á staðnum eru vel til þess fallnir að gera það vel og þetta breytingin orðið svo hröð og eins og ég var að tala við skólastjóra Fellaskóla að íslensku kennslan sem að fer fram á leikvellinum hún eiginlega dofna maður ímynda sér bara að fyrir einhverjum árum að þegar kom barn inn á völvukot ef það til en þá, mamma var þar ekki landa að þá gastu stutt barnið í því að læra íslensku það var líka leikvöldur var að gera það með þér en núna það bara 3 sem að tala íslensku út á leikvöldunum þannig að stuðningurinn sem að var í samfélaginu málumhverfið þá er spurningin er skólakerfið nógu fljótt að greina vandan og koma lausnir á þessu Við þurfum við þurfum það eru innflytjendur sem við þurfum til þess að halda upp þessi samfélag okkar börn þeirra, þau verða að koma inn í leikskólan líka þau verða að koma inn í þetta málumhverfi okkar til þess að bara þróa sinn íslensku hæfni og við verðum að geta mætt það Já, við verðum að geta mætt þar við erum ekki mætt bara eins og þessu íslensk með það sem tölu íslenska heima það er ekki Nei, ekki þannig þau læra bara sitt móðurmál hjá sínum foreldrum og læra síðan íslenskuna í leikskólanum ef þau eru tvíting, þá bara, jöfnum höndum börn geta þetta og við viljum bara fá þessi börn inn í leikskólan og við viljum geta mætt þeim á bara góðan hátt með góðum kennurum En ég held að öll kerfi og öll samfélög lendi í erfiðleikum þegar að þróunin er jafnhröð. Ég held að ekkert kerfi sé tilbúið að takast á við það og því hraðar sem það verður, því erfiðara verður það en við verðum líka að þora að tala um erfiða hluti vegna þess að eins og þú ert að nefna þá er íslenskan lykillinn að samfélaginu. Hvernig vel tekst til með tungumálið er lykillinn að færni einstaklingana og hvernig þeim tekst að aðlast þessu samfélagi. Það er algjör lykill. Við vitum það og við viðurkennum það. Ég hef stundum heyrt að það sé frábær hugmynd fyrir einstaklingar sem er ekki með íslenska móðurmáli að fara að starfa í leikskóla til að læra íslensku. Það finnst mér ekki góð hugmynd. Vegna þess að þú eins og Sigurður að nefna, við þurfum að taka við þessum hópi og við þurfum að aðstoða hann í íslensku málumhverfi. Og þú getur ekki, þú verður, það sjálfsögðu auðgar starfsmannhópinu að vera með fjölbreyttan bakgrunn einstaklinga. En það er einhver lína. Við þurfum að vita hvað sú lína er og hvenar við
þurfum að segja, já, við erum komið með ákveðið marga hér sem að tala ekki móðurmálið sem starfsfólk og þá verðum við að viðurkenna það og stíga önnur skref. Vegna þess að ef við erum að segja að íslenskan lykillinn að samfélaginu, þá verðum við að vinna samkvæmt því. En við erum ekki að vinna samkvæmt því, sáum við bara að OECD var að benda á þessu, það er 80% innflytjendur á Íslandi sem að nota íslensku, að meðan að 50% meðaltali í öðrum löndum. Þetta er náttúrulega bara augljóst og stjórnvöld leggja enga áherslu á það að kenna innflytjendum íslensku. Og við höfum tölur frá tali sína í sömum leikskólum allt og hátt hlutfall einstaklinga sem tala ekki íslensku. Og það gefur auga leið að þegar börnin ekki í íslensku málumhverfi í leikskólanum, þá náttúrulega styrkist íslenskan ekki þar. Hvað gerur þú í því? Ég meina, þú ert með, þú veist, það er bara mörg börn sem er ekki með íslensku sem móðurmál. Og það er líka mikið af starfsfólki sem ekki heldur. Já, það er hægt að leysa það á mjög einfaldan hátt, en það tekur kannski langan tíma. Fjölga kennurum. Því að starfsmannaveltan er svo mikil í þessum skólum að það er endalaust að skipta starfsfólk og það endar með því að þú ert farin að ráða bara líka hvert sem er, sko. Sem við megum ekki gera. Við verðum að passa okkur á að gera ekki. Við verðum að vanda valið inn í skólana. En til þess að stoppa starfsmannaveltuna, þá þurfum við kennara. Og þetta kemur líka aftur að þrýstingnum. Að fólk vill komast í vinnuna og þá vill það bara fá pláss í leikskóla einhver staðar með einhverjum. Þetta er ljótt að orða þetta svona. Nei, þetta fólk er í neyðarstöðu. Flest erum við bara í einhverju basli og við erum 3 afborganir af húsnæðinu fyrir að missa það. Já, en við erum bara einu veikindu frá því að detta án í fátækt. En ef að lykillinn að samfélaginu, ef við erum sammála það að lykillinn að samfélaginu sé tungumálið, þá verðum við að vinna eftir því. En þannig er við komin á mjög mikilvægum punkti að því að það er eitt að við sem við viljum fjölga kennurum, við viljum gera alls konar og alls konar skólinn tala fyrir þessu og samfélagið yfirvöld að tala fyrir einhverju og við erum að reyna að tala saman en þegar við ætlum að horfa á þetta heildstætt sem samfélag þú veist, þá á endanum hljótum við að þurfa að horfa á þetta út frá barninu og hvað hendar þessum börnum. Auðvitað geta foreldrar verið í vanda og eru í vanda. Ég meina, ég er sjálf með há húsnæðislán og allur þessi pakki. Þetta er kannski ekkit auðvelt. En á endanum verður við sem vinnum með börnum og höfum sér þekkingu í að vinna með börnum og hvað börnum er fyrir bestu að horfa á það hvað er best fyrir börn í þessari stöðu. Og við þurfum kannski sem samfélag að fara að hugsa kerfinu okkar út frá því hvað er best fyrir börn, ekki hvað er best fyrir atvinnulífið eða best fyrir eitthvað kerfi, heldur hvað er best fyrir einstaklingarna svo þeim líði vel. Og ef að mamma og pappi þurfa að vinna bara langt fram á kvöld á hverju kvöldu eru úrvinda til að ná endum saman, þá er eitthvað að í samfélaginu okkar. Þannig að þú veist, þetta er auðvitað heildstæður vandi í heildsinni. Þessi pressa sem leikskólarnir upplifa að við verðum að taka börnin inn, hann verður ekki til út af engu. Hann er hluti af stóru samfélagslegu kerfi og þarna er kannski, eins og Sigurður sagði áðan, og enda kannski að ráða bara einhvern, er að þú kannski auglýsir eftir starfsmann og fara engan kennaramenntaðan og svo auglýsir aftur og þú auglýsir aftur og þú auglýsir aftur og það kemur annarkvæmst engin faglærður eða engin sem talar íslensku og endarum ertu bara með 20 foreldra á bakinu sem eru bara, þú veist, að missa vinnuna og þau börnin þurfa að komast inn og endanum er bara einhver ráðin. Þannig að þetta er allt samhangandi sem heild og við sem samfélag held ég þurfum kannski bara að fara pínu að horfa inn á við og hugsa okkur hvað er best fyrir fólk hérna, hvað er best fyrir börn og hvað er best fyrir fjölskyldur. Því á endanum eru kennararnir og foreldrarnir í sama liðinu. Við viljum að endanum öll það sem er best fyrir börnin okkar. Þannig að þeir myndu vilja bara umræða í samfélaginu börnin og barnafjölskyldur og taka ákvörðun á því og inn í því væru leikskólarnir faldir en ekki að leysa það sérstaklega. En þú ert bara að lýsa samfélagi sem er alltaf í áreiðanleikanum að reyna að redda ykkur en er eiginlega aldrei í mikilvæginu. að segja hvað er raunverulega mikilvægt fyrir okkur. Það verður hliðaráður. Já, og þá erum við alltaf að setja plástur. Það er svo þeirra að lýsa störluðu samfélagi. Við erum alltaf að setja plástur á blæðinguna í staðan fyrir að stöðva, þú veist. Við erum bara alltaf svona að setja ykkur að plástra í staðan fyrir að ráðast á rótina, sko. Kannski þurfum við bara sem samfélag að fara aðeins að hugsa upp á nýtt hvernig samfélag viljum við vera og hvað skiptir máli fyrir okkur. Og það er nýbúið að samþykkja hæfniramma fyrir kennara. Þeir þurfa að uppfylla ákveðna hæfni í ákveðnum hlutum og það er loksins komið núna á prent að þeir kennarar sem að starfa með börnum, þeir verða að ná kvarðanum C1 sem er ákveðin kvarði yfir kunnáttu í tungumáli. Þetta myndu allir skólastjórnendur vilja uppfylla. Þeir myndu vilja allir þeirra kennarar gætu náð C1. En
eins og ég segi, raunveruleikinn sá að þau get ekki sem fyllt hæfniramma sem nýbúið að samþykkja vegna þess að það bara kallað að þið verði að hafa skólan ykkur opna. Og með því erum við ekki að tala lítill til þessa hóps. Nei, við höfum talað mikið við innflytjendur hérna. Það kom mér svolítið á óvart af því að Íslendingar eru oft með svo hugmyndum að innflytjendur myndi helst bara vilja tala ensku. En þá bara mjög sterkur vilji til þess að tala íslensku til þess að geta verið fullgildur þátttakandi inn í samfélaginu. Þannig að starfsfólki sem ekki talar íslensku inn á leikskólanum, það vill tala íslensku. Þetta berum við líka ábyrgð sem samfélag því að þú veist, við þekkjum örugglega öll dæmi þar sem að einstaklingar koma hérna að tala hvorki ensku né íslensku og eftir einhver ár þá eru bara ansi fín í ensku en ekki íslensku. Við berum líka ábyrgð. Lausnin væri þá að ef þú ræður manneskju sem ekki talar íslensku þá byrjar hún starfið sitt á því að fara í íslensku nám, eða ekki? Sjálfsögðu. Það bara ekki. Það fallegur draumur. Það væri mjög gott ef það geti verið svoleiðis. Ef við takjum ákvarðin út frá mikilvægi en ekki bara... Að því eins og Haraldur nefndi, ég held að vera Haraldur, að börnin þurfa að vera í íslensku málumhverfi til að ná tökum á tungumálinu. Og ennþá frekar þessi börn sem eru með annað eða bæði foreldrar af erlendum uppruna, þau sannarlega þurfa að læra það tungumál líka. Af því að grunnurinn að því að læra tungumál er að hafa fasta fætur í einu tungumáli. Þannig að það þá þeirra móðurmál eða föðurmál. En þannig að við þurfum einstaklinga, við þurfum kennara inn í skólana sem tala íslensku til að geta mætt öllum þessum fjölda barna sem að hafa ekki íslenskuna heima við. Og það er alveg virðingu stjórnvalda fyrir því að það kennslan og það sem eru samskipti kennarann á nemendum sem eru skólinn en ekki eitthvað svona struktúr eða kerfi eða tricks eða... Í okkar samtölum við stjórnvöld og þeir sem menntamálayfirvöld og sveitafélögin líka þá ber allir gríðarlega mikla virðingu og vilja allir gera það besta. Og það hafa mjög margir góðan skilning og góðan hug en það ekkert gert. Við skulum segja að það ekki nægilega mikið. Það ekki nægilega mikið gert, já. Ég vitna stundum í Humphrey Bogart hérna í þessu samhengi þar sem að hann sagði sorry sweetie, but I have to kill you. Já. Það ekki allt sama, það skiptir ekki alltaf sama hvað maður segir og hvað maður gerir. Herðu, Sveinlaug, Haraldur, Jónína og Sigurður, ég þakka fyrir að koma hérna og ræða leikskólann. Við getum alltaf að sitja hérna miklu lengur, þið vitið það. Algjör. Takk fyrir að bjóða okkur. Já, takk fyrir að koma. Og hérna á morgun ætlum við að halda áfram spjalli skólakerfið okkar. Þá eru það framhaldsskólarnir á dagskrá. En hér framundan hins vegar annað viðtal. Við höldum áfram að reyna að skilja þetta samfélag sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Allt það besta ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Og þá að menntamálum og listum. Við ætlum að skoða tónlistarskólana líka. Jóhann Ingi Benediktsson, kennari í tónskóla Sigursveins, Júlíana Rún Indriðadóttir, skólastjóri sama skóla, Hjörleifur Örn Jónsson, skólastjóri tónlistarskólans á Akureyri og Sigrún Grendal, formaður félags kennara og stjórnenda í tónlistarskólanum ætla næst að greina stöðuna með Gunnari Smára. Herðu, já, við höfum verið að ræða skólakerfi hérna í þessari viku. Við ræddum leikskólana á mánudaginn, framhaldsskólana á þriðjudaginn og grunnskólana í gær og nú komið að tónlistarskólanum og hingað komin góður hópur af fólki. Hérna Hjörleifur Örn Jónsson sem skólastjóri tónlistarskólans á Akureyri og fulltrúi í fagráði félags tónlistarskóla kennara. Félagsstjórnenda kennara í tónlistarskóla. Já, og hér Sigrún Grendal sem einmitt formaður þess félag kennara og stjórnenda í tónlistarskólanum. Og Júlíana Rún Indriðadóttir, hún skólastjóri tónskóla Sigursveins Kristjánssonar og Jóhann Ingi Benediktsson sem kennari þar og líka fulltrúi í fagráðinu. Verið velkomin. Herðu, ég hef kallað til fólk svona úr fagfélögum kennara til að ræða skólakerfið þessa vikuna og hugmyndin var náttúrulega svo að kannski umræðan oft og kannski sérstaklega síðustu mánuði keyrð áfram á fólki sem kannski ekki innan úr kerfinu, með mikil gagnrýni á kerfið og kannski svona
stundum finnst mér nú verið að byggja upp á því að sko grafa undan trúarleika kerfisins og skapa vantrú. Þess vegna ég fengið hérna kennara og þá sem hafa einsýn inn í þetta og stéttabaráttuna og fagleg mál til þess að koma hingað. Og ég hef alltaf byrjað á því að ganga var hringinn og spyrja hvað er gott við tónlistarskóla á Íslandi? Já, svona fyrst af öllu þá finnst mér, sko, mér langar að segja bara hvað finnst það jákvætt að einhver sýni þessu málefni athygli. Mér finnst að þetta er, sko, menntakerfið er náttúrulega bara undirstaðan undir þróun, samfélagsþróun. Og hérna, einmitt eins og þú segir, þá er umræðan oft verið þegar eitthvað kemur upp og þá er hérna, þá talað þetta og svo þegar allt gengur ágætlega þá er svona minna að tala það. Það er bara þegar PISA birtist og svo bara ferða niður. En já, hvað er gott í tónlistarskólanum, það er bara svo ótal margt. Það er hérna bara endurspeglast í skólastarfinu á hverju degi, það er rosalega mikil fjölbreytni í þessu starfi og það sem er kannski ólíkt hjá okkur, ef maður skoða síðan grunn- og leikskóla, framhaldsskóla, það er einmitt þessi fjölbreytni og þessi sveigjanleiki í skólastarfinu. Þetta er náttúrulega einstaklingsmiðað nám, þannig að nemendur eru með sínum kennara, það myndast mjög svona sterkt samband ofta á milli nemendur og kennara og við getum þjónust að þess að krakka miklu persónlegri hátt og við kynnumst þeim rosalega vel. Þannig að hérna, við getum einhvern veginn fylgt þeim í gegnum sinn þroska og verið svona handleiðslu aðilar svolítið í gegnum þetta nám, sko. Og ég held að við getum ekki talið upp allt þetta jákvæða sem er að gerast í skólanum. Það er svo ótrúlega margt, sko. Bara að gefa upp alltaf, Sigrún, alltaf áfram að telja hvað er gott við tónlistarskólana á Íslandi. Leiðrétta aðeins hérna. Leiðrétta, ég er Júlíana. Já, fyrirgefðu það. Já, við erum að tala um kerfi, þá viljum við bara halda það fram að íslenska tónlistarskólakerfi sé einstakt á heimsvísu. Að hérna, það er náttúrulega mjög gott raunverulega aðgengi að tónlistarmenntun, að gæða tónlistarmenntun á Íslandi og vegna þess að ef við horfum til útlanda og þá er það nú oftast þannig að ef að fólk hefur aðgang að sem sagt svona engatímakennslu, gæðakennslu, hljómsveitastarfi og sem sagt þeim strúktúr sem við erum vön hérna í íslenskum tónlistarskólum, að þá er það annarkvort bara fínir engaskólar, dýrir, eingöngu fyrir þá sem eiga peninga eða þeir eru fyrir þá sem eru sérstaklega talenteraðir en þetta að geta boðið öllum sem að langar að læra á hljóðfæri að geta boðið þeim svona vel flestum, þetta er biðlistar og ekki allir koma að stað strax sem vilja, að það er náttúrulega bara frábært og það er, ég held að fólk átti sig ekki alveg á því hvað þetta kerfi er gott kerfi og við þurfum að standa vörðum við það þó við þurfum náttúrulega líka að halda fram að þróa það og breyta því í takt við tíman. Þannig kerfið er í grunninn gott? Ég myndi segja það. Sigrún? Já, ég er Sigrún. Já, ég held að sé hérna kannski það sem að gera þetta kerfi gott er kannski ræturnar, hvaðan við komum þetta kerfi og einkennin í því hvernig það verður til eru mjög eftirsóknarverð og það er kannski það sem að menn þá talandi um PISA eru þá að horfa til að sé hluti af lausninni en sem sagt þetta kerfi er skapað og búið til af svona grasrótar starfsemi en í góðu samstarfi allra aðila fólk sameinast þetta er svona svolítið samfélagsverkefni það er fólki í landinu svona hollvinafélögin það er fagfólkið sem að leiddi þessa þróun og ríkið kemur með nauðsynlega umgjörð og menn vinna þetta allt saman og menn eru saman það að til þess að búa til þetta kerfi þá þurfum við náttúrulega að koma á kennaramenntun, tónlistarkennaramenntun og þetta er bara gert allt mjög skipulega og hér verður til þetta tónlistarskólakerfi sem að nær hringinn í kringum landið og af því að þetta er svona alltumlykjandi og umfangir eins og það er að þá búum við þennan afrakstur sem að við státum okkur af og það er öflugt tónlistarlíf á Íslandi og kannski til þess að bæta því við að þá er það kannski afurð af þessu kerfi líka að nú nýlega setja stjórnvöld fyrstu íslensku tónlistarstefnuna og lög um tónlist þannig menn er að undirbyggja enn frekar vöxt tónlistarinnar sem öflugs bara iðnaðar á Íslandi
Þannig þetta gott við kerfið. Þetta dæmi það hvernig okkur sem þjóð tókst vel til. Þannig við getum verið stolt af því. En bara því að nefnir upp að þegar þetta var stofnað að þá var þetta samfélagslegt verkefni með hvaða markmið? Þá var umboð tónlistarskólanna þá var það náttúrulega svolítið, sótti kannski umboð sitt aftur til 18. aldar þegar hlutverk tónlistarskóla eða tónlistarmenntunar var að mennta fólk fyrir kirkjuna og veraldlegt öfl. Þannig hjá okkur var markmiðið, við ætlum að verða sjálfbærum okkar sinfóníuhljómsveit. Við ætluðum að mennta hér tónlistarfólk. Og það gerðum við með þessum hætti. Og þetta var umboð. Það var skólar sem eru opnir öllum, ekki skóla eins og En svo er náttúrulega sem við komum kannski bara inn á seinna, umboðið hefur náttúrulega víkkast og breykast og verkefnin eru allt önnur og meiri í dag. Jóhann, hvernig myndir þú svara spurningunni? Hver eru kostirnir við tónlistarskólanum á Íslandi? Á marga vegu, en bara svona rétt til að taka boltan einmitt af Sigrúnu þarna. Við höfum í þessu kerfi ofboðslega svona, myndi ég segja, gott tækifæri til að einmitt bjóða einstakling upp á mjög einstaklingsbundið nám sem getur verið það að skapa sinfóníu spilara, atvinnutónlistamann á einhvers konar atvinnutónlistamann sem orðið mjög fjölbreytt í dag. En við getum líka bara boðið fólki að þroskast á sinn hátt með tónlist á mjög einstaklingsbundin máta. Nú aftur á móti annað sem að mér finnst vera mjög gott við kerfið sem hefur verið að þróast mjög mikið á síðustu árum að það að segja okkar megin, kennaramegin hefur samtalið innan stéttarinnar verið að aukast gríðarlega mikið. Það að segja faglegt samtal og við höfum svolítið kennarar tekið boltan að reyna að bregðast við því hvað samfélagið vill sjá og höfum verið að þróa bara í samtali starfið áfram og svona ef við tölum hvað eftirsóknarvert við að verða tónlistarkennari í dag, myndi ég segja að það er svona leyfi til að vera í samtalinu. Það mega allir hafa skoðanir held ég á þessu í dag. Hvernig kerfið mótast það? Hvernig kerfið mótast? Já, hvernig kerfið mótast og við höfum verið að vinna bara mjög mikið í því síðustu ár. Það í þróun bara núna, myndi ég segja sko. Góðsagan tónlistarskólana einhvern veginn þannig að hingað komu menn á flótta sem að kunni tónlist og Íslendingar kunni ekki neina tónlist og þeir byggu til tónlistarsenuna og tónlistarnámið. Gylfi Þór Gíslason var menntamálaráðherra og bjó til tónlistarskóla sem ætti að vera opið fyrir alla, þannig að þetta vera alþýðu fólk geta lært á tónlist eins og aðrir. Þetta gat af sér blómlegt tónlistarlíf, heilu kynslóðir af tónlistarfólki sem hefur borið hróður okkar mjög víða. Síðan hefur kerfið farið að hrörna aðeins og það kannski ekki eins opið fyrir alla eins og áður var og þegar maður fyrir á tónleika hjá tónlistarskólanum þá sér maður þegar maður horfir svona salinn að þetta kannski svona meira millistétta fólk. Það hefur verið millistétt svolítið mikið af asískum innflytjendum. Það ber alltaf svip. Það getur maður líka bara þegar maður fyrir á eiginlega hvaða sinfóníuhljómsveit sem í heiminu. Þá sér maður að strengjasveitin meira og minna frá Asíu. Þannig það einhver kúltúr þar. En þetta og að tónlistarskólanir hafi getið krúttkynsluðina og Björk og Sigurrós og ég veit ekki hvað og alla afreksmennina og Víking Heiðar og sem eru náttúrulega með að fremja miklu stærri afrek heldur en íþróttafólkið okkar í dag. Söngvarar út alla trísur sem kannski tengist í tónlistarskólanum veitt. Er þetta svona? Er þetta söguþróunin? Kannski hluti á hann. Þar sem ég er að vinna á Akureyri, þar byrjaði tónlistarstarf einhvern tímann á svona síðar hluta á 19. aldarinnar og það var náttúrulega þannig að við erum þjóð og við þurfum að jarða fólk og við þurfum að gifta fólk og þarna myndast eitthvað svona menningi kringu kirkjurnar og það eru sögur af organistum sem eru labbandi yfir heiðar með orgelið sitt til þess að spila í messum og yfir fólki og síðan það sem gerist það kemur kannski seinna þetta með erlendu tónlistarmennina
en hérna nútíma, já, ég er að segja þetta byrja svona en það er kannski kjarni málsins er sko hversu mikil stór hluti af menningu og lífi fólks tónlist hún er einhvað sem að er bara allstaðar í heiminum og hún er einhvað sem að er mjög stór hluti að uppruna mannkyns bara og samfélags byggingu samfélags og hefur fyllt okkur í gegnum sko árþúsundir og þetta í rauninni bara það sem að gerast eins og þegar þetta fer að stað á Íslandi þá þetta svona ástríð fólk sem að fer að stað og gerir hluti, þú veist það sögur af mönnum sem að setja saman söngkópa í kringum 1910-20 og fara í söngferði jafnvel fyrir aldamótin, fara í söngferði til Noregs á þessu tíma þar sem að þú fórst ekkert mikið erlendis, eru að fylla skip með farmum á Íslandi, sigla til Noregs, selja farminn þar, koma svo aftur og skipuleggja ferðina í Noregi, koma aftur og nota ágóðan til þess að fara í söngferð árið eftir. Þetta allt saman þaðan sem þetta kemur, þetta raunverulegt og þetta mikilvægt fyrir fólk. Þetta eitthvað sem er ekki söluvara, þetta ekki iðnaður, þetta eitthvað sem bara hluti af því að vera manneskja. Og ég held að sko, eitt af það sem hefur gerst á síðustu kannski 20-30 árunum, sérstaklega kannski 20 árunum, þegar við byrjum að tala iðnað, þegar við byrjum að tala þú veist, allt fyrir að standa undir sér og verðgildi og þú veist, þetta allt saman, þá gleymist þetta svolítið. Þú veist, það gleymist svolítið að börnin okkar og við sem manneskjur, við þurfum þetta. Þetta ekki bara eitthvað svona sem er dregið upp til hátíðabrigða, heldur þetta bara raunverulegur hlutur af því að vera manneskja. Og það kannski, ef við erum að tala það sem að betur mætti fara, það sem að endurspeglar kannski eins og samfélagið, vegna þess að tónlistarskólan er bara hluti af samfélaginu. Vandamál tónlistarskólana eru bara endurspeglun því sem að gerast í samfélaginu. Og það eitthvað gildismat sem að hefur þessi áhrif farin að horfa á svona húmaníska hluti eins og þetta sem eitthvað annað það og það kannski það sem að svolítið að valda misskilningi, þú veist, og svo vera að raða þessu niður. Ég ekki alveg að sjá þetta í mínu skóla sem við tala sko, með stéttaskiptingu millistétt. Ég held að það sé að við meira tónlistarskólan og maður sér þetta reyndar að keppnum sem eru hvað heitir þetta, nótan og líka sem svona meiri alþýðumúsík, að þá sér maður svolítið á krökkunum sem að mæta að það eins og þessu gömlu tónlistarskólanir séu út á landið. Þetta í hún bara sem ég bara reyna að meta þetta eins og ég sé ekki í strætó fram hjá, þetta ekki rannsókn, en þetta svona tilfinning sem ég hef. Já, þeir eru náttúrulega mjög misjafnir að gerð og ólíki skólarnir all land og það eitt af þessi frábæra við þetta kerfi, það spilar mjög vel með sínu nærsamfélagi. En eins og í skólanum okkar þá sé ég með vegna þess að það ekki fjárhagslega höftundilega sem að valda því að fólk kemst ekki í tónlistarnám, vegna þess að það niðurgreitt og skólagjöldin eru nú ekkit rosalega á mörgum stöðum. Það hefur verið talað þetta í umræðu frístundakortið og annað slíkt, að það dugar aldrei, þú kannski getur borgað æfingagjöldin í íþróttinni en þú átt ekki fyrir búningunum, þú átt ekki fyrir ferðalaginu og þú getur farið að borga kennaranum en þú átt ekki fiðlu. Nei, akkurat, og við reynum að lesa það sem ég að segja sko þetta með mikilvægi tónlistar. Ég sé nefnilega sko mjög mikið af börnum af erlendum uppruna sækja í tónlistarskólanum hjá okkur og koma inn í skólan okkar með takmörku fjárráð og allt það, þú veist. En það sem að mér finnst vera að endurspegla svolítið núna að foreldrar þeirra, það eins og þau skilji jafnvel betur mikilvægi tónlistar og menningar og þess fyrir þroska þeirra barna heldur en við erum að gera jafnvel fyrir okkur eigin börn sem að mér finnst vera kannski hluti þessu stóra máli sem hvað er gildismatið okkar og hvað erum við að horfa þegar við hugsaum um þessa hluti, þeir eru búin að aðskilja því frá því sem það raunverulega sem bara hluti af mannlegu eðli eða þetta orðin einhver sölu var þetta orðið eitthvað annað sem ekki raunverulegt. Júlíana, eitthvað til í því að þegar kerfið svona fest í sessi, kannski á 7. áratugnum,
þá hefði hugmyndin verið svo að þarna ættu allir að hafa aðgengjað og þetta væri bara og ætti að drífast áfram bara áhuga hvers fyrir sig, en við vorum líka að lyfta upp samfélaginu, en núna sé kannski svona einhvers peningasjónarmið fyrir að koma á að vera að meta það hvort að þurfum að framleiða hljóðfæraleikara eða tónlistafólk og að verði erfiðara fyrir krakka af efnaminni heimilum að sækja inn í þennan heim. Já, sko ég held nú ekki vegna þess að við höfum bara mörg sem sagt verið einmitt að vinna mjög bara markvisst í því að ná til hópa sem hafa ekki verið hluti af þessu samfélagi sem sagt, sem hafa verið að flytja til Íslands, eru kannski ekkit vanið því að börn fari í tónlistarskóla yfir höfuð og maður þarf alveg í góðri samvinnu grunnskóla, þá getum við nálgast þessa hópa mjög vel og við gerum sem sagt, bjóðum upp á aðra leiðir og ódýrara sem sagt, komið til móts við fólk, þannig að þessi að námið sem sagt frístundastyrkurinn til dæmis dugi fyrir námsgjöldunum og höfum einmitt verið að prófa fara aðrar námsæði, við erum með annars konar formanámi og við erum búin að ná bara mjög góð árangri og talandi nefnir að það sé ekki að sé svona einsleitur hópur sem eru tónleikum, það er ekki, þá er þetta að koma upp í Breiðholti tónleika, það eru bara 80% útlendingar og og það er náttúrulega bara mjög góð þróun og bara ánægilegt. Kerfið virkar þannig ennþá, það er opið fyrir alla. Já, það er ekki konar eitthvað svona hindranir út af kostnaði eða kúltúr, það líka. Nei, við verðum náttúrulega að reyna að halda þessum skólagjöldum í lágmarki sem sagt. Það er, og sem sagt, já, að það er ekki að vera hindrun. Þannig að þetta er ekki vandamál. Sko, það fækkar bara. Ég myndi segja að það sé ákveðin vandi að það er stór hluti af okkar samfélagi sem að veit ekki að það sé til tónlistarskólar. Þannig kannski inn í tónlistarskólanum eru við verðum ekki vör við það eru biðlistar og það kemur að alls konar fólk, en það sem við sem erum svona að rýna í þetta að þá erum við bæði eins og hérna við komum fram að það eru ákveðnir einstaklingar frá ólíkum menningar heimum sem að vil leggja áherslu á þetta og þú sért andlitin sem að endurspegla fjölmenninguna en svo eru aðrir hópar í fjölmenningu og það er lagskipting í samfélaginu sem að þetta er ekki hluti af þeirra hversdagsleika eða kultúr, þannig þeim eiginlega kemur ekki til hugar að þetta sé eitthvað sem að þeim standi til boða og það sló mig sem er ekki gott. Nei, sem er ekki gott. Við sem samfélag þurfum á þessum krökkum að halda. Og það sem að og við erum alls sammála það. Sko stefnumörkun bæði Reykjavíkurborgar og núna tónlistarstefna að það er nú bara kveðið, það skýrt að orði að það sé hlutverk stjórnvalda að tryggja aðgengi almennings að tónlist og tónlistarmenntun. Þannig það má segja að þetta endurspegli svolítið hugmyndafræðina á síðustu öld, en hvort að því þú nefndir það að hvort þetta hafi verið þannig eins og menn orðuðu það. Eða hvort ég sé að nota einhverja hugmyndu fortíðina til þess að lemja á nútíðinni eins og maður gerist stundum. En sko hugmyndin þetta var framsýnt og menn tóku höndum saman þessa sýn og það má kannski segja við sem að koma aftur þá til þess núna, það er sama sýnin, það þarf að tryggja aðgengi allra, en við þurfum náttúrulega að huga því að alveg eins og með, þegar menn tala brottfall úr framhaldsskóla eða hvað slíkt, að hverjir fóru í framhaldsskóla á hvaða tíma, hvernig var, við erum í allt öðru samfélagi í dag heldur en En það hefur á spjaldinu sem að kennarasambandi var að gefa út, þá kemur meðal fram að nemum í tónlistarskólum fækkar. Já, og það þá myndi mig gruna að það fækkar helst í þeim sem við erum að tala um hér, sem að þurfa kannski svona smá stuðning á það. Já, það sem er málið Börn tónlistarfólks er í skólanum áfram? Sko, þó ég tali fallega að við séum með fallega stefnu og stjórnvöld eiga að tryggja aðgengi almennings, allra að tónlistarmenntun og tónlist að þá er það náttúrulega bara hálfsagan sögð ef að fjármagn fylgir ekki og það sem að skýrir þessar tölur af hlutfallsleg fækkun nemenda í tónlistarskólum frá
2009 og fram til þessa dags er 28% með að teknu tilliti til mannfjölda þróunar að þarna fer bara ekki saman eins og mann segir hljóðumynd, menn leggja áherslu á þetta en fjármagni fylgir ekki. Þannig það sem mann geta lært af því hvernig við byggðum þetta kerfi upp, að þar voru menn samhentir, það er sinntu allir sínu hlutverki, tryggðu fjármögnun með lögum fjárhagslegan stuðning við tónlistarskóla, en reyndin er svo að við erum enn með sömu löggjöf á stofnunum til frá 1963, þannig að þetta hefur, við skulum segja, menn hafa, þetta hefur setið eftir umgjörðin sem þarf að vera til þess að við getum framkvæmt stefnuna. Þetta er eiginlega þráður í þessum samtölum hérna sem ég hef haft í vikunni, að við erum með fína stefnu, en það er eins og við gleymst að setja svona framkvæmda áætlunina hvernig við ætlum að koma inn í gegn. Já, og umgjörðina til þess að fleyta hlutunum áfram, leyfa skólanum að þróast. Það er leikskólinn segir þetta, grunnskólinn segir þetta, framhaldsskólinn segir þetta, og nú er þið að segja það. Þú vildir skjóta inn? Má ég aðeins bara halda áfram með þetta. Sko, þessi fækkun, hún hefur ekki með það að gera, held ég, að það sé minni aðsókn. Nei. Hún hefur með það að gera að sveitarfélögin hafi ekki að hafa ýmist dregið úr framlögum eða ekki bætt í eins og þyrfti að gera í stórum sveitarfélögum sem hafa vaxið mjög mikið eins og Reykjavík og Kópavogur, og þar hefur ekki verið hægt að fá meiri kvóta vegna þess að við fáum náttúrulega bara ákveðin stundafjölda. En eru þau ekki að bakka svolítið út úr því kerfi að styrkja tónlistarskólana og segja bara já, við erum með frístundastyrkina? Það er eiginlega okkar aðalstuðningur. Já, en það náttúrulega er allt annar hluti. Nú erum við að tala sko að vegna þess að tónlistarskólakerfið er jú rekið þannig að kennslukostnaður á að vera greiddur sveitarfélögunum og það er náttúrulega aðal kostnaðurinn. Og við maður nota skólagjöldin bara í annan rekstur. En og það er stóra málið að það hefur ekki verið vilji fyrir því að auka stækka þennan kvóta. Þó við kannski margoft sóttum það, sérstaklega eins og í Reykjavík. Já, ég er að spyrja þetta svona í alvörunni af því að það er svona, áður var það þannig að sveitarfélögin sköffuðu tónlistarskólunum fé, íþróttafélögunum og fleiri, en þegar að frístundastyrkinni koma, þá er svolítið svona fókusin á það, að eins og að það fjármögnin eigi að koma þar og verður bara minni áhugi á sveitarfélögunum að byggja upp stofnanir vegna þess að fókusin er það að byggja upp markað fyrir tómstundir og skólastarf barna. Sko það er reyndar þannig í lögum fjárhagslegan stuðning við tónlistarskóla að þá greiða sveitarfélög kennslukostnaðinn, það er bara í þessum lögum, þessum ágættu lögum. En þeir segja bara að þið fáið bara þennan pening og bara, við ætlum ekki að hækka það. En það er og skólagjöld eiga að fara í annan rekstrarkostnað. Þannig að svona það eru þetta og frístundastyrkurinn hann nær náttúrulega afskaplega dugir skammt sko. Þannig það er eins og ég lítið það veruleikin er þannig að tónlistarnám er ekki aðgengilegt öllum og háð efnahag. Og þegar við höfum núna, við getum fagnað því að við erum að tala það sem er jákvætt og gott að Líka, við erum líka þannig. Líka að núna í verið voru brugðustu því sem við höfum reynt að hamra á mjög lengi að því ójafnrétti að nemendur sem ætla að leggja fyrir sér tónlist þurfa að greiða gríðarlega há skólagjöld í listaháskólanum og nú voru þau lögð niður og það hjálpar okkur stóra vandan sem er bara knýjandi og aðkallandi nýliðunar þörf í stétt tónlistarskólakennara ef við ætlum að viðhalda þessu kerfi. En ef að menn ætla að tryggja aðgengið og jafnréttið þá þurfa menn núna að taka neðri stig og gera eins og listaháskólinn og fleiri háskólar að aðgengi að tónlistamenntun og þessi jafnrétti gagnvart öðru námi eins og í framhaldsskólum að það sé ekki háð skólagjöld. Ég þekki þetta, dóttir mín er bæði MH og MIT, menntaskólanum í tónlist og við látum ykkur smá peninga í MH en það eru bara töluverðar upphæðir sem eru í skólagjöldunum í MIT. Það er náttúrulega varandi þetta með aðsókn í tónlistarskóla og fjölda nemenda að meðan að nemendum hefur fækkað í tónlistarskólum þá er ekki eins mikil fækkun á biðlistum
Það eru ákveðnir hömlur hjá sveitarfélögum. Það er ekki fækka vegna þess að það er minni eftirspurn. Nei, ekki endilega. Svo er annað í þessu sem er vissulega, mér finnst vera áhyggjuefni, það er á meðan við horfum á að allar rannsóknir sýna að tónlistar vinna með fólki getur skipt miklu máli á öllum aldri og að tónlist getur þýtt ýmislegt fyrir einstaklingin, hvort sem að þú getur verið mjög persónulegt, getur verið atvinnu, skapandi, getur verið hvað sem er, en því miður hafa sveitarfélög og ríki verið að kasta boltanum mikið á milli sín og núna er kannski því miður komin svo staða að það hefur ákveðin áhrif þegar þú ert orðin 18 ára sumstaðar, að ef þú ert ekki komin ákveðin langt í námi þá áttu ekki rétt á þessari niðurgreiðslu. Það finnst mér alls ekki verið í takt við það faglega starf sem að við höfum verið að reyna að gera. Við höfum verið að reyna að átta okkur á því hvernig getum við útvíkkað okkar vinnu út frá þessu sem var, að við erum ekki lengur bara að skapa sinfóníufólk þó að við séum vissulega að því líka. Við erum að gera þetta út af svo mörgum ástæðum og fólk á öllum aldrei ætti í rauninni eiga rétt á að finna sína leið í gegnum það, finnst mér. En nú er ertu að tala bara tónlistarnám eins og bara þjálfun í persónulegri hæfni, bara svipað og líkamsrækt og eitthvað svoleiðis? Það getur bara verið svo margt, alveg eins og tónlist er svo margt fyrir okkur, þetta er svo persónubundið, en ég get hins vegar gefið bara mjög skýrt dæmi. Ég byrjaði mjög seint í tónlistarnámi og ég held að ég hafi tekið mitt fyrsta stigspróf fyrsta árið mitt í framhaldsskóla. Ég hefði ekki náð nógu langt innan kerfisins til að geta haldið áfram, en hins vegar hef ég verið starfandi tónlistarkennari yfir 20 ár og ég þekki rosalega marga innan tónlistarskólana sem að segja sömu sögu. En breytist kerfið? Náðu þú í gegn í gamla kerfinu en myndir ekki ná í gegn í dag? Ég myndi ekki ná í gegn. Leyfðu mér að Júlíana. Nei, bara vegna þess að hann er að tala út frá alveg nýjum reglum Reykjavíkurborgar það sem að þeir greiða ekki kennslukostnað nemenda 18 ára eldri sem eru í grunn- og miðnámi. Það er í lagi út búin að taka komin í framhaldsnám vegna þess að þá greiður jöfnunarsjóður kennslukostnaðinn, en núna var ákveðið mjög skyndilega og harkalega að breyta þessu svona. Þetta er sérstaklega slæmt fyrir nemendur í ritmísku námi og ég meina þetta er bara svo að nemendur kannski sem langar að fara að læra á rafgítar eða rafbassa og það sem fólk er ofta að byrja aðeins seinna heldur í klassíska náminu, að það er bara á enga möguleika. Það er bara orðið útiloka frá skólanum vegna þess að þú nærði ekki að klára miðpróf 18 ára gamall þegar þú byrjar bara 15-16. Ég myndi borga allan kostnaðinn sem er ég meina þeir myndu sem er mikill kostnaður að hafa einn kennara og nemenda. Það er engin heimild fyrir því heldur fyrir skólan að rukka nemendur fyrir kennslukostnaðinn. Vegna þess að við fáum kennslukostnaðinn greiddan af sveitarfélaginu okkar og þá megum við ekki rukka nemendur skólagjöld fyrir kennslukostnaðinn. Það er bara bundið í lög. Nei, ekki einhver skóla. En er það að því að við erum að tala þetta? Þannig að leikskólanir eru eins og þeir eru, það er ekki skólaskylda þar og það er ekki eins og skylda sveitarfélaginu á því, en samt er það bara svona samfélagslega viðurkennt að öll börn eigi rétt á að fara í leikskóla og það verður með skólaskyldu í grunnskólanum og fræðsluskyldu alveg upp í 18 ár og framhaldsskólana, en þið eru á allt öðru þessu svæði, það er ekki skólaskylda í tónlist. Nei. Og svo ég ætla nú að nefna það áðan að það er náttúrulega miklu, ég held að sem minni raunverulega tónlistarkennsla í skólum, í grunnskólunum sem börnum mín hafa fengið heldur ég fekk Því það er eins og það við dofnað yfir það, kannski hugmyndin sá þið að sjá þetta, en það var til dæmis í Vogaskóla þegar Gvendur Skalli var yfirkennari og það var mikil tónlistarkennsla. Þannig að við myndum aðeins útskýra það á hvaða, ég veit ekki, markaði eða svæði þið eru að vinna. Hvernig er þetta fjármagnað? Svo ég fari aftur í ræturnar að á sínum tíma þegar við vorum að byggja upp tónlistarskólakerfið, að þá litum við á tónmendakennslu í almennu skólakerfinu sem hluta af þeirri heild og það var á sama tíma í samstarfi tónlistarskóla og ríkis sett á stofn nám
kennaramentun á fyrir söngkennslu þá og tónmenntakennslu. Í dag, það er ekki skólaskylda, en í allri umræðu og gerjun núna í heiminum og því flókna samfélagi sem við búum í, að þá eru alltaf að koma ríkari og sterkari sjónarmið þá veru að kannski þurfi að festa þetta betur í sessi vegna þess að við þurfum á því að halda. Það bara til þess að halda ákveðnum balans í svona þroska samfélaga. Og í sumum löndum er þetta sveitarfélög eiga að standa að einhvers konar framboði í samvinnu við önnur eða ein fyrir að tónlist og list. Og þetta erum við algjörlega á að eigi að festa í sessi. Þetta er einstakt fyrir okkar land að vera með tónlistarskólakerfi allar hringinn í kringum landið og við eigum að lögfesta það. Menn ráða síðan hvað þeir bjóðu upp á mikið, það er enginn að taka af þeim sjálfstjórnarréttinn og þá finnst manni líka að því að þetta eru mannréttindi og þetta eru svona grunnþarfir, viljum við meina, sem að trúum á mátt og gildi tónlistar og mikilvægi, að til þess að tryggja aðgengi allra og til þess að tónlist fái að skila því sem hún getur til sem flestra, þá á að gera það að skyldu okkar mati í leikskólum að þar fari fram tónlistarkennsla og tónlistarmenntun. Sko þannig að við sem samfélag... En hún tollir ekki einu sinni inn í grunnskóluna, sko. Nei, og það er... Ég talaði við, ég mannaði skólastjóra Austurbæjarskóla og ég segi hvað það að vera leiklist okkar fleira og við getum ekki ráðið neitt. Ég skal bara ráða einhvern í þetta og þá var að hljóma þetta þannig eins og listnámi væri það fyrsta sem að skólastjórin væri að höggva af til þess að bara standa eitthvað budget, sko. Bara einn punktur og svo Júlína tekur hana bolta, að þar vil ég segja að við erum að gjalda þess að umgjörðin sem menn voru svo sammála að þyrfti upp úr miðri síðustu öld, að hún hefur ekki fylgt þróun samfélagsins og þess vegna stendur þetta ekki eins styrkum stoðum. Og það hefur þessi áhrif viðhorfi til mikilvægis listnáms. Þetta held í hendur og til þess að við getum þá haldið áfram að vera leiðandi eins og ég vil meina við höfum verið og frá upphafi, að þá þurfum við þetta umgjörð og farvegin og það skortir skilning stjórnvalda fyrir þessum hlutum. Já, ætla að halda aðeins áfram með þetta með tónlistarkennsluna í grunnskólum að það er náttúrulega bara afskaplega slæm þróun sem hefur átt sér stað vegna þess að henni er ekki sinnt í bara vel flestum skólum held ég og það eru ýmsar ástæður fyrir því og það er náttúrulega skortur á kennurum, á menntum tónmenntakennurum og það er líka skortur á kennurum sem að vilja kannski vinna við þær aðstæður sem er boðið upp á að allt og stóra hópa og slíkt en og þetta er eitthvað sem bara verður að breytast að komi meiri tónlistarkennsla inn í grunnskólana og það er nú vísu, það sem betur verið átaki í gangi að efla söng og en þetta er eitthvað sem bara þarf virkilega að fara að vinna markvisst í að mennta fleiri tónlistarkennara og fá fleira fólk til þess að vinna í tónlistarkennslu og tónlistarskólakerfið er semst ekki eina kerfið sem á að sinna tónlistarkennslu að mínu mati, vegna þess að til þess að allir geti notið þess að þá er náttúrulega nauðsynlegt að vera á þeim stað þar sem allir eru í leikskólunum, í grunnskólunum en hins vegar getum við líka gert þetta í mjög góðri samvinnu og víða náttúrulega út á landi eru sérstaklega mikil samvinnu milli tónlistarskóla og grunnskóla þar sem að tónlistarskólinn veitir eða beinir starfskröftum eða tekur að sér tónlistarkennsluna og svo sem líka hefur við gert þetta líka einhverju leyti í Reykjavík en það er svona kannski flóknari aðstæður en sumstaðar bara er þetta alveg hægt þannig að það er náttúrulega upplagt þegar við búum að þessara fagþekkingu og höfum fólki til þess að sinna þessu að ef við getum komist í samstarf og við erum líka í samstarf við framhaldsskóla og þannig að já, en þarna þarf virkilega að gera eitthvað. Ég sem foreldri og stundum velti verið mér okkur kemur ekki bara kennarinn í skólan, fyrirlugakennarinn
Í staði fyrir að foreldrar séu alltaf að keyra börnin hérna fram og tilbaka. Sko, það eru margir skólar sem gera það. Það gera það? Já, og ég hugsa kannski í minni samfélögum þá sé það kannski meira. Ég veit að allan hjá okkur þá eru kennarar okkar að fara inn í grunnskólan á skólatíma á mótnana þess að kenna í hálftíma, taka nemendur út í tíma og svo framvegis. Og þetta með tónmenntakennsluna, sko, þetta er ansi alvarlegt mál. Það virðist að dotti niður tónmenntakennsla bara liggur við allir grunnskólum landsins bara á svona síðasta áratug eða kannski það á undan og hugsanlega eins og Sigrún var að minnast á, þú veist, hefur eitthvað með sko skipulagsbreytingar að gera og kerfið hafi ekki tekið almennilega utan það. Og þarna við sko svolítið að díla við það. Við erum hér tónlistarskólakerfi og við erum með menntaða tónlistarkennara sem eru sérfræðingar í að kenna tónlist og hljóðfæri og tónfræði og svo framvegis. En það er ekki okkar hlutverk að kenna tónmennt í grunnskólum. Það er í rauninni ábyrgð grunnskólastjóra að gera það. Og það hefur fækkað gríðarlega mikið tónmenntakennurum, fólki sem hefur menntun og hæfni til að sinna þessu starfi og í rauninni ekki hægt að álasa skólastjórum vegna þess að margir hafa bara reynt að auglýsa stöður tónmenntakennara, það hefur bara engin sótt um. Og ég veit að ég er búin að horfa upp á þetta í 10-15 ár á Akureyri og við stöndum svona til hliðar og erum alltaf að hugsa þessu verðum við að leggja lið. Við erum búin að reyna 3 sinnum að fara inn með eitthvað svona prógram í grunnskólana, nú erum við enn einu sinni að gera það og í þetta skipti held ég bara byggt á þeirri reynslu sem við höfum held ég að það er bara mjög spennandi það sem við erum að fara að gera. Við erum einfaldlega að fara að kenna tónmennt inn í öllum grunnskólum Akureyrarbæjar í einhverju rúllu og erum með 3 sérfræðinga í því sem eru búin að helga sér þessu í lífinu og þau fara þarna á milli og við sjáum bara hvernig það verður. En þetta er bara þetta er hluti af stærra vandamáli sem okkur vantar kennara og ég held að það sé bara þannig á öllum skólastigum og öllum skólum að það vantar hæft fólk til þess að kenna og þá er vandinn vex og ég held satt að segja, við getum að rætt praktíska hluti en það hefur alveg rosalega mikið eins og ég var að segja ára því við erum bara þverskurður af samfélaginu með gildismatið í samfélaginu almennt. Hvað verður að vera kennari? Er það ekki eftirsóknarvert að vera kennari? Þú veist, það er ekki eftirsóknarvert að vinna með því sem er mikilvægast fyrir hverja einustu manneski í þessu landi sem á fjölskyldu sem eru börnin þeirra. Þú veist, eru við virkilega að setja það svona neðarlega í forgangsröðuna sem þjóð sem segir að það sem skiptir mestu máli í lífinu séu fjölskyldan og númer 2 vinirnir og númer 3 peningarnir sko. Að sú þjóð skuli ekki átta sig á því að við erum að forgangsraða vitlaust í þessu samfélagi, það er það sem er að valda þessu vandamáli. Það er ekki eftirsóknarvert að vera kennari vegna þess að það er einhvern veginn, ég veit ekki, er það óæðra? Er það, þú veist, að þú ert að vinna með börnum, er það eitthvað mikið minna virði að gera það? Kannski bara fyrst ekki vinna í banka? Já, fyrst ekki vinna í banka. Ég meina, auðvitað sem fjölskyldufæður og hugsaðu það. Þú veist, þetta eru peningarnir, ég get bara haft það fínt, sko. En þetta er ekki að endurspegla grunngildi þjóðarinnar. Talað gildismat og að því að ég held að í sama við hrörnundins myndlistarkennslu, ég held að ég hafi fengið meiri myndlistarkennslu heldur en börn mín, það er bara þannig. Og mér finnst þetta svo skrítið vegna þess að við erum með svona menntun einhvern veginn á einhverjum tímamótum og ég meina við getum ekki verið að hlaða einhverju þekkingun í börnin og þannig að við ættum helst að vera bara að efla persónuhæfni þeirra og ég bara veit ekki neitt sem er betra til þess að æfa persónuhæfni heldur en bara leiklist, tónlist, myndlist. Það er bara kannski bara samtal eða ég myndi halda það. Já, en svo horfum maður á grunnskólana og það er okkur þessi þættir sem eru að dofna. Ég held samt að núna ég held að fólk átti sig alveg á þessu. Ég held að gott dæmi sé söngurinn. Nú erum við sem samfélag að átta okkur aðeins á því, já, söngurinn þagnaði í grunnskólanum. Það er að hafa einhver áhrif og við finnum það. Hvernig áhrif? Já, ég held að bara mitt persónulega mat er að áhrifin séu bara að við eigum minna sameiginlegan vettvang söngur að syngja saman síðan svona heilandi fyrir hópinn. Já, algjörlega. Fyrir utan það að núna sjáum við náttúrulega bara hreint og beint verkfæri þegar við erum komin í fjölbreyttara samfélag og það er fullt af krökkum í skólunum sem eru kannski ekkert endilega mjög færi í íslensku. Það gerist eiginlega valla mikið betri tól til að kenna orðaforða heldur en söngur.
þannig að það er svo margt sem þetta getur gefið gott og núna er verið að reyna að vinna í þessu og ég held að fólk sjá alveg líka í kjölfarið því, ok, ef við getum unnið með söng á skóla, það vantar líka, það er aðeins svo mikil þögn, það er ekki nógu margir tónar í grunnskólanum. Ég held að ef að þetta með söngin heppnist og ef við getum þá sé næsta skref að finna góða samvinnu einmitt, ég held að það sé bara mjög sniðugt að finna góða samvinnu með tónlistarskólunum og með tónmenntakennurum og reyna að vinna það aðeins upp. En ég held við þurfum svolítið að vinna þetta frá grunni, já, okkur vantar þetta, söngurinn, tónmenntakennslan, hvernig sem við gerum það og þú veist, ég held að við séum á þeim stað að vita af þessu sem samfélag. Hverju eru við í þessu? Bara við, samfélagið. Það er oft sem eru við viljum og við ákveðum, svo er bara einhver aðri sem ákveða að gera eitthvað annað, sko, eða gera það ekki. Ef ég maður koma aðeins inn í þetta, að við hér sem að trúum og vitum hvað það felst mikill máttur í tónlist og hvað tækifæri eru fólkin í að nýta þessa auðlind okkar, sameiginlega auðlind, betur, að það er eiginlega hvert sem að lítur núna í umræðinni hvað sem það er PISA og af hverju fer alltaf niður að við sama hvað við gerum og menn koma með alls konar áætlanir og menn eru sammála samt það dugir ekki að koma með einfaldara lausnir, eitthvað svona, stoppa ykkur göt. En samt eru menn pínlítið fastir í því sem að var samt verið að ræða fyrir 1-2 áratugum. Það þýðir ekkert lengur að gera bara áfram meira því sama en menn gera það samt. Og það sem að mér finnst áberandi í alls konar samtökum tónlistarháskóla í Evrópu eða bara UNESCO, menningarstofnun Sameinuðu þjóðanna sem hélt þessu ári 3. alheimsráðstefnu sína listfræðslu, mikilvægi hennar, að þar segja þeir bara mjög skýrt, það er ekkert að tala um gæðamenntun nema bara listur og menning séu stór hluti þar af. Og þetta endurspeglar nákvæmlega það sama og svona þeir sem að voru í þessari mennta umræðu fyrir 10-15 árum og þá var þetta þýðir ekki halda áfram á sömu braut. Leiðin af því að ná umbótum er svo að ef að kerfið er þetta er menntakerfið, við erum að fylla inn í þetta box eins mikið við getum af listum og menningu. Þetta nýta þessi tæki á allan þann margvíslega hátt sem hægt er að nota og þetta rímar þá líka við það sem að ef við tölum til dæmis bara, þú talar hverjir eru á nótunni, hvernig í dag stuðlaru að góðum árangri. Þú getur ekki lengur í tónlistarnámi bara barið með reglustrykk á puttana. Eina leiðin er svo að stuðla að heildstæðum þroska einstaklingsins. En hann, einmitt eins og við tölum í skólakerfinu, vilji. Hann sé virkur og hann vilji og hafi áhuga. Og það í dag að nota tónlistina, menn eru að tala í PISA, við erum að stöndum okkur ekki vel í mælingu varðandi samkennd og samvinnu. Ok, er tækifæri í tónlistarskólunum? Er þeir sem að standa höllum fæti, það er mælanlegt að þeir standa sig verr. Ok, er tækifæri í tónlistinni? Nú það eru til dæmis bara rannsóknir sem segja það á gildi tónlistarkennslu og menntunar á leikskólaaldri. Þar kemur það best til góða fyrir einstaklinginn, því þetta bara raunverulega stækkar, þroskar heilaðinn. Þetta stuðlar að fleiri tengingu sem myndast. Og það sem meiri er, áhrifin eru mest hjá þeim sem eru á einhvern hátt standa höllum fæti með greiningur og slíkt. Ef við vitum þetta, af hverju horfum við ekki til heiltækra nálgana og samvirkni og samvinnu eins og við boðum, eins og er sagt í tillögum í PISA-skýrslunni.
Sko, þannig það vantar bara við iðkum það sem að við erum að segja. Kannski Katrín sá að það sem að drífur áfram umræðu skólamál á Íslandi eru samþykktir viðskiptaráðs og samtaka atvinnulífsins. Já, það má náttúrulega segja það, við séum Það bara þannig, og það það sem að stjórnmálamenn hlusta á, það bara því miður. En kannski aðeins áfram með þetta. Fóru að tillögur eins og stytting framhaldsskólans, það var enginn að biðja það nema samtök atvinnulífsins. Samt var það raunveruleika. Það þarf bara meiri sköpunar bæði kraft og kjark í stjórn, það sem að halda sprotann sko. Já, mér langar aðeins varðandi eins og hún nefnir að listkennsla hefur minnkað í grunnskólum og það synd að stjórnvöld eða stjórnendur sjá ekki þessi góðu áhrif einmitt sem að listkennsla hefur og þetta ekkert séríslenskt vandamál. Þarna erlendis hafa náttúrulega verið að gera kannanir og rannsóknir á því að einmitt í skólum þar sem að listkennslu gert hátt undir höfði að þar almennur námsárangur betri. Þetta bara margoft komið fram. Og talandi sérstaklega tónlistina eins og þú varst að koma inn á, það náttúrulega svo margt sem að hún hefur svo mikil áhrif á aðra námshæfni. Hún hefur bara bæði áhrif á bara vitsmunaþroskan og síðan bara félagslegi þátturinn, sköpunin og það svo margt annað sem hún hefur áhrif á. Þannig að það bara ofboðslega gildi tónlistakennslu bara mjög mikið. Við erum með eitthvað kerfi og það svona stendur einhver leyti höllufæti en síðan eru mikla breytingar í samfélaginu. Við tölum breytingar í bara fólk kemur víðar að og fleiri nemendur sem ekki tala íslensku sem kannski minna mál fyrir ykkur heldur en kannski leikskólana og grunnskólana af því að tónlistin víst tungumál sem allir skilja á að vera þannig. En það samt breytingar í tónlist og í hljóðfærum og bara það þannig að maður myndi ætla það að kerfið þyrfti að vera alveg síkvikt og sívakandi og hafa í sér eitthvað svona sköpunarkraft sem að með langvarandi svona niðurskurð og svona fer úr því. Ég meina fólk og heilbrigðiskerfinu hefur svolítið talað það að þau eru alltaf að hlaupa og eitthvað svona þá endaru með því að þú nærð ekki að endur næra eitthvað neginn og þú finnur ekki lausnirnar. Þannig að við getum það möguleiki að við missum grunnkerfin okkar þannig að þau eru bara komin á eitthvað svona point of no return þess að þetta eru svo erfitt að við erum að missa getuna ef við mennum alltaf í vörn. Hægt á að við séum að lenda þar í tveir skólastjórar? Ég veit ekki, ég held að við vorum að tala markmið og tilgang áðan með námi og til dæmis bara orðræðu samtaka atvinnulífsins hvað skiptir máli í skólastarfi. Ég gerir ráð fyrir að þar sé bara mjög mikið að góðu og greindu fólki að starfa en við erum sérfræðingar í menntun. Við erum sérfræðingar í tónlistu, við erum sérfræðingar í því og við eyðum lífi okkar og ævistarfi í að reyna að gera það eins vel og við getum. Og þeir eru sérfræðingar í hagsmunagæslu. Já, og hluti af vandamálinu eins og ég var að reyna að segja áðan hvernig við horfum á menntun. Og það bara það sem endurspeglast í þessum PISA-könnunum, alltaf þegar kemur ykkur PISA-könnun þá verður allt vitlaust af því að við erum samkvæmt því erum við ekki að gera nægilega vel. En þessi lönd sem hafa komið best út úr PISA-könnunum eru í rauninni að bakka svolítið út úr því að það sé markmiðið af því að þeir eru að sjá í Singapúr, þunglyndi, sjálfsvík, alls konar lýðheilsu vandamál hjá þessum hópi og við komum aftur á tónlistinni. Það nefnilega á síðustu 20 árunum orðin alveg svakalig þróun í því hvernig við mælum hluti og þar á meðal bara hvernig við mælum hvað gerist í heilanum og hvernig fólk að þroskast og það búið að sýna bara óyggjandi fram á það sem að við höfum alltaf vitað. Við sem að lifum inn í þessu, höfum séð hluti, höfum einhvern veginn ekki getað sagt neinum frá því vegna þess að við erum alltaf dæmd út frá þeim hagsmunum sem við erum að verja. Að reyna að segja fólki einhvað þú stendur og ætlar að reyna að kristna einhvern og þú stendur í prestshempunni einhvers staðar í Múmistvorlandi þá ertu ekki að fara að tala við neitt og það líka svolítið erfitt að segja að við erum með betri heila við erum ekki með betri heila við erum ekki með betri heila en það sem við höfum fengið ákveðin örfun, ákveðin tímaskeiði í okkar lífi og það bara að koma mjög sterkt fram hvaða lýðheilsu
áhrif þetta hefur og hvað þetta hefur gríðarlega áhrif á þroska og með fullri virðingu fyrir öllum öðrum listum og öllum öðrum greinum að þá tónlist einstök í þessu tilfelli vegna þess að þú fæðist bara músíkalskur, þú ert í móðurkviði að hlusta, þú bara heyrir þeir sem að fæðast svona nokkuð heilbrigðir líkamlega og eru með heyrn þegar þeir fæðast, eru búin að vera í samtali við heiminn í gegnum eyrun á sér í marga mánuði áður en þeir koma út og við skynjum heiminn á þennan hátt og það einhvern veginn að við séum að svipta einhverja kynslóðir því að geta þroskað þennan hæfileika með sér eitthvað sem við skiljum mjög vel að bara mjög alvarlegt mál. En ástandið þannig að við séum að svipta heilu kynslóðirnar? Þetta svona varnarstaða eða kerfið í hættu? Ég skal bara segja þér. Kerfið í hættu? Frá því að ég byrjaði sem skólastjóri á Akureyri hefur ekki verið eiginlega nein tónmenntakennsla í skólunum þar. Og þar bara, og ég veit ekki hversu mikið það var þarna á undan. Nú bara komin heil kynslóð af fólki sem aldrei komist í tengingu við tónlist og þau eru byrjað að eignast börn. Þannig að ég myndi halda það hefði orðið ákveðið rof einhvern veginn, einhverja hluta vegna, þú veist, ég veit ekki, Sigrún getur eflust útskýrt. Það í gangi einhver tilraun sem við vitum ekki alveg hvert leiðir. Að taka tónlistarmenntunina út úr grunnskólanum. Hins vegar, eru við á leiðinu út, höfum við áhyggjur af tónlistarmenntun og svona, ég myndi segja að akkurat núna tónlistarmenntun rosalega mikilvæg. Nú lifum við á þeim tímum að við lifum á skjátímum, við lifum á tímum þar sem að gervigreind fer að gera alla vinnuna fyrir okkur, við lifum á þeim tíma að sömulögin fyrir okkur. Já, við googlum okkur út úr vandræðunum. Nú hvað það hins vegar sem að til dæmis það að læra á hljóðfæri gerir fyrir þig? Það gerir einfaldlega fyrir þig að þú getur ekki googlað út úr þessu. Þú verður að sýna seiglu, þú verður að vinna þig út úr verkefninu. Það er til svona autotunes á tanninu. Já, vissulega. Það falskasta fólk byrjað að gefa út plötur og syngur vel. Já, svo sem. En ég myndi segja hins vegar að þetta sé, ef ég ætti að vera með söluræðu, þá væri þetta mín dýrasta söluræða að gagnvart ungu fólk í dag það sem að athyglisspannið að styttast, við eigum erfiðara með að yfirstíga ef við lendum í vandamálum, seiglan fer minnkandi, þá þetta svolítið ástæðan fyrir að ég myndi segja að ungt fólk ætti að fara í tónlistarnám fyrir utan tónlistina sjálfa auðvitað, en þetta finnst mér rosalega góð ástæða. Þetta er móteitur við hraða, þetta er móteitur við svona instant gratification, þetta er móteitur við margt sem er meinið í nútímanum. Já, þess vegna segi ég hef persónulega ekki áhyggjur af okkur því að ég held að það verði meira og meiri þörf á þessu. Þetta er bara mjög góða punktur og þetta er okkur svolítið hugleikið og höfum reynda svona að miðla félagslegri nýsköpun í löndunum í kringum okkur þar sem að menn eru virkilega að búa til nýjar tengingar frá tónlistarskólunum og inn í ólík kerfi, menntakerfin, félagslega kerfið, heilbrigðiskerfið og þau nota tónlistin sem úrræði. Við erum að tala stöðuna á ungu fólki í dag og í PISA sést að lífsánægja ungmenna er þverrandi og það þurfa ekki allir sömu lausnir og með tónlistinni sem að nær einhvern veginn er bara hluti eins og hjá þú sagðir, við bara fæðumst með hún er bara stór partur af mennskunni að hún vinnur svolítið í tilfinningunum, hún vinnur með kjarnan í þér og hún, þetta er svona ákveðin núvitund ef þú ferð í þetta að það eru tækifærin til að nota tónlistarskólakerfi sem við eigum í svona nýsköpun til að koma til móts við alls konar hópa. Þá sem að vilja fara og leggja fyrir sér tónlist og verða einleikarar, þá sem að standa höllum fæti og finna sig ekki og það er bara allar hurðir einhvern veginn lokaðar
að þú náir að gera tónlistina lífsförunaut og síðan fyrir alla þá sem að vilja eiga ánægilegt líf, vilja stuðla að geðheilbrigði, bara líkamlegu heilbrigði og það líka tónlistin líklega hvað besti lífsförunautur sem að þú getur fengið. Og þegar þú segir hvort að kerfi sé í hættu, að þá svarið mitt já. Það já. Vegna þess að ef að fólk hugsar það langt að vilt þú að þitt barn og barnabarn geti átt möguleika á því að fara í tónlist eða njóta tónlistar í almenna skólakerfinu? Ef svarið já, þá myndi ég segja að það ekkert víst að svo verði. Ekki í því formi eins og allavega kerfið sem við erum stolt af og aðrir horfa til. Og þar bara stóra málið, talandi ímyndarherfir við Kennarasambandsins, fjárfesting í kennurum. Við verðum að fjárfesta í kennurum og hvort sem það fyrir tónlistarskólakerfið eða almenna skólakerfið og ég held að þar sé bara, maður þurfi bara að taka vinkilbeygju og þora að vera með bara þá nýsköpun í því og það mín sýn eins og þetta orðið að tónmenntakennslan að það eigi að skrifa hana inn í stefnuna og inn í þessa raðanáskrá sem fyrir tónlistarskólan. Sko þetta kerfi, það ekki nóg, við erum líka að hafa framkvæmt áætlun til þess að koma því í gegn. Já, og það eigum mikið af fögrum stefnum, sko. Já, en sjáðu, en það bara ekki verið að innleiða þess. Og þess vegna stuðningurinn í því, eins og þegar það eru skólastjórnendur, tónlistarskóla, sérstaklega út á landi, sem bara farnir að sjá auglýs eftir tónlistarkennara inn í sitt starfslið. Þar þá viðkomandi í því lærdómssamfélagi og fær stuðning og örvun og næringu og ef eitthvað ekki að ganga vel og hlutirnir fara alltaf þverrandi eins og staða tónlistarkennslu í grunnskólum, þá stundum þurfum við bara að þora að vera skapandi og prófa aðra leiðir. Það þurfum við svona endurreisnar fasa núna til þess að endurreisa. Og það bara, má ég spyrja þig hvort að kerfið sé að brotna eða? Nei, ég vona nú að kerfið sé ekki að brotna og ég mig langar svo aðeins að halda áfram sem Jóhann var að segja sem svo fín ábending að tónlistarnám held ég hafi nú bara aldrei verið jafn mikilvægt og í dag. Þegar við lesum hvað að segja, allan þann vanda sem hefur bara skapast hjá ungu fólki, börnum og úlingum og út af símanótkun, óhóflegri símanótkun og samfélagsmiðlum og skjáglápi takmarkalaust og sem hefur bara sýnt sig, hefur bara mjög slæm áhrif, að þá held ég að við getum virkilega komið þarna inn með akkurat allt annað að vera semst að læra hljóðfæri og þessi segla eins og sem svo mikilvægt að læra, þetta bara svo mikilvægt hluti á uppeldi, að það bara líf ekki þannig að þú bara fáir allt með því að pota skjá bara strax. Maður þarf aðeins að hafa fyrir hlutunum og og já, bara allt þetta góða sem þú getur lært og þroskast í gegnum tónlistarnám. Ég held að það sé bara alveg ótrúlega og það sem betur fyrir, það alveg margir foreldrar í dag sem átti sig á því og þess að sækja í tónlistarskólum fyrir börnin sín og þannig að það en eins og varðandi kennarana að við horfum náttúrulega upp á það að það skortir kennara hjá okkur og það kemur nú til af gati sem myndaðist í Listaháskólanum þegar hann var stofnaður og það var tekið svona ákvörðun að sinna ekki kennaramenntun sem hafði verið sinnt bara prýðilega það áður og þannig að það var margra ára gat, það var engin tónlistarkennaramenntun í boði á Íslandi raun og veru, allavega mjög lítil en það breyttist fyrir svona nokkrum árum, þá var farið að byggja upp tónlistarkennar og við þurfum að vinna dálítið í því að fá ungt fólk, unga tónlistamenn til þess að mennta sig sem kennara líka vegna þess að það ekki nóg að vera tónlistarkennarar alltaf miklu sérfræðingar á sín hljóðfæri en það ekki nóg, það kennsla líka fag að kenna og læra að kenna.
Ég er að tala góðsögnina tónlistarskólana. Og ég nefndi þarna að það eru afreksfólk í tónlist sem að skarar miklu meira fram úr á sínu sviðum heldur en nokkuð íþróttafólk hefur gert. Víkingur Heiðar bara komin á eitthvað ótrúlegt svæði og hérna Íslendingar hafa unnið Óskarinn og ég veit BAFTA og Grammy fyrir kvikmyndatónlist og svo eigum við náttúrulega Björk og Sigurrós og það var svo þessi, maður kallar þetta svona krúttkynslóðin sem að bar svolítið svip öll músíkin að þetta væri fólk sem var að koma út úr tónlistarskólanum, kannski minna núna með þess svona rappar á svona, ég veit ekki hvað er þarna Britti Bói Jokko, hvort hann hafi nokkuð með hann í tónlistarskóla en svo eru náttúrulega líka með Ólaf Kjaran og Kristi Sigmunds sem voru reyndar eru náttúrulega bassar og barentónar þannig að þeir fóru ekkert í nám fyrir en að þeir voru löngum búin að missa af öllu fara svo sent í þetta en það er samt svona, þetta er eiginlega ótrúlegt þegar maður horfir á það og ég bara byrst velvirðingar því ég geti talið upp helvi helling. Er þetta afrakstur af góðum tónlistarskólum? Viljið þið eigna ykkur þetta? Já. Ekki ykkur en ég meina fyrir kynslóðir? Tónlistarskólakerfinu, já. Það er bara klárt mál. Alveg klárt. Ef þetta hefði ekki verið fyrir hendi þá hefði þetta fólk bara ekki orðið það sem það er í dag. Þannig ef að íþróttarhreyfingin er að klóra sér í kollinum akkur og voru við bara með 5 á Ólympíuleikunum og svona getum við ekki gert eitthvað betur, hvernig getum við byggt upp svona afreks mennsku að þá getum við sagt við þá heyrðu gera bara eins og tónlistarfólkið, búið til tónlistarskóla og þeir náttúrulega gerðu það aðeins. Þetta tekur bara nokkra ára því? Þeir náttúrulega byggðu bæði í íþróttahúsringin í kringum landið og menntuðu þjálfara. Kannski erum við að gera kannski bara miklar kröfur þetta litla land hvað á að hafa margar Það er eitt sem að mér finnst svolítið mikilvægt. Það er þetta að því við erum að horfa á afreksfólk þarna hvaðan sprettur það. Og ég er svolítið að þið eru búin að vera að tala svo mikið persónulegt mikilvægi tónlistarinn hvert sviði þannig ég er að skjóta inn svona svolítið þjóðernislegum rembingi. Galdurinn við afreksfólki er einmitt ekki að vera bestur í PISA og skipuleggja skólastarf þannig að allir verið bestur í PISA og það er það sem við erum séð í tónlistarskólakerfinu. Það er mjög fjölbreytt og fólk það byrjar einhverju lúðrasveit þarna og einhver byrjar á fiðlu og einhver einhverju píanókennar og svo einhver rockhljómsveit hérna og það er bara verið að vinna með einstaklingana og það sem er verið að vinna með er að leyfa þeim að þroskast út frá einhverjum innri neista sem þeir hafa og ég tek sem dæmi bara í gamla skólakerfið og það er það sem að varð til eftir fyrri iðnbyltingu og það sem að samtök atvinnulífsins er að tala það er það gamla skólakerfi byggt upp til þess að búa til lækna og lögfræðinga og svona mikið af einhverju fólki til þess að bera hluti og svo framvegis og svo þróast samfélagið og við bara lærum meira og það sem þetta hafði í för með sér þegar þetta var sett svona upp eru alls konar vandræði fyrir stærstan hluta af fólki sem fyrir grunnskóla eða fór í grunnskóla á þeim tíma það var aðalmarkmið grunnskóla fyrir 40 ári síðan að allir nemendur sem byrjuðu í 6 ára bekk yrðu læknar eða lögfræðingar og það var bara kennt þannig að þeir sem ekki urðu það, þeir bara urðu eitthvað annað en það er það sem að tónlistarskólakerfið hefur gert og ástæðan fyrir allir þessu afreksfólki í tónlistarskólakerfinu er að það er verið að sinna öllum sem inn koma út frá þeirra eigin óskum, hæfileikum, þrám og svo framvegis og vinna með þeirra styrkleika af því að við erum með þau mano a mano bara í tímunum, við kynnumst þeim og við vinnum með þeirra og þá er ekkert mál að gera frábæra hluti og hinir sem eru síðan á toppnum þeir koma við byggum það ekki til, þeir voru bara að bíða eftir að fá þessa örmun kannski er það bara söguleg heppni að tónlistarskólanir 63 eru svona formaðir á tímabil þar sem að þessi trú var að taka yfir að samfélagi myndi byggjast best upp ef að við myndum öll bara leita að okkar leið og þroska okkar hæfileika á meðan að við höfum sumleiti mist þetta það sem ávægilega að bara við einhvern þykist vita hvernig samfélagi að vera og alltaf svo bara framleiða fólk til þess að búa til það samfélag þannig að við erum komin í miðstýringa tímabil það byrja á bakendan framtíðin er miðstýrð frá samtökum atvinnulífsins Herðu, gaman að fá okkur hérna að tala tónlistarskólana Hjörleifur, Júlíana Sigrún og Jóhann
Ég byrst afsökunar sem það bara, ég ferði þetta svona í vittlausa röð hérna og var háður blaðinu, byrst afsökunar því. En þetta lokin núna, við vorum í vikunni með smá yfirferði yfir skólakerfið okkar og tókum bara hvert skólastig fyrir sig, vorum með leikskólan og framhaldsskólan og grunnskólan og núna síðast tónlistarskólana. Við munum halda áfram umfjöllunum menntamál hérna eins og við höfum svolítið mikið gert hérna við Rauðaborðið með einhverjum öðrum formi seinna. En framöndan allt annað mál, ég skipti yfir í næsta kafla. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Já, eins og ég sagði áðan þá hefur þessi áherslu okkar á skóla og menntamál, hún hefur varað í 3-4 vikur. Stundum tekum maður viðtöl sem halda áfram að lifa löngu eftir að þau eru send út. Eitt dæmi slíkt viðtal kannski 3 vikna gamalt. Ég tók það sjálfur við Ragnar Þór Pétursson, fyrrum formann Kennarasambands Íslands og grunnskólakennara. Og þetta eitt af þeim viðtölum sem að maður einhvern veginn man eftir að hafa tekið og hefur orðið mikil umræða það. Og við skulum næst heyra hvað Ragnar Þór hefur að segja grunnskóla. Já, við ætlum að halda áfram að fjalla skólamál. Í gær kom Þórdís Jóna Sigurðardóttir hjá miðstöð menntunar og skólaþjónustu og ég stilti henni svolítið upp í vegg. Ég eiginlega dró fram allt það neikvæðasta sem ég hef heyrt íslenskt skólastarf síðustu áratugi. Hún fór ekki mikla vörn, hún eiginlega bara tók undir mest allt sem að ég dundraði framan í hana. Eitt af því sem við ræddum voru eineltismál og hún sagði þá lausn algjörlega óboðlega að foreldrar barna sem lögður í einelti þurfa að hrökklast milli skóla af því að vandi barnsins sé ekki leystur innan skólans. Kennarar veit ég hafa sumir hverjir fylgst með þessu viðtali sem og öðrum álitaefnum sem voru nefnd í þættinum og ég fengi hérna góðan gest í þeirra hópi til þess að bregða svona við suma því sem kom fram í gær. Ragnar Þór Pétursson, kennari, velkomin til okkar. Þakka þér fyrir. Það svo sem ekki langt síðan þú varst hér við þetta rauða borða að ræða menntamál og mér fannst þú gera það vel. En ef við bara byrjum á þessum punkti sem ég nefndi þarna með eineltið. Hún vildi meina að það væri verið að svona, hvað maður að segja, auka bjargir skólana til þess að taka á eineltismálum sem skildi, að mér skildist einhverju leyti í tengslum við þá stofnun sem hún stýrir og hefur tekið við af menntavísindastofnun. Það líka þín upplifun? Já, sko, eineltismál eru það eru mjög kvik mál sem aukast og þetta rís og hnígur svona eftir hjartslættinum í samfélaginu og líðan og það allavega 20-25 ár síðan að íslensk skólakerfi í raun og veru fór markvisst að leita björgum í svona málum sem virka og þú manst nú kannski eftir aldamótin þegar að Olveus var allsráðandi og skólar tóku upp svona Olveusar áætlanir og svona þannig að og flestir skólar eru með eineltis áætlanir, þeir eru með viðbragðsferla og það í sjálfu sér ekkert sem bendir til þess að meira sé einelti á Íslandi heldur en í svona svipuðum löndum, við yfirleitt mælstum aðeins neðar en Noregur í tíðni eineltis. En það sem að því gær ég vil láta tala skólamál eins og þau voru að gera í gær. Já. Þetta má ekki vera of línulegt og þetta má ekki vera of snirtilegt. Já. Þetta flókin vefnaður og þú togar ekkert í spott á einum stað og getur aðgreint hann frá hinum. Og þú þið töluðu alltaf svona veikindi kennara, kulnun og þetta álag, þetta starf væri erfitt og eineltismálum verið þung og það fyndust ekki lausnir og kannski ef við leitum að staðnum þar sem að þessir þræðir skerast allir þá það í því að það verður dálítið hættulegt ástand til þar sem að þú upplifir bjargarleysi gagnvart því sem að þú ert að glíma við. Já. Og
erfið samskipta eða eineltismál þau leysast ekki svo greitt. Nei. Það ástæða fyrir því til dæmis í viðskiptaheiminum að það þarf bara mjög oft að segja fólki upp sem ekkert auðvelt innan einhverja grunnskóla. Nei, og við erum ekki mikið að tala um það. Við vitum líka að félagsvísindastofnun mældi það. Það meira einelti í íslenskum fyrirtækjum heldur en í íslenskum skólum. Já. Og eru þó krakkarnir að læra samskipti og eru ófullkomnar samskiptaverur. Einelti í íslenskum fyrirtækjum að meðaltali 20%. Já. Og 17,1% hafa upplifað einelti bara síðustu 6 mánuðum. Þannig að og skóli ætti ef allt væri eðlilegt í samfélagi þá ætti samskipta árekstrar og vandamál að vera meiri þar vegna þess að þar erum við að reyna að þjálfa krakka í að mæta mótlæti og áskorunum án þess þó að særa. Og við höfum farið í gegn svona bylgjur þar sem að við vöknum til meðutundar, áttum okkur á því við höfum bara mist fólk, við höfum hort upp á fólk og opnað sig á fullorðinsaldur eins og Stefán Karl á sínum tíma sem bara lýsaði hvað þetta hafði ofboðsleg eyðileggjandi áhrif og ég get bara fullir það við hafandi verið inn í þessu kerfi með litlum hléum nánast alla mína ævi að þegar kemur að þessum málum þá er staðan ekki nærri því að grimm og ljót hún var þegar ég var að byrja í skóla. Nei. Við höfðum sumir og svo heppnir að búa kannski litlum samfélögum, samrýmdum, það sem að systkiniðin og þú varst einhvern veginn tengdur öllum sem voru með þér í skóla. En ef þú varst í svona þéttbýli skóla upp úr 80-90, þá var það var ástæða fyrir því að við fórum að stað með eineltisáætlanir á Ölfus. Það var einfaldlega svo að staðan var grimm og hún var ljót og börnum þá datt ekki í hug að ræða þetta heima. Nei. Eða við foreldra sína, eða við kennara, eða aðra fullorðna. Við fórum við fórum í aðgerðir, við náðum þessu niður, við vorum á fínum stað svona fyrstu 5, 6, 7 árin eftir aldamót, þá mældumst við bara ótrúlega vel. En svo verður þetta að vera uppleið og að einhverju leyti vegna sem við höfum kannski aðeins sofnað á verðinum og haldið þetta væri komið eins og með bara úlingadrykkjun og reykingarnar sem einhvern veginn við náðum góðum tökum á og svo fórum við að slaka á og einhverju leyti getum við þá gefið í og bætt eitthvað. En að sömu leyti kannski kemur þetta einhverju leyti til á því að það er fleiri börn sem að glíma við flóknari félagslegan og tilfinningarlegan veruleika heldur en áður og það er oft í kringum þau börn, þau eru líklegust til að vera annað hvort gerendur eða þolendur í svona málum. Og þá þurfum við nýja bjargir og það er kannski þær bjargir sem að við þurfum að fá MMS í lið með okkur við að búa til og síðan gera aðgengilegar fyrir skóla víðsvegar eins og því rættu líka á að gott litla skóla sem að hafa fáar bjargir og þurfa styrka einhverju stærra og meira. Ég spurði þið þeirra raugrandi spurningar hvort það væri kannski bara best að senda grunnskólana aftur heim til ríkisins. Já, þeir fóru náttúrulega frá ríkinu af því að við vorum elda Svía sem voru elda Bandaríkjamenn, þetta var bara tíska og og bak við þetta var rétt hjá Þórdísi, þetta er svona ákveðin samkeppnissjónamið og en ég meina þá skulum við bara skoða þessi ríki þegar á sinni könnu. Finnst þér heilbrigðiskerfið vera á góðum stað? Nei, en það sem er verst við heilbrigðiskerfið er að stundum er bætt við fé en maður sér ekki endilega úrbæturnar og mér hefur fundist umræðan grunnskólana svolítið mikið snúist peninga en það er ekki endilega það verður ekki endilega alltaf brjálæðislegar bragarbætur þótt að komi peningar. Nei, sammála því og í svona mínum bergmálsælli þar sem skólafólk að við tölum minnst peninga. Það er aðri meiri því. Það er aðri meiri því. Já, við erum að tala um skólamál, við erum að tala um þær áskoranir sem við stöndum frammi fyrir núna og að því leyti þú þekkir, þú sagðir í gæra þegar í gamla daga það var að þannig að gáðasta fólki var að kenna í skólunum og svo var ef þið leitist í skóla þá var það blaðamenn
það var dálítið þannig. Þetta var svona, þetta var fólk sem fannst dálítið til sín, hafði jafnvel hlaðið sig upp að menningarlegu viðmagni í einhverjum svona skólum sem höfðu nafn og komist í gegnum þá. Gjarnan þannig við svona hálfvítanleik, vegna þess að það þótti dálítið fínna heldur en að hafa verið of auðtaminn, því að þá fórstu bara að vinna hjá sýslumanninum. Það reyndar ágætt að dreigja blaðamenn inn í þessu jöfnu líka. Já, vegna þess að blaðamenn og kennarar, þeir við gegnum því lykilhlutverki að vera glugginn sem að nýjar einstaklingar horfa á heiminn í gegnum. Við erum leiðira að því sem er sagt rétt, fagurt og gott og báðar þessar stéttir hafa glímt við nákvæmlega sömu áskoranir og það þýðir ekkert að horfa tilbaka bara í einhverjum rósuðum bjarma og sakna þess þegar blaðmenn voru kúl og kennarar voru gáfumenn. Það bara, þú getur tekið kennara frá 1970 og hann mun ekki eiga séns í starfið í dag. Það er bara þannig að við erum núna fyrst að hreins út af þingi alla þessa þingmenn sem tók að sér að vera leiðbeinendur hérna í 2-3 ára áður en þeir fóru á meiku eða einhver staðar annar staðar. Það litu ekki allir á það sem einhver starfsvettvang til framtíðar, en það var líka fullt af fólki og þú ávarpaðir það og mér finnst það fallegt þarna í lokin þegar þú sagðir að þú værir að byrja upp á nýtt. Að þá var þetta starf sem að þú bara sérð tilgang í að þú myndi vilja sinna. Já, og jafnvel þótt ég sé komin á minn aldur, þá er ég að velta þið fyrir mér, á ég að fara í þetta? Já, skelltu þér í þetta, en þetta verður ekki auðvelt, en blaðamennskan heldur ekki auðvelt ef þú ætlar að gera hana vel. En hún getur verið alveg skítauðvelt ef þú ert bara að copy-pasta eða eitthvað, en við stöndum fram fyrir sömu áskorunum, núna gagnvart unga fólkinu. Það er ástæða fyrir því að þetta viðtal verður aldrei birt á prenti. Það er sent út á ljósvakanum. Það er ástæða fyrir því að við þurfum að verulegar áhyggjur af því hvernig ungt fólk sækir sér þekkingu sína á upplýsingar og hvar. Krakkar í dag líta ekki á mig eða þig sem einhverja fyrirmyndir í því hvernig þú aflaðir áreiðanlegar upplýsingar um heiminn. Og þeir treyst ekki kennslubók, þeir líta á kennslubækuna sem fornminjar og bókasöfn og þau líta svo á í alvöru og fyrir ári hefði þetta bara verið í grín, en í dag er þetta í alvöru að þeir líta svo á einhver stærsti fjársjóður þekkingarstöðu af aðgangað sér TikTok. Því að þar getur raun og veru farið og lært hvernig á að spila píanó eða elda lasagna eða þú getur líka fengið einhverja vitlaus og þau gera sér bara, fyrir þeim er það bara ásættanlega fórnarkostnaður. Að þau þurfa að róta dálítið í ruslinu til að finna demantana, en demantin er í ruslahaugnum en ekki inn á safni. Þú mátt alltaf ekki snerta þá. Þannig að við erum bara í þessari stöðu að þetta er að kennarastéttin, hún er núna fyrst og fremst að hugsa það hvernig undirbýr það sem við erum að gera núna í skólunum. Börnin fyrir lífið eftir 25 ár þegar verður nánast orðið útilokað að gera greinarmun og lygi og sannleika og hvað er það verðmætasta sem hver fær í veganesti, og stundum þá verða árekstrar eða erfileikar í því að halda til haga því sem mestu skiptir, og við hendum barnin út með baðvatninu vegna þess að við höfum, og það er eitt stærsta vandamál kennara, eru of þröng hugmynd fagmennskuna sem er síðan lyft upp af svona íhaldssömu úrtölufólki sem einblínir á tiltölulega fá afmarkaða þætti. Þú sagði til dæmis í gæra þegar þú fluttir til Reykjavíkur og það þurfi vilja geta fletti upp hvar var í skóla með hæstu einkunnir. Af hverju ættir að vilja senda barnið þitt í svoleiðis skóla? Viltu heiðarlegt svar? Ja, hugsaði aðeins fyrst. Við fórum held ég í sama framhaldsskólan fyrir norðan. Emma. Hefði þú viljað senda barnið þannig að það var í örugglega myndi bara umgangast þá sem voru samnefndir þínir sem voru með hæstu einkunnirnar? Nei. Af hverju ekki? Já, einsleitni er svo sem aldrei góð, en maður vill líka einhverja svona maður vill hafa gæða gólf. Þú verri manneski heldur en einhver sem útskrifaðist með hærra stúdentspróf en þú? Vitaskuld ekki. Það sjálfsögðu ekki, og það er alveg eins með þetta að nánast allur árangursmunur á íslenskum börnum skýrist af félagslegum bakgrunnsbreytum. Já. Það snýst það að ákveðnum hlutum er haldið að sumum börnum en öðrum ekki. Þau mælast, það er hægt að mæla þetta. Það er ekki eins mikil áhersla lögð á það að mæla hjartagæsku eða sköpunargáfu eða þessa þætti sem á endanum kannski ráða meira það hvað verður úr þér heldur en lestrarhraðin.
en við reynum alltaf að smætta flóknar hluti niður í auðmælda einingar að hluta til meðvitað og hluta til ómeðvitað og þeir sem gera þetta meðvitað þeir eru stundum hreinlega bara að reyna að breyta einhverju eins og menntun í samkeppnissport. Það sem þú þarft að hafa einhvern mælanlegan kvarða, helst sem einfaldastan til að geta sannað og standiði vel. En hættan við þetta, og þetta er reynsla flestra þjóða sem hafa ratað of langt inn á þennan veg, að hættan við þetta er svo að þú sveltir menntakerfið og námskráin þrengist og þú farir að gera hluti sem eru jafnvel í andstöðu við hvað heldur þú að mörg lesblind börn á Íslandi séu gerð fráhverf bókum með stöður í kröfu heimalestur og mælingar. Einmitt. Er engin önnur leið fyrir þau? Það er fullt af öðrum leiðum. Og er ekki verið að brúka þér? Stundum, ég gerði það ekki sem foreldri, ég á lesblindan son og ég fjall rakleitt í þessa grefju. Minn sonu skildi sko ekki fá heimalestur ekki sint. Ég skil. Ég var búin að kenna einast í 20 ári, ég fjall samt í þessa gildru. Já. En varðandi valið á grunnskóla og þetta sem hún nefndir áðan, þetta er reyndar þú komst svolítið við mig með því sem hún sagði, þetta var gott hjá þér og þetta er fínt, maður sogast kannski inn í einhvern svona samanburðar markaðsheim og þyrfti að skoða málin betur. En ég man að svo maður fari aftur til þessa augnabliks þegar ég flyttur á Akureyri eftir 25 ára dvöl þar fyrir 3 árum að það var ekki bara árangursmælingar og það var góðu kennarar, það var líðan barnsins. Ég get alveg upplýst það að ég á eitt barn sem var lagt í einelti og foreldri sem hefur átt barn í grunnskóla sem er lagt í einelti, það náttúrulega markast af því allar götur síðan og maður er í rauninni svona kannski eins og hvernig ég orða það aðstandandi alkoholista að maður er svona alltaf að skima, maður er alltaf býnur smeykur, hræddur sko og og af því við hófum þetta spjall á umræðum einelti mætti kannski væri gott ef við vissum í hvaða skólum grasserar meira einelti en í öðrum skólum, eiga börnin rétt að því, eiga foreldrarnir rétt að því. Að hve miklu leyti eigum við að horfa á þetta með þeim augum sem að þú varst í rauninni að koma inn á? Já, sko við söfnum, ég veit ekki neitt skóla sem ekki safnar kerfisbundið gögnum þetta. Hvað sem það er skólapúls. En þau eru ekki opinber? Nei, en ef þau væri opinber, þá get ég eiginlega bara að lofa þér. Af því að við vitum að mannfólkið eru flóknar skepnur og góðar í að sópa undir teppi og það er hægt að gera ýmislegt ef við ætlum að mæla einelti að með einhverjum einföldum leiðum eða eitthvað þá er ýmislegt hægt að gera til þess í raun og veru að dansa fyrir mælana sem að tekur ekki á grunnvandanum og í raun og veru íti bara til horn og sko það sko við megum aldrei lenda í því að skólar fari til dæmis að sko að því að þetta getur líka snúið í hináttina að skólar vilja ekki kenna ákveðnum börnum eða vilja ekki og við tölum sko að foreldrar upplifi pressu til að barnið skipti bara skóla það er ein leið til að losna við einelti á skólanum sem er algjörlega siðlaus og er algjörlega sko að einhver leiti gagnleg en vandamáli leysist við það að einhvern veginn að ýta þessu til hliðar sko ef þú ferð að kenna núna og ég skora á þig og er í fullu fjöri og hefur margt að gefa veldu þér þá krefjandi og erfiðan skóla þar sem svona hluti mælast jafnvel hátt þar sem að er til staðar vandamál krefjandi vandamál, ég skil vel að maður vil ekki henda börnunum sínum inn í svoleiðis aðstæður en við erum með sko og það kerfi sem náttúrulega kannski lengst gengið í þessa átt þetta sem að Karin kallar accountability að þú sett krafin ábyrgð að sko þetta hefur leitt af sér algjörar ófreskjur
það sem verið að kalla á lögregluna til að handtaka kannski niður í 10 ára gömul börn í frímínútum fyrir að skvetta safa á bekkjarsystkinin eða börn sem á einhvern hátt draga úr árangri skólans á einhverjum svona mælum, einhverjum svona mælaborði að til dæmis börn sem áttu að með lestur í mörgum fylkjum að þau voru tekin úr skapandi greinum og þar sem þau voru jafnvel að blómstra og sett í auka lestraræfingar og enduðu bara sem hólar manneskjur. Það er ennþá heimilt að beita líkamlegum refsingum á börn í bandarískum skólum og það er gert og það er alltaf gert þannig að fullorðna manneskjan finnst að barnið verðskuldi það sem er verið að gerast. Það sem er að gera, þetta eru mikið til ákveðin fylki og það kemur engum óvart ef við myndum skoða hvaða fylki það eru og börn sem eru líklega til að vera beitt líkamlegri hörku í bandarískum skólum eru í mjög miklu leyti börn sem glíma við fatlanir sem ekki er verið að mæta. Eina raunverulega leiðin til að skólinn sé staður þar sem að börn blómstra er að menn hafi það að markmiði og að menn leggja á sig það sem þarf til að skapa þá menning og þann staðblæ og íslensk samfélag er ekki þannig samfélag. Íslensk atvinnulíf er ekki þannig samfélag, íslenski fjölmiðlar eru ekki þannig samfélag, íslenski samfélagsmiðlar eru ekki þannig samfélag og íslenski skólar eru því miður ekki þannig samfélag en nú stendur yfir hugmyndafræðileg togstreita innan OECD vegna þess að ríkin sem standa sér best á PISA-prófunum og eru bara dálítið svona ánægð með sig. Þau horfa í speil og segja við erum samt ekkert góð í því að mæta stærstu áskorun nútímans. Við erum ekki góð í því að leysa umhverfisvandann, við erum ekki góð í því að varðveita umræðumenninguna, við erum ekki góð og þau halda því bara fram fullum fetum að samfélag, að skólakerfið og sérstaklega eins og það er mælt af PISA og eins og það er rekið í flestum löndum og líka á Íslandi er fyrst og fremst skólakerfi sem að undirbýr einstaklega fyrir þáttöku í atvinnulífi. Það er bara mannauðsmenntun sem að skólakerfið er. Svo fékkstu svona menn eins og Gylfa Þ og svona sem að töldu að það þyrfti alltaf að vera ber á tertunni og þannig að við fáum ljóðinn og tónlistina svona með í svona sem krem en tilgangu menntunar er mannauðsmenntun og þessi ríki sem standa sér best sem að hafa verið í verkefnum og í rannsóknum á þessu þau segja mannauðsmenntun hefur gengið sér til húðar. Hún hefur brugðist, hún hefur skilað okkur samfélagi núna á vel liðið á þessa öld. Samfélagi sem virðist vera fullkomlega ófært að leysa sín stærstu vandamál. Samfélagi sem virðist rækta vanlíðan, reiði, gremju og tortryggni og tæta sig sundur í staðinn fyrir að mynda sterka heild. Og þau eru farin að horfa þessi fylki og UNESCO til dæmis styður þau í því að segja að við þurfum bara að róttæka stefnubreitingu í menntun og gera blómstrun að markmiði menntunar. Að þjálfa upp og við eigum frábæran fræðimann á þessu sviði, Kristján Kristjánsson, heimspeking sem er í Bretlandi, Birmingham, já, hann er einn af fremstu sérfræðingum heims á þessu svið og hefur verið að vinna með OECD að þessu að í raun og veru hver ætti að vera markmið menntunar og þar eru hlutir sem að við könnumst við allt þetta fólk sem hefur fengið sæmilega klassíska menntun það er ekkert sem kemur okkur óvart þetta er mannvitt, siðvitt og það sem mér er stoltið flott hjá Kristjáni og aðrir hafa skrifað undir áhrifamafónum meðal annars og fleirum og þetta Aristotelesi er að eitt af því sem við erum ekki að veita fólki í dag og erum ekki að leggja áherslu á er það að geta fallið í stafi yfir fegurð heimsins. Já, undrið. Já, þegar þú rærið út á Mývatn til að sækja þér silung á rúgbrauðið sem að býður heima þá er bara einhver þráður að titra í sálinni sem að ekkert er víst að nokkuð tíman hafi markvist verið leikið á í þinni skólagöngu eða á þínum atvinnuferli og það er algjör vitleysa að ætla að bíða eftir einhverjum fyllingu þroskans með því að fara átt að sjá að maður átt að vera að spila annan lag allan tíman
En OECD er íhaldsamt og OECD er alltaf eins og NATO að því leiti að ein þjóð getur beitt neitunarvaldi á stefnubreitingu og menntastefnu OECD. Og hún birtist á hverjum tíma í PISA. Og þjóðir sem við myndum segja væri svona, sko Argentína, svona þjóðir sem telja að aðrar þjóðir hafi fengið efnahagslegt forskot með bara gömlum aðferðum. Þetta er eiginlega nákvæmlega eins og með olíuna og þá orkugjafa, þetta er sömu rök. Þau segja við erum bara ekki tilbúin að leggja mannauðs tilgangin á hliðina í menntakerfum heimsins vegna þess að við eigum ennþá eftir að ná miklu meira út úr mannauðnum okkar. Og þá er spurningi hvað gerist. Það sem fyrir að gerast er að OECD fyrir að sprauta svona inn minni verkfærum og könnunum eins og sköpunargáfu könnunni og sem þau hafa verið að gera á síðustu árum og svo heldur bara áfram að safnast upp þrýstingur innan þess apparats hvert skuli stefna en hvert þetta leiðir okkur veit ég ekki en ég veit hafandi þá reynslu sem ég hef bæði af skólakerfinu og að búa í íslensku samfélagi með öll sín tækifæri, alla sína fegurð og öll sín tækifæri til að lifa lífi sem virkilega þessi virði þessi lifað þá veit ég að þetta er hárrétt hjá Kristjáni og þeim sem tala að tilgangur menntunar eigi miklu meira mæli að vera blómstrun mannsins frekar en undirbúningu fyrir að verða tannhjól í stóri vél. Já. Nú, þú ert væntanlega kunnugur þessari umræðu að áherslu á dygðir sé ekki mikil ég held að námskrá ger ekki beint ráð fyrir mikil umræðu dygðir innan skólakerfisins, er það ekki? Ekki námskráin, það er ekki námskráin sem er þar við að sakast. Námskráin er þvert á móti frekar framsækin að þessu leiti því að námskráin og nú er ég aðeins örlítið að endurtaka það sem ég talaði við Gunnar Smára en bara ég skal gera það stutt. Það eru reglulega margir sem hafa ekki séð það viðtal. Já, einmitt. Og fyrir þau ég hafa gott að undirstrika það að námskráin sem nú gildir í íslensku skólum er að stærstum hluta tilskrifuð í ráðherratíð Þorgerðar Katrínar. Í tiltölulega mikilli sátt. Það hafði verið mjög erfitt kennaraverkfall 2004 og það fossblæddi úr stéttinni í kjölfarið og það var svona menn voru með meiri alvöru í því hvernig þau töluðu menntamál þar á eftir því að menn áttu þess á því að geti brugðið til beggja vona. Við gætum alveg lent í stórkostlegu vandræðum með bara mannastörf og það er síðan raungerðist. Katrín Jakobsdóttir tekur við þessari námskrá og allir þú vilt ekki vera menntamálaráðherrann sem að þitt fyrsta og stærsta verk er að birta námskrá sem einhver annar ráðherra samti. Þannig að Katrín fer í það að búa til það sem er kallað grunnþættir menntunar sem voru svona sérhefti sem fylgdu námskráni sem tóku með hann svo sjálfbærni og lýðræði og sköpun og nú skildum við ekki bara fara eftir námskráni heldur skildum við líka alltaf þegar við færum eftir námskráni fara eftir þessum apókrýfaritum sem að þarna fylgdu með sem er pólitísk arfleið Katrínar Jakobsdóttur þegar kemur að þessu. Illugi Gunnarsson kemur síðan inn og hún líst nú ekkit vel á allt sem er þarna í þessum bókum til dæmis ekki síðuna í bókinu sjálfbærni sem sagði að það væri betra fyrir umhverfið að laga götóta buxur en það væri betra fyrir efnahagslífið að kaupa nýjar. Þannig að Illugi tók í ráðuneytinu þá ákvörðun að skólar skyldu ekki meta það sem er kallað lykilhæfni sem er að einhver leiti þessi siðferðilega grundvallarhæfni sem manneskja þarf að hafa til að bera í öllu sem hún tekur sér fyrir hendur. Hún er skrifuð inn í námskrána, lykilhæfni. Það á að leggja áherslu á lykilhæfni. Illugi bannaði hreinlega að það væri sett á útskriftarskírteini nemenda og sagði þið eru ekki að fara að meta þetta með ABCD. Hver voru rök hans fyrir því? Það kemur ekki skólanum við hvernig manneskja nemandinn er. Það er hann sennilega á villigötum. Auðvitað er hann á villigötum. Það sem framhaldsskólinn þarf að fá að vita er hvað hann kann mikið í algebru. Og Illugi kemur auðvitað inn, búinn að vera með aðila eins og viðskiptaráð á koddanum, hann hvíslaði í eyrað á honum og segja, nú skaltu ekki hlusta á kennara, bara passa á því, þeir eru eitrið epli,
kennarar hugsa ekki neitt nema sjálfa sig, kennarar mæti í skólan og þeir vilja allt snúist þá, kjarasamningar stýra öllu og þeir snúast alltaf hagsmuni kennaran en ekki nemendana, þessi gamlu rullur og Illugi fór inn alveg staðráðinn í að fylgja þessu eftir og hann ætlaði bara að ná stórkostlegum árangri og ekki nóg með það að hann tók lykilhæfnin út, heldur tók hann líka námskrana og þrengdi hana niður í hvítbók, pínu lítið rit með töfra lausnin á því hvernig við ætluðum að ná hér stórkostlegum árangri í lestri árið 2018. Hann reið héruð með forstjóra Menntamálastofnunar og hitti sveitarstjórnarfólk og tók með sér Ingó Veðugvið og allir kvittuð upp á að við myndum bara gera þetta sem að Menntamálastofnun myndi hjálpa þeim að gera. Að þá hér allt í sóma 2018. 2018 voru við langt frá markmiðunum okkar en allir skólar á Íslandi höfðu farið nákvæmlega eftir öllu sem þeim var fyrirlagt. Þeir höfðu notað hraðaprófin og þeir höfðu algjörlega fyllt öllu þeir höfðu fyllt ráðleggingum og ákvörðunum Illuga eftir í einu og öllu. 2018 sagði Illugi einfaldlega góði hluti gerast hægt, við munum sjá stórkostlega bætingu 2022 og þá fengum við hrunið. Honum verður að sjálfsögðu ekki kennt það. Það sem hefur gerst á þessum tíma einfaldlega það að málheimur íslenskra ungmenna og málheimur skólakerfisins og þar á meðal matstækjana sem eru notuð eins og PISA-prófana, þessi tveir heimar hafa hliðrast. Þeir liggja ekki lengur hvor ofan á öðrum, heldur eru byrjaðir að gliðna í sundur. Það stóra áhyggjuefnið og það verður aldrei lagað öðruvísi en svo að börnin í raun og veru rísi upp og eigni sér þennan heim með tungumálinu og öllu saman. Og það, ég upplifi það sem kennari og tel mér svona vera sæmilega næman á tíðarandan hjá ungu fólki, að ég upplifi þetta áltíð að við séum að sjá fyrstu skrefin í þá átt að það sé að snúast við. Að ungt fólk farið að hafa skoðanir á skólum, þau eru jafnvel að hafa vettvang eins og hér til að ræða það, þau þora að gagnrýna. Og það að geta gagnrýnt skólan sinn frábært fyrsta skref til þess að horfa gagnrýnið á samfélagið sitt, en þau þurfa líka að fá tækifæri til að hafa áhrif og valdeflast, hafa meira námsitt að segja. Ungi tónlistamenn eru farnir að syngja aftur á íslensku sem þau voru hættir að gera. Það eru konið áhrifavaldar sem að gera gúrkusalat á íslensku á TikTok. Þannig að mér finnst pínulítið eins og unga kynslóðin sé aftur byrjuð að ættleiða íslenskuna og svona pínulítið horfa á okkur sem að vorkunaraugum. Við erum fólkið einhvern veginn sem lokaðist af inn í einhverju eins og allir gera með, farið tilbaka nákvæmlega 100 ár og til Húsavíkur og farið á bókasafnið á Húsavík og reyndu að fá lána tassan apabróður af Benedikti á Auðnum. Og svo skaltu forða þér þegar hann langar til að kasta bókinni í hausinn á þér, þess að hann hafði háleitari hugmyndir það á hverju íslenskur ungdómar ætti að næra sig heldur en tassan apabróður. En þau eru svolítið umkomulaus, þau hafa áhyggjur af börnin, af framtíðinni, þessari línulega þróun verist lokið, að kynslóður koma og hafði alltaf betra og betra heldur en næsta kynslóða undan. Þú aðeins komið inn á umhverfismálin, þarf ekki að hafa mörg orðum þá vá alla, störfunum að fækka, gervigreindin tekur sennilega slattaða djópum sem við áður nýttum mannauðinn í, sem voru búin að mennta með sérstökum aðferðum sem kannski bitnaði einhverju leyti á mennskunni og geskunni og inntækinu og samhenginu og tilfinningunum og gleðinni að vera til. En ég held að það maður veit ekki alveg hvað eru skólarnir, hvað samfélagið, hvað eru heimilin, hvað tíðarandinn. Tekur ekki undir þetta því ég veit að þú ert búin að kenna lengi. Eru þau ekki ívið umkomulausari núna heldur en stundum áður? Blessuð börnin okkar. Já og nei. Þau hafa kannski einhver leyti stærri ástæð til að hafa áhyggjur heldur en oft áður og upplifa sér þessari stöðu sem ég var að tala áðan sem þetta lærða bjargarleysi. Það ef þú ert ung manneskja á Íslandi í dag þá engin leið til að eignast húsnæði. Það engin framtíð og við vitum ekkert. En við erum með einhverja frétt í dag frá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun sem segir að þú þurfir að hafa 1,2 eða 3 milljónir í mánaðartekjur.
til að ráða við greiðslubyrði lána. Svo sjá þau sko umhverfisvandan og það sem svíður þar ekki síst og Greta Thunberg var svo frábæri að draga fram, það er munurinn á orðum og athöfnum. Það er það sem við kennum í skólum, það sem við tölum í fréttatímum og stjórnmálamenn segja, og síðan þetta fullkomna athafna og aðgerðaleysi sem einhvern veginn þau upplifa. Kafkaíst og beinlínis. Já, nánast. Þannig að þau hafa það er tilvistarkreppa í heiminum í dag. Já. En Viktor Frank lýsti eins tilvistarkreppu þegar hann var að byrja geðlækningar í Austurríki á sínum tíma. Stúdentar fyrir ekkert mjög mörgum áratugum og þú ert forréttindamaður að þið leita þú náður að upplifa þegar að kjarnorku þegar kjarnorkan átti í raun og veru að höggva allar undirstöður undan orkuöflunarmódelinu í heiminum og nú eruðum við að nýta tíman sem við hefðum til að byggja allar stærstu virkjanir heims, bara helst virkja hverja einustu sprænu og soga eins mikið út úr þessum auðlindum svo hægt væri áður en að þetta er allt úrelt og gagnslaust. Og þú veist hvernig því var mætt fyrir norðan, því var mætt með dínamíti. Og þú veist að stúdentar þeir hertóku sendiráð og þeir tóku og lögðu undir sér menntamálaráðuneytið og menn hefðu nú ekki litlar áhyggjur af ástandi heimsins 1968 þegar Sovétmenn ryðjast inn í sjálfstæð lönd og þannig að einhverju leyti á þess að vilja gera lítið úr vanda ungmenna í dag að þá hefur vandinn ítrekkað verið mikill að vera ungmenni í heiminum og maður hefur oft lent í því að alast upp á tíma þar sem að hver einasti þráður af erfðaefninu gargar á það að þetta er ekki framtíðin sem ég vil og þetta er ekki heimurinn sem ég vil búa í. Það sem ungt fólk vantar í dag er einhver leið til útrásar, einhver leið til að upplifa að þú geti gert eitthvað í þessu. Því að leið og það kemur og þú upplifur og þú er eitthvað vald til að hafa áhrif á straum niður tímans að þá getur allavega haldið þér uppteknu við það. Það breytir kannski ekki stóru myndin og kannski verða allir á endanum foreldrakynslóð sín og hugsjónamennin sem ætla að búa í kommunum eru allir konum með bústað í Grímsnesinu og byltingi gleyfi börnin sín og það kann að vera að þetta endi allt þannig. En ungt fólk er ekki gæludýr, þetta er ekki kjöldurakkar, þetta eru hugsandi vitsmunaverur sem hafa vitsmunalega þarfir og ekki stóran vettvang til þess að láta þess að þarfi sína reyna og það sem mér hefur fundist til dæmis að það er búið að einhver leyti snúa lýðræðin á haus með því að ungu fólki er kennt á lýðræði með því að það situr í alls konar ungmennaráðum og það jafningjafræðsla og svona, en að mörgu leyti snúa svoleiðis hlutir og nú er ég örugglega stuð einhverja, mér er alveg sama að temja bara og búa til svona þæga þá er þetta að segja bara við hlustuðum á ykkur, við bara nú er verið að seinka skóladeginum hjá öllum nemendum og úlingastíð í Reykjavík og ég hef aldrei séð jafn andlýðræðislegt ferli eins og það var og sem var hannað samt til að líta út fyrir að úlingarnir hefðu haft eitthvað með að segja en þeir gerðu það ekkert, þá voru stjórnmálarnir sem ákveðu þetta. Ákvörðun Akureyrarbæjar að banna snjallsíma í skólum það sem að ungmennar í yfirgnæfandi meirihluta studdu ekki þá ákvörðun valtaði yfir þá og láti sem að það hefur verið hlusta á þá. Þannig að þeir þá ungt fólk í dag vantar ástæðu til meiri bjartsýni og einhverju leyti getum við auki bjartsýni og ánægja ungmenna með þessu sem við töluðum áðan sem þú upplifir þegar þú situr út á vatni með því að spila ákveðna strengi sem eru sveltir og eru í sálinni og þörf fyrir að vera að spila þá og gera þau bara sáttari við Guð og menn og tilvistina að einhverju leyti gerum við þetta með því að vera með að þau finni að sér raunverulega vera að taka á málum sem til dæmis gerist ekki þegar þú ert í eineltismáli og þú endar einhvern veginn alltaf á sama stað aftur en líka hvað varðar umhverfisvána og stór og erfið mál og svo líka í því að ungt fólk á og má og þarf að vera dálítið óþægt og lesa ekki bara bækurnar sem Benedikt á Auðnum vill að þú lesir, heldur líka ruslið sem hann heldur að eyðileggja þér heilan en á endanum þá þarf líka rockið með symfóníunum. Já, sjálfsögðu.
Jafnvel punk. Já, og bara helst punk og búkslátt. Já, þú ert með mjög heimspekilega og mannlega nálgun á skólastarf og það frábært. Það mjög mikilvægt að við fáum þessi sjónarmið fram, finnst mér, sem foreldri og blaðamaður í útrýmingarhættu eins og kannski karlkennarar ég veit það ekki en sko eitt af því sem við rættum í gær það var álagið og það var kulnunin og þú rétt komst inn á það, minni mig á þann en kennarastarfið hreinlega of erfitt til þess að nokkur sál geti sinnt í miðað við þær aðstæður sem nú eru uppi og þá ég að vísa til þess að ein áskorun í skólastarfi hlýtur að vera að í stað einsleitni áður er komin miklu meiri fjölbreytileiki og ýmislegt í þeim dúr. Kennarastarfið brjálæðislega erfitt. Þetta ofboðslega erfitt starf ef þú ætlar að sinna því vel. En eins og þú sagði sjálfur í gær að því meira erfiði sem þú leggur á þig, því meira uppskerðu. Og það það sem að ef allt í lagi sem að gerir það verkum að það fullkomlega óhætt og æskilegt og bara eiginlega nauðsynlegt að gera þetta ævistarfi ef maður getur. Það sem að þú nefndir áðan og ég ætla bara aðeins að spinna við þann þráð. Foreldrahlutverkið of erfitt? Við erum öll í þeirri stöðu með okkar börn og það vaxandi hópur í okkar samfélagi sem getur ekki hugsað sér þetta hlutverk, foreldrahlutverkið. Sumpart út af siðferðislegri ábyrgð gagnvart framtíðinni. Já, og tengist öllu sem vorum að ræða á það, en líka þessu að við vitum það að þú kemst líklega ekki í gegnum foreldrahlutverkið öðruvísi en þannig að upplifa á einhverjum tímapunkti aðstæður eða framvindu sem að reynir gríðarlega á þig og barnið þitt og barnið þín og jáfnvel alla fjölskylduna og veldur því að lífið þitt verður bara getur orðið afskaplega þungt og erfitt en það alltaf þess virði. Já. Og það alveg eins með kennarastarfið. Við erum að vinna með ungt fólk. Við erum að vinna með fólk sem að það sem við gerum í kennarastarfinu getur haft áhrif á það hvernig hvaða litir verða málaðir í lífi þess einstaklings það sem eftir Heldur betur. Og það erfitt og það þarf að vera erfitt en kulnun, þegar við erum að tala kulnun þá vitum við það að hún landlæg í öllum starfstéttum sem lúta að samskiptum við fólk og í mörgum tilfellum stafar hún af því að þeir ferlar eða þau úrræði eða þau faglegu viðmið sem hafa verið sett hvernig sinna skuli starfinu á endanum ekki uppbyggileg eða hjálpleg. Það gefst ekki tími til að tækla söm mál eins og á að gera. Það jafnvel ekki stuðlað að því samstarfi á milli aðila sem að þarf. Kerfur jafnvel sett upp þannig að það viljandi settir upp biðlistar þar sem að þú getur verið með barn í fanginu og þú ert búin að fara kannski í gegnum þá stöðu að þú ert með nemanda fyrir fram að þig sem að með alvarlega sjálfsvígshugsanir, brotið bakland og heimili, hefur kosið þig sem manneskjuna sem hann trúi fyrir þessu og leið og þú fyrir að reyna að hreyfa málinu færðu að vita að það sem býður barnsins 2 ára biðlisti einhver staðar eða mögulega einhver fyrstu viðbrögð sem aðeins neggri en síðan 2 ára biðlisti. Og það skapar mikinn þunga í skólastarfi að
hafa enga lausnir fyrir börn sem þurfa svo sárlega á lausnum að halda. En við erum bara því miður orðið alltaf þannig samfélag að við höfum kælt hjörtu okkar og nú erum við bara komin á þann stað að stór hluti þjóðarna virðist ekki eins og depla auga þó senda eigi úr landi langveikt barn bara á næstu dögum sem bara situr núna í einhver staðar í horni og býður þessi skelfingu að vera sett upp í flugvél út í óvissuna. Þetta ekki sér talað þjóðamorðið í Palestínu. Já, og við verðum einhvern veginn búa í heimi þar sem að í nafni skynsemi eða róttækra skynsemishyggju að það þykir í lagi að slökkva bara hreinlega á siðferðiskendinni. Og ef þú upplifir að það sem að þér er ætlað að umbera er ekki hægt að umbera, þá myndast togstreita í sálarlífinu sem erfitt getur reynst að leysa úr. Eitt svona veraldlegt atriði, hún Þórdís ræddi könnunarpróf sem verða reglulega lögð fyrir nemendur frá með næsta skólaári. Og þá fáum við kannski einhver svör við spurningum sem við höfum ekki fengið svör við, ég veit það ekki, en er þetta eitthvað sem breytir miklu? Við vitum alveg hvað svör við fáum og í einhverju tilfellum verður þetta þannig að skólar muni þá einfallega að fara að dansa við mælin. Já, þú heikur það. Já, það bara, þetta meira lögumál heldur en frambúð eftirspurn og það meira orsakatengst þarna heldur en á milli stýrivöxt og verðbólgu. Það bara það algjörlega pottþétt að þegar búið að gefa skólum sem eru stöðugt undir árásum, jafnvel svona heimskulegum árásum eins og frá viðskiptaráði í sumar sem bara tók, þeir lási ekki eins og það sem voru að gagnrýna og voru svo bara að leiðrétta sig fram eftir öllu sumri, þeir svona lásu eitt og annað. Það var rosa herferð. Já, enduðu svo því einhvern veginn að klappa sér á baki og telja þeir hafa haft þetta var bara einhver bjánalegasta upplöf sem ég hef séð og sýndi bara. Þeir þurftu mokkan til þess að. Já, mokkin líka já, en förum ekki þangað, því við erum að tala mikilvægari mál heldur en viðskiptaráð og mokkan. Þetta eru mál sem á einhverja framtíð. Að ef þú gefur skólum sem sitja undir stöðum loftárásum tækifæri til þess að losna við loftárásinnar, ef þau sýna fram á að nemendurnir geti X, Y og Y, þá munur nemendurnir geta X, Y og Y. Það er ekkert flóknara en það. Og ef þeir geti ekki X, Y og Y, þá verður bara gert eins og var gert í sumum sveitarfélögum hérna á Íslandi fyrir ekkert svo löngu síðan, að það vill svo til að daginn sem að prófið er tekið, þá var akkurat verið að baka köku niður í skólaeldhúsi og þessi nemandi, þeir eru boðnir velkomnir í það partí og þeir með bara sleppa prófinu. Og svo allt í einu fyrir landið að rísa og nemandinn bara virðist allt í einu kunna rosa vel X, Y og Y. En hvað græðum við á því? Hvað græðum við á því? Það er þessi próf voru allan tíman hugsuð þannig að kennarar og OECD hefur bent okkur á þetta og sagt það sem vantar í íslensk skólakerfi er að segjum að komi fram eitthvað nýtt, bara ný hugmyndafræði það hvernig að kenna börnum með ólíkan tungumál og bakgrunn íslensku. Segjum bara að komi app. Þá vantar það í íslensk menntakerfi að þetta sé bara prófað, það sé bara búin til tilraun og nemendur noti appið og skólar hafa engan hag af öðru en því að komast að hvort appið virkar. Þeir eru ekki að selja appið, þeir eru ekki að vinna fyrir þá sem framleiða appið, þeir vilja bara vita hvort það virkar. Þá vantar til mælitæki og verkfæri sem hægt er að beita á fjölbreyttar útfærslur og skólastarfi til þess að sjá hvað virkar og hvað ekki. Og það var það sem átti að smíða. Hlut af þessum verkfærum sem yrði þarna í verkfærakistunni áttu jafnvel að vera mjög sérhæfð og snúast jafnvel bara arabískmælandi börn eða börn sem koma frá stríðsvæðum eða gæti verið hvað sem er. En önnur áttu að vera almenn sem áttu bara að vera svona eðlilegar skimanir. Og þegar kennara væri farnir að nota þessi verkfæri í jöfnum höndum til að sjá hvað skilar árangri, hvað ekki, þeir prófa aðra hluti, þeir eru vanir í kennslunni, þeir spreyta uppröðin í stofunni, þeir kynjaskipta, þeir aldursblanda, að með þessu hætti getur búið til lifandi samfélag sem byggi við þau forréttindi að hafa stofnun við bakið á sér sem er sérfræðingar í mælingum, sérfræðingum í að meta árangur á skólastarfi,
sem að reiddi fram það sem kennarinn á ekki þurfa að spinna á staðnum. Þetta var hugmyndafræðin á bakvið matsferilinn og þessi nýtt hlutverk MMS. Nú hættan auðvitað svo að þetta verði aldrei að neinu, heldur verði þetta bara örf á tæki sem mæla bara hvað nemandi les hratt eða hvað hann góður í að túlka ljóð eða hvað hann góður í einhverju mjög svona sérhæfðu sviði og svo verður bara MMS svelt þannig að það búi ekki til neitt meira vegna þess að sú saga jafn gömul skólakerfinu að þegar almenningsfræðslu komið á Íslandi á sín tíma þá missir Guðmundur Finnbogason sem eiginlega páfi íslenska menntakerfisins ótrúlega framsýtt skólamaður hann misti starfið við háskólan vegna þess að Jón Þorláksson sem þá var ekki orðin umsvifamikill stjórnmálamaður en var orðin stór kall í samfélaginu þeir höfðu bara grundvallar ágreiningu það hvað kæmi skólanum við. Hvaða ár var þetta? Þetta sko bara fyrir 100 árum pluss þetta bara þegar verið að koma hér upp menntakerfi. Þá segir Guðmundur Finnbogason strax tilgangur skóla að göfga mannin. Tilgangur skóla að barn sem að býr niður í bótinni í kofa kynnist samt Da Vinci eða Strauss á meðan að Jón Þorláksson segir nei, barnið þarf að geta reiknað og það þarf að geta lesið til að geta gert skýrslur fyrir fyrirtæki sem það fyrir að vinna hjá og við eigum ekki að vera að sletta okkur fram í uppeldisatriði foreldra heldur láta okkur það nægja. Báðir hafa rétt fyrir sér að einhverju marki. Já, nema annar hefur miklu meira rétt fyrir sér og það Guðmundur Finnbogason. Einmitt. Því að það kemur samfélaginu við hvort að þó það væri ekki annað en það og það upphafspunkturinn og hann svo mikilvægur þó það sé ekki annað en það að barnið þitt þessi 10 ár sem það neitt til að vera í skóla tilheyri sæmilega mannvinsamlegu samfélagi á meðan þá verða skólar að hafa það að markmiði að draga fram það besta í mannssálinni frekar heldur en að breyta þér í einhvern mannlegan reiknistokk vegna þess að nú á tíminn gervigreindar ef við ætlum að halda áfram að þjálfa fólki því að gera hluti sem gervigreindi gerir betur, hraðar og ódýrar þá erum við að dæma næstu kynslóð til einhverjar svífurilegustu eyðimerkurgöngu sem að við höfum séð og við höfum aldrei séð í sögu íslenska lýðveldisins og varla það og við skulum ekki gleyma því að stöðnunar samfélag geta staðnað og þau geta mist í raun og veru fótana og það að gerast í Suður Kóreu, það búið að gerast í Japan það að gerast allan heim að lönd sem að jafnvel eru með háar einkunnir á prófum og standa sig vel í PISA að framtíðar möguleikar þessar ríkja eru að hrynja Suður Kóreu hefur alltaf staðið sig vel í PISA alveg á toppnum þar en eitt af því sem að Kristján, einn af nemyndum hans held að verið doktorsnemi athugaði að þegar þú lyftir upp húddinu í Suður Kóreska skólakerfinu þá blasir við þess og brjálæðislega ofbeldismenning og hryllingur sem útskýrir sjónvarpsefnið sem það ekki skrítið að þeir sjá þeirri leið sem þeir eru. En hvað með Japan? Japan bara stöðnunarsamfélag, það sama þar í Japan og Japan ætti að vera varnaðarorð fyrir okkur það þegar að því háðan tölum við kennarann sem upplifir hans í bjargarlaus og get ekki gert neitt og fer jafnvel og brennur út þegar ung manneskja lendir í þessu hún upplifir ekki, hún hafi ekki hlutverk eða tilgang í samfélaginu og í Japan ofboðsleg krafa á mannauðsmenntunina og þú verður að koma þér inn í fyrirtæki og gera þar gagn og fara þar inn í valda píramítan og vinna þig hægt og rólega upp hann og það allt saman að það stór hópur af japansku nemyndum sem í áratugi hafa sprungið á limminu og gefist upp og þeir fara ekki á mokka og gerast skáld og búa til nýja hillu því að japanska samfélagið ekkert mikið fyrir nýjar hillur það samfélag sem formfast utanum það að vera samfélag sem hannað utanum fyrirtækjarekstur og ákveðan svona samfélagsgerð og nú að finnast í Japan það að deyja fólk á tíræðisaldri og þegar farið inn að kíkja á íbúðina þá finnur þú 16 karlmann í einu herbygginu
sem er búin að búa þar alltaf því að þegar hann var 18 ára það gafst hann upp. Og hann lifir á heimsendum mat og spila tölvuleiki og les teiknimyndasögur. Og ef við ætlum ekki að láta það vera veruleika stærri hóps en þegar orðið, og það því miður að vera til svona hópur á Íslandi, að það sé einhvern veginn bara leið í lífun að gefast upp gagnvart því. Ungir kallmenn. Já, þetta að gerast vegna þess að samfélagið okkar að greina sig stöðugt skýrar í ólíka hópa þeirra sem hafa og hafa ekki. Já. Og ef skömm þeirra á þeim sjálfum fer á alverstu brautir, þá stutt í ofbeldið og þeir verði samfélagi sínu hættulegir og þeim sjálfum hættulegir. Þannig að það varla kjaftur inn á Litlahrauni sem að ekki gekk í gegnum skólakerfið með miklum áföllum og erfiðleikum og náðist ekki að grípa. Hugmyndir okkar sæmd, árangur, tilgang, þær hann sá það í gær þegar tekjublaðið kom út og það voru allir að skoða hvað þessi hefði tekjur og manngildin voru mæld í mánaðar og árstekjum. Það eru degi eins og í gær sem maður skilur hvað okkur hefur borið mikið að leið. Sjálfur hef ég notið þess að stundum hef ég búið við góðkjör. Ég hef átt rosalega flott einbýlishús fyrir norðan og verið í fínum álnum, hamingjustigið ekkert meira, að vera ríkur innan í sér eða vera eiga peninga er sáralítil fylgni á milli. Við vitum að við þurfum að eiga nóg, en þessi umræða og þessi viðmið, það eflaust mjög mikið við okkur fjölmiðla að sakast, ég vænti þess, en sem sagt skilaboðin sem við gefum krökkum í skólanum, ungu fólki á hverjum degi, þau eru náttúrulega þannig að það ekki skrítið að þau fái svona snert af Japans veikinni, að ef þau ekki meiki það einhvern veginn veraldlega og verði eins og fyrirmyndir þeirra á samfélagsmiðlunum, þá séu þau bara lúserar. Ungir kallmenn hafa alltaf átt færibandsleið inn í íslenskt samfélag. Við erum samfélag sem fyrir örfáum árum, þegar ég satt í þjóðhagsráði, fékk ég gögn og það ekki langt síðan, að hvergi voru iðnaðarmenn betur launaðir heldur en á Íslandi. Þeir voru hópur sem hafði mjög sterka efnahagslega stöðu. Strákarnir sem voru óþægir í skólanum og hættu í 8., 9. og 10. bekk, þeir fóru inn á bryggju og þeir fengu vinnu. Þetta hefur verið samfélag sem að í áratugum saman hefur verið öryggisnet fyrir unga karla og hefur þá kannski hjálpað mönnum, svona óþægu akademikonunum sem urðu síðan blaðamenn, að hefur hjálpað þeim til að vera svona hugrækir að vita að það beið vinna. Þó var ekki hálauna vinna, þá beið vinna. Þú áttir öryggisnet og þú hafðir þar að leiðandi nægt tækifæri til að eiga plan B ef plan A bilaði og auðvitað auðgaði þetta samfélag okkar stórkostlega að mörgu leyti vegna þess að þarna fáum við nýsköpunina, þarna fáum við góðu skáldin okkar, þarna fáum við þetta fólki sem bjargar íslenskunni frá því að deyja bara á þeim tíma og endurskaparana sem tungumál sem hægt var að nota til að tjá það sem fólk var að hugsa á þessum tíma og þannig að karlar hafa alltaf haft þetta svona færiband. Nú það ekki lengur til staðar því að við búðum í alþjóðlegu umhverfi og 16 ára strákar sem mæta illa í skólan þeir gangi ekki fyrir í vinnu frá bara rútufyllum sem koma erlendis frá af miklu hæfara, duglegara og öflugra verkafólki heldur en þeim. Þannig að við erum búin að loka fyrir þá smugu og þá erum við í þeirri stöðu að tímabundið mögulega þurfa þá ungmenn að finna nýja leið og sérstaklega ungi kallmenn. Þeir eru þetta barma sér mikið og sjá ekki að systur þeirra og frængur og mæður jafnvel. Þær eru búin að vera að gera þetta í áratugi. Þær bjuggu í öllum þessum sjávarþorpum þar sem að hægt og rólega þær áttu þess því að þær áttu enga framtíð. Þær fluttu burtu frá þessum plássum, fóru á mölina og byrjuðu að mennta sig og fóru að reyna að leita einhverja leiða.
En íslensk samfélag, alveg frá tíma Jóns Þorlákssonar, þannig að það bara mjög margir í þessu samfélagi sem líta svo á að ef hægt að græða peninga án menntunar, þá menntun kannski ekki eitthvað sem þú vilt leggja mikla áherslu á. Og þessar konur hafa reynt það á eigin skinni að leiðin til þess að móta sína framtíð á Íslandi í gegnum menntun, hún vörðu stórgrýti. Samanber það hvernig þessar stéttir eru sko þessi nánast sjúklegi áhugi Morgunblaðsins á menntamálum, innan gæsalappa, því að þetta var engin menntamála umræða. Þessi nánast sjúklegi áhugi Morgunblaðsins á þessum tíma helgaðist að auðvitað einhver leita því að það var ekkert ljóst hvort að skólarnir myndu byrja yfirleitt vegna þess að það eru búin að lausa kjarasamningar allra kennarastétta. Og það ennþá í tísku hjá sumum fjölmiðlum í nánast sitt gæsalappir, en það nánast í tísku að beita fjölmiðlum til að berja á fólki til þess að það fari ekki að tylla sér mikið upp á tærnar og skuli bara átta sig á því að það skuli bara vera ánægt með það sem það hafi, því að það sé ömurlegt og ómögulegt og ótækt og það í tísku gagnvart menntakerfinu og svo endurtekur sig sama umræðan á 5 til 8 ára fresti og fólk uppgötur allt upp á nýtt því það búið að gleyma öllu og stóra PISA-prófi sem við föllum alltaf á hvað PISA-umræðan grunn og hvað hún einsleit og hvað hún árangurslítil. Þess að við erum í sannleika sagt bara alls ekki nógu vel menntuð þjóð. Alveg frá grunnskóla en upp í gegnum allt tréverkið og sem kannski sést best á þessu sem átt að heita skólamála umfjöllun í sumar, en var bara lítið duldar árásir ákveðina afla sem eru að reyna að tryggja tryggja einhverja stöðu, einhverju áróðustrið við kennara af öllu fólki. Já, það líka eru peningar þarna úti, það eftir peningum að slægjast með tilfærslum frá kerfum að þú getur fært frá hennu opinbera yfir í engarekstur og ætli það sé ekki líka einhver hluti af þessu erindi. Þetta allslem. Þetta allslem. Og Ragnar, það búið að vera mjög áhugavert að spjalla við þig og það sem svo skemmtilegt við starfið mitt að stundum verða viðtöl eins og þetta, þau fara á allt aðra brautir en maður sá fyrr og það búið að vera mjög gaman að hlusta á þig og fræðast með þér. En hvert þitt Mývatn? Af því að þú dróst svona minn töfra heim þar sem ég næ að slaka á og fegurðina sem ég sé í íslenskri náttúru og heimaslóðunum. Hvar átt þú þér þitt Mývatn? Ég svo heppinn að vera Akureyringur sem flutti á Suðurnes þegar ég var á viðkvæðum aldri. Var 11 ára þegar fjölskyldan tekur sig upp í leita betri vinnu, ástand á Akureyri. Og ég ætlaði ekki með. Ég var búin að ákveða það og lét vita að ég færi bara heim til ömmu og afa og ég var harðsvíraður svona Akureyrar rokagikkur 11 ára gamall. Ég flytt á Flatneskjuna á Suðurnesjum og mér finnst börnin tala eins og viðrinni og veit ekki neitt og áttaði mig á því að þegar ég fyrst síðan aftur tilbaka í menntaskólan fyrir norðan að þessi reynsla hafði gert það að verkum að ég fór mjög fljótt að finna að sjóndeildarhringur minn, þessi andlegi sjóndeildarhringur minn, hann hafði stækkað við Flatneskjuna og hann var minni ofan í firði með Vaðlaheiðina sem hindrun og ég átti ömmu á Akureyri sem að vann á sambýli með fötluðum og hún hélt að mér bæði myndlist og því að ég umgengist fatlað fólk og á fatlaðan frænda ofvita fyrir norðan sem að eina af mínu stærstu fyrirmyndum. Allt þetta hefur leitt til þess að ég veit að í menntaskólanum og víðar að maður öfunda alltaf pínu lítið þessa þingeyinga sem voru svo yfirmáta stoltir á sínum hól og og þekktu alla fugla og voru svona í raun og veru
geymdu ennþá svona pínu neista af gamla kaupfélagsandanum sem var samt augljóslega pínulítið svona daufur og þeir fannst þeir ekki alveg standa undir öllu. En ég svo heppinn að þessi reynsla hafa ekki bara alist upp á einum bletti. Hefur gert það verkum að ég alveg afskaplega hrifnæmur og við tölum á hvað starfið mitt var erfitt. Það gerist í hverju einustu viku að ég fell í stafi yfir snildinni sem að á sér stað í hausnum á ungu fólki þegar að fær tækifæri til að eiga spjall eins og við erum búin að eiga. Og þú nærð einhvern veginn að fara úr, skipta þessum sjónarhorn á hlutina og leyfa bara sköpunarmættinum og hugsunni að flæða og mitt Mývatn á gólfinu í kennslustofunni og fylgi með hver sem ég fer og ég get heimsótt mörgu sinni í viku en aldrei eins. Þvílík lokaorð, ekki segja neitt meira. Kæra þakki fyrir komuna. Takk fyrir mig. Þar stann á tali af borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Og í viðtalinu við Ragnar Þór sem þið voruð að hlusta á, eða horfa á, þá minntist hann á einn okkar helsta menntamann í grunnskólamálum, Kristján Kristjánsson, heimspeking sem prófessor við háskólan í Birmingham. Þetta vakti áhuga okkar hér á Samstöðinni, það sem Ragnar Þór hafði að segja Kristján og hans rannsóknir. Þannig að við slóum á þráðinn til Kristjáns, til Birmingham og við skulum heyra hvað hann hefur að segja. Já, komið í sæl og blessuð. Þið kannski heyrðuð viðtal sem við Gunnar Smári tókum við menntamálaráðherra í gær stöðu skólamála hér á Íslandi. Við höfum svona einkum verið að ræða grunnskólan. Nú viðtalið við menntamálaráðherra var hið 4. eða 5. í röðinni sem að við höfum tekið til að reyna að varpa ljósi á hvort grunnskólan á Íslandi stríðir við alvarlegt vandamál eða ekki. Og Kristján Kristjánsson, Íslendingur, starfar við skóla í Birmingham og hann þekkir þessi mál nokkuð vel, okkur sagt. Við teljum að hann sé á línunni. Heyrirðu í mér, Kristján? Já, blessaður Björn, ég geri það. Blessaður og takk fyrir að vera með okkur hérna á Zoom. Þú ert prófessor við háskóla þarna í Birmingham og hefur býrð yfir töluvert mikilli, get ég orðað að OECD þekkingu á menntamálum. Já, við höfum unnið mikið af verkefnum víða um heim, ekki bara í Bretlandi, heldur með skólum í Asíu og Suður-Ameríku og Bandaríkjunum og svo allra síðustu árum þá hef ég líka unnið sem ráðgjafi fyrir OECD því að OECD að íhuga að breyta stefnumið í menntamálum sem myndi þá líka hafa áhrif á PISA-prófin í framtíðinni. Það er mjög spennandi verkefni en eins og við kannski ræðum betur seinna þá fer OECD áfram á hraða snígilsins og einstök aðildarríki hafa neitunarvald líka þannig að alla breytingar eru mjög hægfara hjá OECD. Einmitt. Og þetta tengist beint þeirri umræðu sem hefur verið hér við Rauðaborðið. Hann sagði Ragnar Þór Pétursson að við þyrftum kannski að endurskoða markmið menntunar að einhverju leyti. En ef ég bið þig að bregðast kannski upphafið þessa samtals við slöku gengi Íslands í PISA. Já, ég kannski nú ekki alveg rétti maðurinn til að fjalla það núna vegna þess að ég flutti frá Íslandi 2011 og hef ekki fylgst grannt með þróun mála síðan þá en það er reyndar tvennt sem ég vildi nefna í þessu sambandi samt sem áður. Það fyrra að það er ekkert nýtt að við vitum að kennsla og kennarastarfi nýtur ekki sömu virðingar á Íslandi eins og það gerir í mörgum löndum, til dæmis Finnlandi og Eistlandi og löndum sem að skora hæst í PISA.
bara svona sem gaman saga þegar pabbi gamli bílaðist í baki og gat ekki unni lengur í gróðurhúsunum í Hveragerði, þá var hann dubbaður upp í að verða fyrsti skólastjórinn í Þorlákshöfn. Ég held að hann hafi staðið sig ágætlega í því, en hann auðvitað hafði enga burði til þess að kenna. Og við munum líka til Ólafi Kárasyni sem líklega yrði kallaður barnaperri í dag. Hann var gerður að barnakennara svo hann þyrfti ekki að segja sitt í sveitar. Þannig að þessi virðingi fyrir kennarastarfinu og hvernig talað kennara og skóla við eldhúsborðið heima er ekki það svo sama eins og til dæmis í Finnlandi, þar sem að kennarastarfið nýtur mikilla virðingar og kennaraskóla geta valið úr umsækjendum. Þeir geta valið fjórðunginn af bestu umsækjendunum til að komast inn í kennarana. Þannig að þetta er gamalt vandamál á Íslandi. Þetta útskýrir ekki kannski lakara gengi á allra síðustu árum, en þetta útskýrir svona almennt lagt gengi Íslands í menntamálum. Einmitt. Hitt atriði sem að kannski ég hef ennþá meiri áhyggjur af heldur en þess að hefðbundnu PISA-skor tölur niðurstaðan sem að kemur í þessum auka spurningum sem að alltaf lagða fyrir hjá PISA í ýmis konar tilfinninga og félagslega þætti, og þar skora íslensku börnin mjög lágt á sumum sviðum, alveg áberandi lágt. Þau meta sér tiltölulega hátt í varðandi þrautseigju og streituþol, sem að kemur kannski á óvart, en þau telja sig hafa mikla þrautseigju og streituþol sem eru svo kallað framkvæmda dygðir, en þau skora mjög, mjög lágt í forvitni sem vitsmunadyggð, og líka í samkennd og samvinnu sem eru svona siðferðis og borgaradyggðir. Þannig að þetta veldur mér miklum áhyggjum, því að ég hef mikið verið að skoða einmitt siðferðis og tilfinningaþroska og tengsl hans við andlega heilbrigði og námsárangur og fleira. Þannig að þetta er spurning sem að mér finnst eiginlega ennþá meira aðkallandi heldur en spurningin af hverju við skorum lágt í læsi og svo framvegis. Hvers vegna eru íslensku börnin að meta sig svona lágt í siðferðis og borgaradyggðum? Þetta finnst mér mjög áhugavert. Ég hefði ekki heyrt þetta með forvitnina. Það hafa verið skrifaðar fréttir samkenndina, hún væri minni hér en í þeim löndum sem við berum okkur saman við. Ef við reynum að velta þessum tveimur þáttum fyrir okkur, þú ert heimspekingur að mennt, prófessor, doktor í heimspeki og þekkir þennan málaflokk vel. Hvað gæti skýrt að íslensk börn búi yfir minni samkennd en félagar þeirra í nágrannalöndunum? Það aftur á móti, aftur er spurning, maður þarf að leita einhverjum sögulegum skýringum. Ein skýringi kannski er svo að það hefur ekki verið lögð mikil áhersla á þetta í íslenskum skólum. Gamla daga átti kristinfræðin að sinna þessum þáttum, svo dettur hún út. 1999 kemur lífsleiknin inn, en hún er mjög illa undirbúin að margan hátt og kennurum fannst þeir ekki tilbúinir til þess að sinna henni og hún einhvern veginn gekk ekki nógu vel. Við gerðum rannsókn á þessu kringu 2005 og þá kom í ljós að einungis fjórðungur af skólum var að nýta lífsleikni tímana til þess að reyna að byggja upp siðferðis og tilfinninga þroska nemenda. Svo koma grunnþættirnir inn, það ekki 2012 eitthvað það bil, og þar náttúrulega þættir eins og velferð og lýðræði og ýmiss konar siðferðileg og borgaraleg gildi, en aftur virðist innleiðing þeirra ekki hafa gengið nógu vel. Og Ragnar Þór í sínu ágæta viðtali við þig daginn að hann vildi nú einkum kenna einum tilteknum menntamálaráðherra að grunnþættirnir náðu ekki fótfestu í skólum. Ég þekki það ekki sögulega hvort það er rétt eða ekki, en allavega það hafa verið gerðar tilraunir til þess að efla áherslu á velferð og samkennd og ýmiss konar tilfinninga þætti í íslenskum skólum aftur og aftur, en einhvern veginn hafa þessi strandhögsverkefni ekki gengið upp. Er mögulegt að einstaklingshyggjan og stundum er hún talin angi á nýfrjálshyggjunni hafi skotið sterkari rótum hér en víðast hvar í kringum okkur?
Já, þú ert að spyrja mig svo margar svona félagsfræðilegra spurningar sem ég get ekki svarað en bara með einhverjum svona tilgátum út í lofti. Það geti vel verið. Ég held líka að Ísland hafi kannski tekið skilaboðin frá OECD en þá alvarlegar heldur en mörg önnur lönd. Við höfum hlustað mjög mikið á OECD og óneitanlega síðan í kringum 1970 þá hefur OECD verið með mjög skýra stefnu í menntamálum sem er kölluð mannauðskenningin menntun og sem gengur út á það að megin tilgangur menntunar sé að koma fólki til bjargálna, að segja efla efnahagslegt öryggi einstaklinga og efla framleiðslu og þjóðartekjur. En þetta eru svona hörð efnahagsleg gildi og allt annars sé það bara svona auka geta þeirra, að segja hugmyndin í OECD var að til skamms tíma ef hægt að koma fótunum undir fólk efnahagslega, bæði sem einstaklinga og sem hópa þjóðir, þá muni allt hitt veitast þeim að auki, þá muni andlega heilbrigði batna og samkennd og samvinna og svo framvegis sem að ég held að sé kannski að vera að snúa við orsök og afleiðingu. Þannig að þetta geti verið ein skýringin að við höfum einhvern veginn tekið þessi efnahagslegu gildi menntuna mjög alvarlega á Íslandi og talið þau kannski undirrót alls hins. Já, lagt of mikla áherslu á það sem Ragnar Þór talar sem mannauðsstefnu fyrir atvinnulífið, fyrir fyrirtækin en ekki lagt nógu mikið upp úr því að koma góðum börnum í gegnum skólakerfið. Já, og það merkilega núna að það sem OECD að gera er að íhuga alvarlega að leggja þessa mannauðskenningu á hilluna og taka upp hugmyndum farsæld eða blómstrun sem er þýðing á gamla gríska hugtakinu eudaimonia, það að segja svona hlutlægur velfarnaður, taka það upp sem megin gildi menntunar og vitandi það að Ísland tekur alltaf allt mjög alvarlega sem að kemur frá OECD, þá er ekki ólíklegt að þetta myndi kalla á stefnubreitingu í íslensku menntamálum ef að OECD kemur sér saman um þetta, en þetta er enn á umræðustigi hjá þeim og eins og ég sagði í upphafi að það eru viss lönd innan OECD sérstaklega í það sem var kallað í gamla daga þriðji heimurinn sem að vilja ekki leggja mannauðskenninguna á hilluna vegna þess að þau segja allt þetta tal samkennd og samvinnu og mannkosti og annað þeim þú séu svona mjúk vestræn gildi sem að þau bara hafa ekkert efni á því að vera að fjalla það sem að þau verða að gera sé að koma fólki til bjargáluna fyrst. Síðan getur það að fara að tala mjúkugildin seinna. Já, viðhorf þjóða til þess að kann að ráðast að einhverju leyti af þróunar og velmegunar og efnahagstigi. Já, en samt sem áður eins og ég held að Ragnar hefði nefnt við því daginn að það merkilega er að þrýstingurinn á OECD að breyta stefnun í menntamálum í alþjóðlegu samhengi kemur frá þeim löndum sem að skora hæst venjulega. Þau lönd sem hafa verið háværust eru Ísland, Singapúr, Hong Kong, Suður Kórea, Tævan. Þetta eru löndin sem að venjulega raða sér í efstu sætin í sambandi við bæði læsi og starffræði eða raungreinar. En þau segja, það er vissulega mjög notalegt að vera alltaf í efstu sætunum, en þetta endurspeglar ekki ástandi hjá okkur vegna þess að við erum að glíma við stórkostlega faraldur andlegar vanheilsu hjá ungu fólki og mjög háa sjálfsvíkstíðni og fleira, þannig að þetta eru löndin sem er að segja að OECD sé að mæla eitthvað rangt eða mæla hluti sem að kannski skipta ekki öllu máli eða mestu máli í menntun. Er það einmitt það sem þú kallar stórkostlegan faraldur andlegar vanheilsu sem ýtir undir þörfina hvað helst á endurskoðun þeirra gilda sem að við höfum tileinkað okkur inn í skólastofunni? Já, og þetta er alþjóðlegt vandamál. Það er það merkilega. Þetta er ekki eitthvað sem er bundið við bara segjum vestræna heim eða Evrópu eða Bandaríkin. Þetta virðist verið að gerast allan heim og
Hvað miklu leyti samfélagsmiðlum og snjallsímum og ég ætlaði að spyrja þig fyrir ekki að grípa fram í fyrir þér, en hvað miklu leyti rekur það til tæknibreytingana, samfélagsmiðlana og þeirra menningarbreytinga sem hafa orðið í tengslum við það að við virðumst vera með tækni í höndunum sem við kunnum ekki alveg að fara með? Jú, örugglega hefur þetta eitthvað að segja og kannski mjög mikið að segja. Ég vil nú ekki ganga eins langt eins og sálfræðingurinn Jonathan Haidt í nýjustu bók sinni The Anxious Generation, þar sem hann raunverulega kennir samfélagsmiðlum og snjallsímum allt sem að fara úrskeiðis hjá ungu fólki varðandi andlega heilbrigði og hamingju á síðustu árum. Ég held að mjög mikið af því sem að talaður sem andleg eða geðheilsu vandamál hjá ungu fólki í dag séu siðferðilega tilvistarlega vandamál sem að hafa með það að gera að ungu fólki gengur mjög illa að finna einhvern tilgang í lífi sínu eða merkingu í náminu sem að þeir að stunda. Að ég hef kynnst mörgu ungu fólki sem að hefur háa greindarvísitölu og alla burði til þess að standa sér vel í námi og starfi, en einhvern veginn bara finnst það ekki hafa fundið sína hillu í lífinu eða sjá engan tilgang í því sem að verið að bera á borð fyrir þau í skólum. Þannig að, og þetta eitt af það sem OECD að leggja áherslu á núna, þar að segja þetta farsældar hugtak sem OECD að vinna með, það byggist á 6 þáttum sem þeir vilja leggja áherslu á. Það er náttúrulega lífshamingja og heilbrigði, það er tilgangur og merking í lífi og námi og starfi, og það eru tengsl, vináttutengsl við annað fólk, við önnur börn og aðra unglinga og svo náttúrulega líka efnahagslegt öryggi. Þeir eru ekki alveg að leggja efnahagslegu gildin af hilluna en þau eru orðin bara einn af 6 undir þáttum farsældar í þessari nýju hugmyndafræði OECD. Lærdómurinn til okkar foreldra og ef til vill kennara líka sá að við þurfum að leggja af þá efnishyggju sem við höfum reynt að innræta börnum okkar. Já, einhvern veginn að gera námið og kennsluna áhugaverðari, þannig að nemendur sjáu tilgangin í því að mæta í tíma í sögu eða líffræði eða dönsku eða hvaða grein sem og að þetta hafi eitthvað með þeirra líf og þeirra framtíð að gera, og það virðist sem þetta hafi glatast að töluverðu leyti, og unglingar í dag gera miklu meiri kröfu að fá réttlætingu. Hvers vegna á ég að læra þetta? Hvers vegna skiptir þetta máli? Kannski þegar á okkar aldri, Björn, þegar við vorum í grunnskóla eða unglingaskóla eða framhaldsskóla, við einhvern veginn bara tókum þetta sem gefið að þetta væri bara eitthvað sem allir hýrst að læra en núna stendur unglingum og ungu fólki til boða svo margt annað heldur en þetta nám. Þannig að ég held að við sem að vinnum í menntageranum þurfum að vera miklu virkari í að reyna að sýna þeim fram á hvers vegna skiptir þetta máli, hvað hefur þetta að gera með farsæld þína og framtíð. Einmitt, Kristján, þau eru náttúrulega svo miklu betur upplýst en við vorum á þeirra aldri. Harði diskurinn á 10 ára gömlu barni fullur af alls konar upplýsingum sem að voru ekki fyrir hendi þegar við vorum börn. Maður hefur einnig undrast á seinni árum mat okkar, viðhorf, gildi. Ég nefndi það nú í síðustu viku að manngildin eru hér svolítið mæld af því hverjir eru í tekjublaðinu sem nýkomið út hér á Íslandi, hverjir höfðu mestar mánaðartekjur í fyrra. Þegar mér finnst sjálfum persónulega og ámarga vini sem eru sömu skoðunar að í raun hafi það miklu meiri þýðingu fyrir okkar skömmu tilvist hér hvort við séum til dæmis góðir foreldrar eða ekki. Hvernig snýr maður af þessari braut? Já, einmitt, ég held að ein leiðin sé að leggja miklu meiri áherslu heldur en núna gert í skólum og ekki bara á Íslandi á það sem ég kalla mannkosti. Við getum kannski kallað það dygði líka, en
Dyggð er svolítið erfitt orð á íslensku vegna þess að það eru 2 orð sem eitt skrifað með 1 G og annað með 2 G og við erum ekki að tala um dyggð með 2 G, það er að segja vera dyggur þjónn, við erum að tala um dyggð sem er dregið af dugur, það er að segja dyggð með 1 G, kannski betra bara að kalla það mannkosti. Og ég skipti oft mannkostum í 4 þætti, það er að segja að við þurfum að hafa auðvitað vitsmunadyggðir og það eru svona oft ræktaðar sæmilega í skólum og við þurfum að hafa líka siðferðilegar dyggðir eins og samkennd og réttlæti og umhyggju og við þurfum að hafa borgaradyggðir eins og félagslegt réttlæti og svo þurfum við auðvitað að hafa líka framkvæmdadyggðirnar eins og þrautseigju og seiglu og svona baráttu vilja og samvinnu hæfileika en ég held að þegar að þó margir séu farnir að tala mikið mannkost í dag, sérstaklega en að jákvæða sálfræði og þessi meiri áhuga á þessu í skólum heldur en var, þá séu þetta oft bundið bara við svona framkvæmdadyggðirnar, það er að segja efla þrautseigju og seiglu að nemendur geti náð sér eftir áföll og spjarað sig í lífinu, sem auðvitað er mikilvægt og við sjáum að íslensku unglingarnir meta sér tiltölulega hátt á þessu sviði kannski vegna þess að það er lögð áhersla á það í skólum en miklu minni áhersla á siðferðis borgaradyggðirnar og jafnvel vitsmunadyggðirnar eins og forvitni og ein sérstök dyggð sem ég hef mikinn áhuga á og held að sé afskaplega mikið vanrækt í skólum er það sem ég vil kalla djúpa undrun eða jafnvel lotningu fyrir umhverfinu, fyrir náttúrunni, fyrir bara lífinu í heild og þegar ég átti barn í skóla þá var ég mjög óvinsæll á foreldrafundum fyrir að gera sífellda athugasemdir við hvernig greinar eins og móðurmál og eðlisfræði voru kennd þar sem að var bara lögð áhersla á staðreyndir og spurt á prófum hvað hét Amma Gísla Sússonar og svo framvegis en ekkert reynt að nýta þessar auðlindir sem eru bókmenntirnar og listirnar og svona djúpar kenningar alheimin í eðlisfræði til þess að efla lotningu nemenda fyrir lífinu og tilverunni. Það sem að Ólafur Kárason, svo ég vitni aftur í hann, kallaði kraftbirtingar hljóm guðdómsins að ef fólk spurt að því hversu ofta fann fyrir lotningu í skólastofunni eða jafnvel bara hversu ofta komst í flæðisástand í skólastofunni, þá svara flestir því að þetta hafi gerst mjög sjaldan eða aldrei í þeirra skólagöngu, nema kannski helst þegar þeir voru komnir í háskóla, þannig að þarna er eitthvað sem ekki verið að gera rétt vegna þess að til hvers eru bókmenntir skrifaðar, til hvers skrifuðu höfundar Íslendingasagnanna, Íslendingasögurnar, til hvers var Shakespeare að skrifa sín leikrit, hann var ekki að gera til þess að kenna fólki góða meðferð á tungumáli eða að telja hversu margir dó í einhverjum bardaga heldur þeir voru að gera til þess að opna augu fólks fyrir ýmiss konar tilvistra vandamálum og siðferðilegum spurningum sem vekja upp djúpar hugrenningar það sem máli skiptir í lífinu en þetta verðist ekki einhvern veginn síast inn í nemendur í skólum jafnvel í greinum þar sem að þetta liggur beinast við eins og í bókmenntum og í bókmennta- og listgreinakennslu. Einmitt. En þú minntist aðeins á það áðan að kristinfræði kennsla hefur jú verið lögð af og þar með kannski minnkar umræðu vettvangur fyrir hluti sem margir telja æskilegt væri að börnin hlytu menntun í. Má greina það hjá þér að þú tellir það mistök að við höfum lagt af kristinfræði kennslu hér? Ekki endilega vegna þess að ég held að eins og kristinfræði var nú kennd eða eins og þetta var kallað þegar ég var í skóla bara biblíusögur að þá var þetta ekkert nótal sem kennslutæki til þess að vekja upp spurningar siðferðilega klípur eða vandamál sem að unglingar standa frammi fyrir þannig að það var bara kennt eins og bara hverjum saga og voru spurningar og prófum voru bara hver sagði hvað
og hverju voru á þessum fundi með Jesú Kristi og hverjir ekki, þannig að ég held að en kannski það endilega hafi ekki verið stórt áfall að þetta hafi verið lagt til hliðar en ég held að nemendur sérstaklega á úrlingsárum þyrsti í umræður tilvistarlega spurningar, sérstaklega nú á dögum þegar að fólk miklu opnari fyrir því að það þurfa að skapa sína eigin sjálfsmynd heldur en að kannski við vorum á þessum aldri, Björn, og nemendur sem eru kannski 12, 13, 14 ára þeir eru að spyrja sig beint og óbeint djúpra spurninga hver er ég, hver vil ég vera, jafnvel spurningar kyngervi og fleira, þannig að ef þau fá ekki útrás fyrir þessa þörf í skólastofunni þá annarkvort bælist bara þessi þörf niður hjá þeim eða þeir fá útrás kannski á óheppilegri stöðum. En má ekki álykta að siðferðis þorstinn eða sveltið, sem sagt, það sem að skortir á að við svölum siðferðis þorsta barnan okkar, má ekki velta því fyrir sér hvort þversögnin að vera til að vera ungur í dag, er það ekki siðferðisleg klemma að börnin alast upp við mikinn umhverfiskvíða, þau alast upp við mjög óljósa framtíð en á sama tíma áttaðu sig á því að við erum ekki að gera neitt til þess að bæta hlutskiptið þeirra? Jú, en það er svolítið merkilegt að við hefum oft lagt svona spurningar fyrir nemendur á úlingsaldri hvað þeir telji vera alvarlegustu vandamálin sem þeir standa frammi fyrir á dagstaglega, og þá erum við kannski frekar að tala svona hversdagsleg vandamál heldur en stóru spurningarnar framtíð heimsins og náttúrunnar og yfirleitt þá gefa þau svör að það séu siðferðilega klípur þar sem að 2 eða fleiri dygðir eða mannkostir stangast á. Það er að segja til dæmis hvað á ég að gera ef að trúnaður við vini stangast á í heiðarleika gagnvart skólayfirvöldum, ef ég veit að vinurinn hefur gert eitthvað af sér og kennarinn spyrir mig hvort ég veit eitthvað hver sé ábyrgur fyrir þessu broti, er það vináttan sem að vissulega er gildi og dygð og mannkostur, á hún að vega þyngra eða heiðarleikin gagnvart skólayfirvöldum, og ein spurninga bara heiðarleika versus góðvild, þar að segja ef að vinur minn spyrir mig hvað mér finnst einhverja ákvörðun sem að hann eða hún hefur tekið og ég tel hann að vera vitlausa eða ranga, á ég þá að vera vinur sem til vam segir, eða á ég bara styrkja viðkomandi og segja þetta er frábært, ég styði í öllu sem þú gerir. Þannig að það virðist vera að nemendur á þessum aldri, þegar hinn siðferðilega sjálfsmynd er að myndast svona aldrin 12 til 15 ára, þeir séu bara nánast á reki, þeir veit ekki hvað þeir eiga að gera og þeir fá ekki svör við þessum spurningum eða tækifæri til að ræða þær í skólastofunni nema hjá einstökum kennurum, og nú vil ég alls ekki vera öll einhverja palladóma að íslenski kennarar upp til hópa sig ómögulegir. Þetta er mjög mikið af mjög góðum kennurum sem að gera góða hluti og eins í öðrum löndum, og flesta rannsóknir sem við hefum gert náttúrulega eru ekki á Íslandi, það eru í öðrum löndum, en almennt sé bara yfir línuna þá virðist vera að úrlingar þrái miklu meiri tækifæri til þess að ræða siðferðileg og tilvistarleg vandamál í skólastofunni, og þeim finnist þeir ekki einhvern veginn finna til lotningar eða komast inn eitt svona flæðis ástand þar sem við gleyma tímanum vegna þess að það sem við verðum að gera er svo spennandi og skemmtilegt. Ég skil, þeirra siðferðislegu spurningar varða mest þeirra eigin líf eðlilega, enda eru börn sjálfleg og þurfa að vera sjálfleg á þessum aldri frekar en að vera allt of upptekin af þjóðfélaginu eða samfélaginu. En myndir þú segja, Kristján, að
það þurfi róttæka stefnubreitingu í menntun íslenskra barna og aðeins tengt því sem þú sagðir í upphafi okkar spjalls að hér hefði ekki verið borin sama virðing fyrir kennurum og í mörgum öðrum löndum. Getur það einhvern veginn brugðist við þessum tveimur spurningum í einu svari? Ég nú alltaf mikill aðdáandi kenningar Willy gamla Brandts í Þýskalandi það sem hann kallaði die Politik der kleinen Schritte, það að segja pólitík stuttur skrefa. Ég held að róttæka breytingar í menntamálum hafi nú sjaldan gefist mjög vel, þannig að við þurfum að beita svona smáskammtalækningum. En þetta deiluefni og til dæmis einn af háværustu talsmönnum farsældar menntunar í skólum sem John White í Bretlandi, að hann segir að það sé tómt mál fyrir OECD að tala að breyta á mannauðskenningu yfir í farsældarkenningu nema á sama tíma að nánast gera kröfu að stundatöflunni sé bara umbylt. Það að segja, John White segir að ef við berum saman stundatöflu í dæmigerðum grunnskóla í dag og í dæmigerðum grunnskóla í upphafi 19. aldar þá sé þetta nánast það sama sem verið að kenna. Það sömu greinarnar þó að heimurinn hafi gjörbreyst. Milli 8 og 9 verða móðurmál og milli 9 og 10 verða starffræði og milli 10 og 11 verða líffræði og svo framvegis. Þannig að eina sem hefur breyst að upplýsinga og tölvutækni hefur komið inn. Og svona kristinfræði dottið út, þannig að öðruleiti þetta nánast það sama og John White segir við þurfum að gjörbylta skóladeginum þannig að allt sé kennt þemabundið að milli 8 og 9 á mánudagsmorgni til dæmis tími hlýnun jarðar, á milli 9 og 10 stríð og frið, á milli 11 og 12 heilbrigði og velferð og síðan kæmu bara kennarar inn með ólíka sérþekkingu og kenndu þessi þemu. Er þetta góð hugmynd hjá honum? Er þetta góð hugmynd hjá honum? Já, svona fræðilega séð þetta góð hugmynd vegna þess að það sem hann að segja að ef við lítum bara á hvernig stórfyrirtæki eins og Google leysa úr vandamálum að þau leysa ekki úr vandamálum greinabundi, þau fá ekki bara einhverju sérfræðinga á þröngu sviði til að koma saman í hópa og einangrað og ræða vandamálun heldur reynaði að fá sem breiðastan hópa fólki með þekkinga á ólíkum sviðum til að leysa vandamálum. Þetta allt gert í teimum og hópum nú á dögum. Þannig að fræðilega síðan held ég þetta sé alveg réttmætt hjá John White að stundatablan auðvitað mjög gamaldags og bindur hendur kennara talsveit mikið, en á sama tíma að því ég mikill pragmatism þá óttast ég að ef að við segjum við getum ekki breytt neinn í skólanum bara með algjörri kollsteypu þá séum við bara útilokað nokkuð breyting eigi sér stað. Hitt atrið sem ég vildi nefna í sambandi við breytingar að við þurfum auðvitað, ef við ætlum að breyta einhver í skólum þá þurfum við að breyta kennaramenntun. Það er fyrsta skrefið og því miður ef rannsóknin okkar á bara vellíðan og stöðu kennara víða heim eru mjög neikvæðar og mjög mikið útkulnun í kennarastéttinni, það er sem fólk sem bara kulnar út mjög hratt og yfirgefur kennslu. Það sé eitthvað 30-40% af kennurum í Bretlandi sem að yfirgefa kennslu eftir innan 3-4 ára. En það er líka eitthvað sem maður mætti kalla innkulnun sem er kannski enn alvarlegra heldur en nokkuð tíman útkulnun, og innkulnun er þegar að kennarar yfirgefa ekki kennsluna heldur halda áfram að kenna en hafa gjörsamlega mist allan eldmóð og eru bara að nánast að telja mínúturnar þangað til dagurinn er búinn og árin þangað til komast á eftirlaun. Þannig að þetta er auðvitað mjög alvarlegt líka og kannski bitnar enn meira á nemendum heldur en útkulnunin, því að þeir sem að kulna út þeir yfirgefa þó skólan en þeir sem að kulna inn þeir halda áfram að kenna án þess að hafa eldmóði. Já. Og mjög góð spurning sem ég oft spurður þegar ég að tala farsæld sem markmið menntunar, þegar ég að ræða með þetta við kennara víða heima, þá spyrjaði mig venjulega alltaf heldurðu virkilega að við getum breytt kennslunni í þá átt að efla farsæld nemenda á meðan við sjálfur erum ekki
með á hreinu hver okkar eigin farsæld og hvernig þetta að efla hana. Þannig að fyrsta skrefi til þess að efla farsæld nemenda að efla farsæld kennara og skólastjóra og skólayfirvalda og það verður ekki gert nema með talsverðri róttækri breytingu held ég á kennaranámi. Þannig að þetta var mjög langt svar við stuttri spurningu en almennt held ég að svarið yrði já, ég held að það sé þörf fyrir róttæka og hraða breytingu á kennaramenntun en ég held hins vegar að breytingar í einstökum skólum verði bara eðlisínu samkvæmt að gera svona tiltölulega hægt því að ella verði þetta bara einhver strandtöksverkefni sem að dagar upp í mjög fljótt. Já. Má ég svona í lok viðtalsins skilja við þig með nokkrum hraðaspurningum einstök atriði? Allt í góðu. Þú ert að norðan, pabbiðinn er Kristján frá Djúpalegg, skáldið góða. Það mun hafa verið Akureyri sem hefur tekið það skref nú að banna síma í það 8. til 10. bekk, ég er ekki alveg klára á þessu máli, en sem sagt Ragnar Þór var ekki hrifinn af þessu, taldi það nánast stangast á við lög. Ert þú með skoðun á því hvort þið Bjarta Norður að ganga til góðs í þessu máli eða hvernig að umgangast þess tækni? Ég hef nú ekki sterkar skoðun á þessu, ég held að alla svona ákvarðanir verða að skoða bara í ljósi svona skóla menningar og skoða staðblæinn og söguna og menninguna á viðkomandi stað en almennt séð þá náttúrulega eitthvað mjög undarlegt við það að það sé verið að banna þá tækni sem að kemur til með að nánast vera lykill okkar að þekkingu í framtíðinni þannig að ég er hræddur að það sé ekki ein lausn til frambúðar að bara að banna nýja tækni heldur miklu frekar að reyna að velta fyrir sig hvernig hægt að virkja hana til góðs. Sumpart verða þau enn meira ósjálfbjarga við þessa breytingu skilst mér þau sem eru með til dæmis greiðslukortið í símanum, síminn hefur verið tekin að þeim að mótni, þau get ekki farið út í bakari og keypt snúðinn sinn. Akkurat. Já. Svo annað klukkan 9 hefjast grunnskólar hér á höfuðborgarsvæðinu hygg núna í vetur og það hefur verið mikið talað að skólar sem nefndur þurftu kannski að mæta 10 mínútur yfir 8 eða korter yfir 8 að þeim myndi reiða verra af, þeir myndi sofa minna. Skiptir þessi breyting miklu? Munum við sjá betri líðhelsu og þar með betri líðan og betri námsárangur hjá börnum á Reykjavíkursvæðinu eftir að skólagöngu var seinkað þannig að ég held ég fari rétt með það að engin börn fari núna í grunnskólanum fyrir klukkan 9 á mótna? Mér kæmi það ekki óvart að þetta væri góð breyting. Það er vitað að ýmiss konar líffræðilegir og líkamlegir þættir hafa mikil áhrif á bæði áhuga hvöt og námsárangur og til dæmis það er vitað að börn sem að mæta í skólan á fastandi maga og hafa ekki fengið afragrautin sinn áður en að kennsla hefst að þau einfallega bara hafa ekki þol til þess að læra þannig að vissulega skipta ýmiss konar lífeðlisfræðilegir þættir mjög miklu máli þarna líka. Þó mínar rannsóknir snúist nánast eingöngu mannkosti og farsæld í skólum að þá megum við alls ekki horfa fram hjá lífeðlisfræðinni heldur. Einmitt. Þá fer nú tími okkar að verða allur, Kristján, en ég er þér mjög þakklátur fyrir að hafa gefið þér tíma frá þínu störfum til að heyra, til þess að tala við hlustendur og áhorfendur samstöðarinnar. Kannski svona allra síðast, ég man að Ragnar Þór vitnaði til þín og sagði að hefðbundin menntun ýtti ekki sem skildi undir að barnið upplifði undrið í veröldinni. Þú hefur aðeins komið inn á þetta í okkar spjalli en er þetta ekki bara svona verkefni sem við þurfum sameiginlega að hlúa að? Jú, ég hvet alla sem ekki hafa hort á viðtalið við Ragnar Þóra að gera það. Hann er afskaplega mælskur og réttsýnn og einhver var að stinga upp á því að hann er í menntamálaráðherra. Já, ég sá það. Þannig að ég er alveg saman því sem Ragnar segir og þetta sem hann kallar
undrun og ég myndi kalla kannski frekar lotningu. Vegna þess að það er meira heldur en bara forvitnið undrun. Það er þessi svona tilfinning sem maður fær þegar maður stendur á súlutindi og sér norðurljósin og skynjar svona stærð alheimsins og sína eigin smæð í alheiminum. Það er þessi tilfinning fyrir því að heimurinn sé undur og nemendur fá ekki þessa tilfinningu nógu mikið í æð í skólum í dag. Einmitt. En við fáum kannski að heyri þér aftur síðar, Kristján Kristjánsson, prófessor í Birmingham. Kærar þakkir fyrir spjallið og gangið þér vel í þínum rannsóknastörfum. Sömuleiðis, þakka þér fyrir, Björn. Og þá er komið að næsta kafla hér við Rauðaborðið. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Já, þetta var úrval vikunar, en við ætlum að enda þessa samantekt á spurningu sem er eitthvað á þá leið. Er systkinaofbeldi ljótt og leynt í sumum fjölskyldum á Íslandi? Hún Þórdís Bjarnleifsdóttir, félagsráðgjafi, ætlar að svara því og full ástæða til að mæla sérstaklega með þessu viðtali. En takk fyrir í bili, verið sæl. Nú ætlum við að snúa okkur allt öðru. Hingaði komin Þórdís Bjarnleifsdóttir sem var að klára BA í félagsráðgjöf. Hún kom hingað áður að tala leigjendur og eitthvað fleira. Kröftug í baráttunni. Þú ert búin að vera kröftug í baráttunni, hefur komið hingað að ræða meðal hans leigjendamál. Já. Maður að taka þátt í baráttunni. Já, en þú fórst í félagsráðgjöf og þú valdir það að skrifa ritgerð systkinaofbeldi. Já. Og hvað er nú það? Svona í gegnum námið að tók eftir þetta og bara einhver svona faktorar sem vantaði inn í kennsluefni. Við ræðum alls konar ofbeldi og vanrækslu og allt þetta en aldrei var talað systkinaofbeldi. En bara í mínu umhverfi hef ég oft orðið mjög vör við að fólk er að glíma við þetta og afleiðingar af því að hafa orðið fyrir systkinaofbeldi. Við erum að skoða ofbeldi foreldra og börnum, karla og konum, umsjónar fólki fatlaðra og aldraðra og alls konar. Já. En blindur blettur, hvernig ofbeldi sem að systkini beita hvort öðru. Já, algjörlega. Það er ekki til neinar íslenska rannsóknir þetta. Það hefur verið rannsókað erlendis, en það er bara mjög stutt síðan að það fór að rannsaka það eitthvað ráði, sko. Ég var nú ekki að reyna að grínast með það hérna frammi að ég geti sýnt þér örin eftir hann Sigga bróðir. Já. En það er ekki aðstæða fyrir það ekki að hann var í ofbeldismadur, það var bara svolítið klöskur að fara með þegar hann var að dröslast með mig hingað og þangað. Þannig ég er mjög sár eftir það, en það var ekki ofbeldi. Þannig ég kannist ekki við það úr eigin lífi. Ég var hérna yngstur lengi vel og var hampað mikið og get ekki kvartað yfir neinu ofbeldi. En hvernig getur systkinaofbeldi birst? Systkinaofbeldi getur birst hefur alla birtingamyndi. Það getur verið líkamlegt, það getur verið andlegt, það getur verið kynferðislegt. Það getur líka verið bara það sem kallað er einelti, en ég kalla það andlegt ofbeldi. Og það er bara svona, getur verið munnlegt ofbeldi. Það er svona, allt sem hún veist í ofbeldi getur tekið inn í systkinaofbeldi. Er það þá einn í systkinahópnum sem er svona haldið fyrir utan og kúaður? Já. Getur verið þannig? Já, það er svolítið þannig. Það er svona oft þá, við köllum það að vera svona sökudólgu fjölskyldunar. Og þá er svona kannski eitt barn sem er uppáhalds og svo er eitt barn sem er valið vera sökudólgu fjölskyldunar sem að verður bara svona, sá sem má ráðast á. Ef eitthvað misferst í fjölskyldunni þá er viðkomandi sökudólgur. Þá er það eins og að það sé eiginlega ofbeldi foreldrana sem að systkinin taka þátt í. Já. Sko það
þarna spilast inn í vanvirkni fjölskyldunar. Foreldrar eru vanhæfir kannski. Það bara spilast fullt af svona þáttum inn í. Þannig að ef að til dæmis foreldrar er sjálfstyrkandi, að þá er mjög líklegt að þetta mynstur sé innan fjölskyldunar. Og þegar eitt foreldri leyfir sér það að tala niður annað barn, þá ertu búin að gefa öllum leyfi til þess. Og sama er bara með kennara, ef kennari tekur eitt barn fyrir, þá er allur bekkurinn búin að fá leyfi. Þetta er svona, og ég geri einmitt þarna í svona samanburð á bara til dæmis einelti í skóla og einelti systkinaeinelti. Og þetta er bara mjög svona svipað normi. Þarna er verið að berjast virðingaröðina og jafnvel þá ást foreldra. Þetta er svona... Og meiri líkur á því að þetta verði því veikari sem foreldrarnir eru rólega. Já. Og svona... En það er ekki þannig veikur, þetta er svona bara veikari þá persónur. Já, eru til dæmis uppeldið kannski mjög harkalegt, refsingarnar eru harðar, þú veist svona, eða þá bara algjört afskiptaleysi. Og þá grassir þetta oft inn í að því að börnin læra það sem fyrir þeim er haft. Þannig að... En þú valdir þetta því að lítið hafði verið þetta fjallað. Já. Og hvernig tókst þér þá að fjalla þetta? Leitarðu dæma og ræddir við fólk? Þetta er heimildaritgerð. Þannig að þetta er bara byggt á rannsóknum sem ég tengi við íslensk lög, barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna, kenningar og svona útskýr vel hvað fellur undir að vera ofbeldi. En þú fórst ekki að rannsaka það hjá fólki, að spyrja fólk út í ofbeldi sem það hefur orðið fyrir? Nei, það er stefnan í meistaranúminu. Mér langar að halda áfram með þetta og mér langar líka að halda svo ennþá lengra með að fara og svona þróa þetta nánar þannig að þetta fari inn í viðmið þegar verið að skoða fjölskyldusögur, áhættuhegðanir. Þetta verður jafnvel bara sett strax inn í svona ungbarna eftirlita því að þetta líka tengist tengslum á milli foreldra og barns. Þannig að þetta er svona, það sem ég vil sjá verða úr þessu. Svo tími leiðir í ljós hvað verður. Hefur þú reynslu af systkinaofbeldi? Valdur þetta út af því? Já. Viltu segja mér frá því? Þú þarft þess að geta nú vilja? Nei, ég vil nú ekki fara mikið inn í þetta en þetta er svolítið mikið þetta í minni fjölskyldu. Og já, þannig að það er svona þessi ritgerð kom mjög mikið við hjarta á mér og margt sem að maður hefur haft á tilfinningunni sannreyndist í rannsóknarvinnunni. Og svo gerist það líka þegar fólk fréttir af ritgerðinni og þú sér hana, að þá býstu við að þú hafir hitt fólk sem hefur svipað sögu að segja. Já, mjög mikið af fólki, mjög margir hafa hringt í mig og margir hafa sagt mér skilaboð og þakka mér fyrir að vekja athygli á þessu því að þetta er þeirra reynsla sem er mjög sár og hefur orðið til bara tengslaröskunar í fjölskyldunni, fólk hefur verið útskúfað úr fjölskyldum, skilið eftir eitt án alls baklands og svona, sumir hafa ákveðið að brjóta sig frá þessu munstri til þess að heila sjálfan sig. Þannig að það er svona alls konar birtingamyndir og bara ánægilegt að sjá fólk vera þakklátt fyrir þess að þetta sé svona komast upp á yfirborðið. En ef að fólk metur það að það hafi orðið fyrir svona og þetta hafi haft áhrif á sjálfsmynd þess og bara stöðu á fullorðinsárum, þá er náttúrulega ein leiðir að bara kljúa sér frá fjölskyldunni. Það er svolítið þungskref. En það þarf rosalega styrk til þess að gera það og oft er fólk orðið bara svo ofboðslega brotið. Það er bara með áfallastreituröskun og geðsjúkdóma, bara það er alls konar sem að tengist þessu. Það er náttúrulega bara ótrúlegt að skoða hversu afleiðingarnar geta verið ofboðslega miklar. Þú ert líklegri til að lenda aftur í
í ofbeldissambandi. Þú líklegri til að upplifa tengslaleysi við annað fólk. Þannig að þú þarft að vera mjög meðvitaður og sterkur til þess að mynda geta slitið frá svona. Hinn kosturinn að reyna að beita fjölskyldunni, en það náttúrulega næstuði ómögulegt. Já, það er fyndið að sjá uppkomin systkini hittast, hvernig þau detta bara inn í ykkur svona upprunaleg hlutverk. Já. Það bara, það sko meirinn að segja að það ætla að breyta fjölskyldun, hún verður að vera tilbúin til þess. Og eina leiðin fyrir þessa einstaklinga einmitt að fara í áfallameðferð, sko. Því að bara það sjálfsmyndin svo brotin, það bara hugmyndir sjálfa sig geta verið mjög skaðlegar, því getur fundist þú bara verri en annað fólk og eigir ekkert gott skilið. Þetta bara svona, þetta algjört brot. En þetta ekki eitthvað svona skali að það inn í systkinahópnum getur verið alls konar metingur og samkeppni og hitt og þetta, og kannski voru foreldrarnir blíðari við eitt systkini frekar en annað og það svona, svo fer það eitthvað lengra þá getur þetta byrjar að verða raunverulega mjög skaðlegt og markerandi. Já. Og þetta þetta á öllum stigum, öll systkini rífast og verða ósátt og það svona samkeppni þeirra á milli sem alveg hollt, því að það bara, það styrkir því í mannlegum samskiptum og takast á við lífi og allt, en svo bara kemur punktur þar sem þetta bara orðið verulega skaðalegt og þá bara byrjar niðurbrotið sem bara erfitt að rísa upp úr og svona sko eins og ritgerð mín heitir Systkinaofbeldi, afleiðing og skaðsemi normaliseringar og þá ég að tala sko að systkinaofbeldi við erum búin að normalisera af því þetta bara systkinaást, hvað þetta við erum ekki að ræða þetta ekkert alvarlegt sko og svo bara, og þetta gera líka fagmenn, þeir horfa fram hjá þessu og stundum þetta systkinaást, en stundum þetta bara ofbeldi og við verðum að finna þessi greiningaviðmið og finna út hvenær þetta ofbeldi og hvenær þetta systkinaást og mér finnst það mjög alvarlegt að við séum að horfa fram hjá þessu mikilvægu samskiptum. Já, að því þetta hefur svo ofboðslega áhrif á einstaklinga. Þú veist, einstaklinga getur bara lent í því að kunni ekki hafa samskipti við annað fólk og bara alveg svona úr tengslum við alla, treystir engum, þú veist, þessi bara eftir að skaða mig eins og allir hinir og svo ef þú kemur bara með eitthvað svona djókur sem að skilur, en fyrir þá þetta bara algjört brot og það fer bara heim og segir bara ég bara alveg ónýtt manneskja og engi vill þekkja mig og þú veist, og best ég bara loki mig inni sko. Þá er það fólk sem hefur lent í einhverjum alvarlegum atburði eða langvarandi svona einhverju kúun eða og munnlegu ofbeldi, þú veist, partur af þessi niðurlægingar segja, og lertu ljót, þú ert með svo stóra rass og þú veist, þetta getur verið djók bara, en svo þegar þú lifir stöðugt við þetta, þá 1400. skiptið. Já, og þá ferðu bara að trúa þessu og þarna kemur inn einmannleikin og þú bara lokar það af að því þú ert svo ómöguleg manneskja og þú bara skaðar alla í kringu þig. Þetta svona verða óbúslega skaðlegar hugsanir hjá þessum einstaklingum. Ok, eitt að klippa á samskipti við fjölskylduna, annar að lækna fjölskylduna, bæði mjög erfitt. Eitt síðan að segja að samskipti mín við fjölskyldunni, ég ætla bara að hafa þau í þessari hillu, þú veist. Já, verja sig og þú ert þá bara. Ég bara hitti það í fermingarveislum og bara kurteis og svo fer ég og ég læt þetta bara ekki, ég ætla sko ekki að byggja líf mitt á sko tilfinningalífi mínu úr uppruna fjölskyldunni minni. Já, en til þess að komast á það stig þarftu aðstoð. Því að þú ert svo brotin og þú mætir bara brotin og þá ertu strax orðin fórnarlambið og þá þú getur mætir þetta í fermingarveisluna. Já, og þú ert alltaf í fórnarlambshlutverkinu og fólki sem búið að beita þig ofbeldi, það finnur þetta og það bara heldur áfram að beita þig ofbeldi. Býta okkur takka og þá bara ertu bara dottin í sama hluturkjófast í gamla dag. Þess vegna þurfa einstaklingar fara í einhver svona áfallamiða meðferð til þess að geta haft
samskiptin svona, hvað maður að segja, þú veist, ekki náinn samskipti heldur bara svona á yfirborðinu, vera með kurteisi en mæta og láta sjá sig, en þú þarft samt að vera búin að byggja eitthvað grunn til þess að geta gert það. Til að þola það. Þessi hægara sagt en gert. Já, þetta er hægara sagt en gert. Ég ætla að mæta í upprunalega fjölskyldu mína, en ég ætla ekki að láta það hafa áhrif á mig. Já. Það er erfiðara heldur og heldur. Já, og svo bara þó svo fólk sé, svona dæmi sem ég þekki, þó fólk sé komið kannski á hennar stað, en þá þarf það bara kannski eiga slæman dag og hitta þetta fólk, fjölskyldunum sína sem hefur hagað sér illa gagnvart í, til þess að það triggerar upp sásökun, bara þú veist, hafa vaknað illa sko. Þannig að það þarf líka bara svona mikið andlegan undirbúning til þess að komast í þessu aðstæður. En þetta er samspil, samskipta foreldra við börnin og samskipta við fjölskyldunar, en þú tekur svona systkinaofbeldi sérstaklega út. Já. Það er oft svona, getur verið afleiðing af einhverju veikleika foreldrana eða... Já, svo líka getur þetta verið afleiðing þess að foreldrið þitt hafi lent í þessu. Já. Og að endurtaka mynstri inn í sinni fjölskyldu. Já. Þannig að það er svona... Sem að við gerum ef við hugsum ekki, að þá verðum við bara eins og fyrir okkur var lagt. Já, við notum ekki gagnrýna hugsun og getum ekki skoða það sem er rangt og hvað má betur fara. Þess vegna er svo mikilvægt að við höfum jákvæða fyrirmyndir. Og jákvæða fyrirmyndir geta verið amma og afi eða bara einhver frænka eða foreldrar vinkonuðinnar eða vinarðins eða það er svo mikilvægt og líka bara fyrir börn eins og núna bara á samskiptaöldinni að þessi svokölluðu áhrifavaldar séu jákvæða fyrirmyndir. Það getur hjálpað. Ég sé aðalega einhverjar konur sem eru að óta rassinum framan í myndavélina. Allavega það sem er birt á fjölmiðlum, það er svona áhrifavaldar. Það er kannski ekki jákvæða fyrirmyndir. Hvað áhrifavaldar er að gera? Veit ekki alveg. Líka bara bækur sem börn er að lesa geta verið jákvæða fyrirmyndir. Þú veist, ef þetta er svona góða bækur með góðum boðskap. En þú ert að lýsa börnum í miklum háska sem að þurfa að fá einhverja bjargir. Það getur verið bók, það getur verið af amma, það getur verið heimili sem þú kemur inn á og er ekki þessi spenna og þessir erfiðleikar sem voru á þínu heimili. Og þá getur svona kvikna á perunni hjá barni bara, vá, heyrðu, hérna eru bara allir næs við hvern annan og hérna er ekki verið að ráðast á neitt og býttu það að sita bara allir hérna í sófónum og spjalla og býttu hægt að hafa þetta svona og það er bara matur hér á borðum, þú veist, þetta er svona... Talar fólk saman á þess að vera andstyggilegt? Já. Herðu, þetta er áhugavert og kannski ættum við svona að fjalla aðeins meira svona hluti hérna við rauðaborðið, um fjölskyldur, kannski svo er það stjúpforeldrar sem eru oft erfiðleikar að láta fjölskyldur einhvern veginn settlast í kringum það. Það er svona margt sem við getum gert. Og svo náttúrulega bara foreldrar hlutverkin og svona sem eru að breyta hugmyndir okkur það og það er áhugavert umfjöllunarefni til. Þetta er, að vera stjúpforeldri er mjög erfitt hlutverk, en það er einmitt ofta ekki tekið nógu samt tillit þarna til barnanna því þetta er mjög erfitt að vera barnstundum í þessari stöðu og ofta einmitt verða stjúpbörnin blórabögglarnir Þannig að þetta er svona... Svo að þá ertu að tala að annar makinn á börn fyrir, segjum þessi konan, það er oftast þannig, kemur ykkur kall og það verður svona reynt að búið til ykkur fjölskyldu því og svo koma ný börn og þá eru þau börn foreldrana beggja. Og þá eru stjúpbörnin með svona auka aðild af fjölskyldunni. Já, við þurfum bara að gera svo miklu betur þegar kemur bara að hugsa börn og vera meira meðvituð hvað við erum að gera, þú veist. Orð geta sært ótrúlega mikið. Litla sál, viðkvæma sál. Þannig að við þurfum að vera svona meira meðvituð
Og bara svona mín ósk einmitt það að við förum að taka bara svona meira marka á því og hérna ekki alltaf bara taka allt á hörkunni og þú veist, ég samt ekki að segja við að setja börnin okkar inn í bómul og annað, þau þurfum til að læra líka á lífið, en þú veist, við þurfum að fara að taka á svona skaðlegu hegðunarmynstri og bara hvernig við komum fram við annað fólk og svona bara, við þurfum ekki alltaf að vera að níða að þeim skóinn og setja út á það hvernig fólk lítur út eða hvernig það klæðir sig eða hvað á og hvað á ekki, skilur við bara, það skiptir ekki máli, við erum öll bara með sál sem að þarf að hlúa að, þú veist. Já, lifendilegt lif eins og eitthvað staðstendur. Bara lifa og leyfa öðrum að lifa. Já, ég held að við þurfum að hafa það bara svolítið í heiðri, sko. Já. Herðu, Þórdís. Gaman að fá þig að tala aðeins ritgerðina á gangi vel með næstu ritgerð, þar sem alltaf fara lengra inn í þetta mál. Og takk fyrir að hvetja okkur kannski, ég var að hugsa þegar ég var að tala við þig, að fjalla meira svona mál við rauðaborðið, svona samskipti inn í fjölskyldunum og fleira. Bara endilega ég hvet ykkur til þess og bara takk fyrir að bjóða mér. Takk fyrir.